I just thought ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee rɔɔdä la nyuɔth yɛ. Malɛ la video dä kɛ nhiam cä record nɛn, but jɛn ɣöö cɛ jiɛk. And kɛ thilɛ gua̱a̱th na ro̱diɛn wi̱i̱ a cuk thi̱n, you know. Kä thilɛ gua̱a̱th na wä thi̱n, I have to bä rɔɔdä nyuɔth yɛ. Kɛ lɛ na lɛt a lat, but jɛn ɣöö bä ku nyuur. And then tëëkɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba lat. So I hope ɣöö nɛnɛ mal yɛn. Kä I hope ɛn ɣöö nɛnɛ puɔl pa̱nykun. Juɔkɛ, juɔk ni da̱ŋ rɛw tin ti ci wä tin yɛ ca rɔɔdä find out la ɣöö nɛnɛ, ɛŋu dee lar ɔ. Cuc puɔ̱nydɛ a lat. Cuc puɔ̱nydɛ la luaŋɛ, kä la lathɛ. Ciɛ jɛn. And then cä wä duel wal ciɛ jɛn. Mɛ cä wä duel wal ci kɛn wä jiök kɛn wä nɛnɛ ji̱n ci wec ciɛ giɛny jɛn kuac yɛ lɛ jiök kɔ bɛ rɔɔdä nyuɔth yɛ. And the truth no, yes, a puc cä wec cä giɛny. Kɔn te mɛ la wä nɛnɛ ni wä lɛn a wec like 130, and te cä wä kä 150. Ciɛ jɛn. So ɛ kɛn ci diabetes dee cɛ luny jɔk. Kɛ ɣöö diabetes ca luny jɔk kɛ ɣöö either ciɛ wi̱i̱ kiɛ dhoki kiɛ ti di̱t. But kä kɛ ɛ kɛn dhoka kä ɣä ɛ ɣä ni ciɛ wa. Like ɛ ɣä ni ciɛ wa. But go̱o̱r kɛn ɣöö bi kɛn mɛn da̱a̱n cuali 20 pound bä kɛ lose. So kɛn tay kua kɛ expect ni ɣöö nɛ bikɛ dhil bä nɛn a time soon. Pua̱ny ni nath ko liŋ lithɛ jɛn i̱ ci nath dhok. Anyway, so ɛ jɛn ɛn da̱a̱n ɛn mɛ tɔɔt ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee mathin. But and then ca realize ɣöö nɛnɛ ɛn diabetes ɛ tekɛ ɛmɔ, it's okay, it's doable kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba remove. But lan ca ben kɛ dup da̱ŋ rɛw. It's been a long time. Ca yɛ lar malɛ yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn cual i̱ Nuäri tɔ̱ ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. It's been a very long time since ca ben, ca yɛ lɛ bɛ com kiɛ ca lɛ bɛ ruac kɛ yɛ. The tik cɛ rɔɔdɛ gɛr amäth and bä go through it kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba mandanɛ dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ ba la̱t yɛ. So go̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ba bi ciɛ nyɛ liɛth ba yan today. And biɛ mɛ yɛn mandan dɔ̱ŋ ba yan kɛ jɛ mɔ. Mi ji̱n ram mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ji̱ raan Sudan. Bia judge kɛ wɛy dan dɔ̱ŋ mi yan jɛ kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. But mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ te ro̱l buny. Kä te Gaa-jaak. Bi yɛn dɛ bä bi ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ we are different. Kɛnɛ wɛy dan dɔ̱ŋ yɛn nɛ yɛ kɛ jɛ. Kɛnɛ yɛn dan dɔ̱ŋ yɛn yɛn kɛ jɛ yɛn nɛ ti kɔn cual ji̱ Ethiopia. Ɛnɔ. Bä yɛ kulɛ la̱r history dɛ. Mi kanɛ yɛn a gɔaa ta̱a̱ kä Bright Lights bia pälikä. Tëëkɛ history mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä lat kɛ kui̱dɛ, mi kualɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bä ben kɛ jɛ. So I'm struggling kɛ jɛ ci mɛ dan dɔ̱ŋ cia nɛnɛ. But bä nyɔk ɛ yɛn a gɔaa. Kɛ kɔn puɔt kɔp Sudanese ni. We working kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi nɛy culture bi nɛy remember. Kiɛ bi nɛy tit. Kiɛ bi nɛy hold on to it. Kä ɣöö nɛnɛ bi na Nuäri Sudan. Kɛ kɔn diaal kɛ kɔn Sudan ni. So yes, finally cä yan. I think cä look ala ciek Nuära. What do you guys think? I mean, kɛ tay te kɔn go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä tuɔɔk kä ro̱l liŋ li̱n ni ti ni ɛ cɛ tiɛth ɛ cuɔt ɛn duɔ̱ɔ̱r. But anyway, so la biɛ mɛ ɛ bi ciɛ nyɛ liɛth. Ɛn ɛn nyɛ ciɛ nyɛ liɛth. Kä nɛy te kɔn tin ciɛ ŋäc, ɛn nyɛ ciɛ waŋ. Kä kɔn ciɛ nyɛ liɛth. Ala biɛ mɛ go̱r ɔ ba ruac kɛ kui̱dɛ. Ɔ ci daap dä rɔɔdɛ wɛr. A nyɔkä kueŋ piny a math ɔ. Ɛn te bä rɔɔdä ku cuk nhiamdun and then bia lɛ guic, it's okay. Iɔ cä yɛ lar malɛ ɛlɔ̱ŋ. Cɛn malɛ bä kä live, cä jääny ɛlɔ̱ŋ kɛ pek bär. Since cä ben kä Facebook live. Anyway, so now, and I'm just gonna have to sit down kä wun nɛ bä cai dä bä math. Ɛ day off dä walɛ. Kɛ walɛ ta̱a̱ kɛ day off. Ala biɛ mɛ tëëkɛ story mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba ruac kɛ kui̱dɛ ɛ bi Cieny Aliɛth. I do not know mi ɛ bi Cieny Aliɛth for sure ko cä liŋ ɛ wanɛ nɛ ca gɛr ɛn bi. But diɛ wä jɛ this is a brand new one. A brand new one. So ram mi danɛ kä mɛ mɔ ram mi the dearest sweet friend kä dhɔrɔ danɛ te nɛ thinä. Kä ci nɛ ilɛ la family kɛ kɛ. Ci nɛ ilɛ la family kɛ kɛ, but jɛ ni ɣän la makä jɛ mi tëëk mi gɔaa mi ci lɛt kä ɣä. I'm one of those people ti kɔn dɔ̱ŋ tin la go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ biɛ la ram mi dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ nɛ mɛ ca lɛt kä ɛ ŋak mɛ kɛ ɣöö tëkdä kɛ liw. Ɛ tëk mi cä go̱r ɣöö nɛnɛ bä latdä la latdä ni mi gɔaa rɛy tɛkädä. Bä latdä la latdä ni mi gɔaa, latdä ji̱ kä mi gɔaa. Mi ciɛ liŋ ɣöö ŋak mɛ ca lɛt kä mi jiääk. Ŋäthɛ kɛ lɔcdu kɛ liw ɣöö ram mɔ tëëk mi jiääk mi ca lɛt kä. I'm fighting back. Ɛnɔ, a jɛn tëk da̱a̱n dɔ̱ŋ ta̱thi̱n. Mi kä ni a lɛt kä mi jiääk. Ai, thil mi la naŋ kä ji̱. Ŋuɔ̱t bä cäŋ ci a lɛt kä mi jiääk di̱t i̱, I always ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä rɔ naan kä ji̱. So, ɛn culture da̱a̱n tekɛ kɔn mɛn da̱a̱n ci raan kulɛ li̱w a jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ ba raan kulɛ wä liak, ba raan kulɛ wä jiök kɛ no̱o̱ nɛnɛ ŋak ɛmɛ ŋak mi gɔaa kä cɛ mi gɔaa da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ lɛt kä ŋak mi cɛ lɛl go̱o̱rɛ jɛ gɛrɛ jɛ la an puɔ̱nydä. Ko ji̱n you have to bi rɔɔdu gɛr la ji̱n kä ruaadu, ji̱n kä ruaadu bi rɔɔdu gɛr la ji̱n kä ruaadu. You have to bi rɔɔdu gɛr la ji̱n kä ruaadu. Tëkdu ɛ ji̱n bi ɛ gɛr ɔ. Mi ci rɔɔdu gɛr ɛ jɛn ɔ ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ciɛ gɛr. So, bi ɛmɛ kam kɛ jɛ, ɛ Nyarɛɛk ni Nyadɛɛt. Iyɔ cɛ yɛ lar mal yɛn diaal, yɛn nɛy ti kɔn diaal tin ciɛ lar mal mɛ nɛnɛ kɔmɛ ni kun ɛn guɔmɔ. Bi ɛmɛ kam kɛ jɛ ɛ Nyarɛɛk ni Nyadɛɛt. Nyadɛɛt kiɛ Nyarɛɛk, kiɛ man nya juɔcni. Cieŋä kä Australia, but kɔn ŋäc nɛy ro̱da before kɛn nɛy become a family. Before kɛn kɛ nɛy kuɛn. Before kɛn kɛ nɛy dap gaat. So ŋäc kɛ nhiam tok rɔɔdɛ la wä mamada kɛnɛ jɛ, ɛ kɛ la mäth kɛ bunɔ. Mɛ nhiam mi cɛ jiɛn cɛ wä kä wecɛ daanɛ cɔal Addis kiɛ ci gua̱n cieŋdɛ cɛ wä kä Addis lɛ kɛnɛ luny jɔk. Mi cɛ luny jɔk mɛ tɔɔrɛ daanɛ dɔ̱ŋ cɛ nööŋɔ. Bɛ bun bɛ nööŋ, and then yɔ bɛ ben kun nya yiec. Mɛ kula man nyɛ bɔny, and then bɛ man nyɛ bɔny jiök cɛ bun cɛ nööŋ. Cu man nyɛ bɔny recognize ɣöö nɛnɛ nyam tɔɔt mɛ, nyam go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bä maar kɛ ɣä, kä bi nɛ mäth kɔn ɛ jɛ. Cu ma diɛn cuɛ rɔɔdɛ tok mi wa kä Addis. Bi maar ɛ jiök ɣöö nɛnɛ nööŋ gaat Nyarɛɛk biɛcni. Cua Nyarɛɛk ɛ tɔɔt mɛ, nyaadɛ mɛ tɔɔt cɔal i̱ nya juɔcni cuɛ lɔcdɛ cuɛ catch. Nyam mɛ tɔɔt mi gɔaa, beautiful girl. Beautiful girl, nyam mi gɔaa tëëkɛ yiec ti tɔt ti gɔw ti kɛn nɛn. So, which is ca la man. Kɛ mi ŋäc Nyarɛɛk ni Nyadɛɛt, you know that, oh, she have a golden heart. Tëëkɛ lɔc mi gɔaa. So cu ŋäc ɛmɔ cuɛ ti thi̱n, nikɛ 1998. Ɛ ci nɛ wä kä kɛm kɛ jɛn gua̱th ëëdan ɛ ca na käp kä kɛm. So mëë ci nɛy cu cieŋ kɛɛl kɛ jɛ, min nɛy kɛɛl, mɛn nɛy kɛ bun kɛɛl, lɛl kɛ la jäl kɛɛl kɛ nɛ nyɛ bɔny. Kɛ lɛl kɛ lɛ thiek kɛ mɛth kɛ nɛ nyɛ bɔny. I'm not sure mi thiek kɛn mɛth kɛ nɛ nyɛ bɔny or not, but cua cu te kamdiɛn. And I fell in love kɛ Nyarɛɛk. Cua fell in love kɛ Nyarɛɛk, cua ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mi wä ni a ciek di̱t run ɛ bakɔ biɛn ɛ ram mi gɔaa, mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bia lɛn ni nakä kɛ ti gɔw. So that's how kɛn nɛy ti kɔn tin kɔn la ri tik ram mɛ mi gɔaa dan dɔ̱ŋ lɛ ram mɛ ja lɛt kä ŋak mɛ, mɛ ni ɛn bä mi wa dit, I will live by example dan dɔ̱ŋ cieŋ ram mɔ kɛ jɛ mɔ. Ko thilɛ ram mi dɔ̱ŋ dap rɔɔdɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ bɛ kɛn ɛ cɛ ŋäc, ɛ cɛ lar ɣöö ŋak mɛ ɛ role model kä ɣä. Ɛnɔ, cɛ ŋäc ɣöö ŋak mɛ role model kä ɣä. Cu kɛn ɛ jäl kɛɛl kɛn ɛ nyɛ bɔny, cua ciaŋ nyɛ bɔny bä cua nhɔk bä, jalɛ dan dɔ̱ŋ jalɛ kɛ jɛ kɛɛl kɛn ɛ mänh kɛ ti gɔw tial ti lɛ kɛ rɔ̱diɛn ɛ lät kä, ti lɛ kɛn ɛ lät kä rɔ̱diɛn kɛɛl kɛɛl ikiɛn. I happen kä wun nɛ baŋ a jɔ, this is a jɛn tik dan dɔ̱ŋ tɛ nal. Di nyimuɔr, di yɛ jɛ kui̱ wä thɔŋ mi ca yɛ dap kɛɛl yɛn jɛ. Technically, ala wun nɛ kɛ yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ lon wun nɛ kɛ yɛn family. So kɔn puɔt kɔp ni Ethiopia kiɛ Sudanese ni Ethiopia. We happen kä wun nɛ dɔ̱ŋ bia, bi nɛy bieny ti tini, bi nɛy kɛ lan ko, bi nɛy kɛ dɔk, bi nɛy kɛ yɛn, jäl nɛy kɛɛl kɛ yɛ. We start loving it. Kä wun nɛ bi nɛy culture kɔn nɛy ti kɔn cual in Nuɛri ti kɔn ca misplaced tini, kui̱n ti kɔkiɛn tini, bi nɛy kɛ rɔm. So mëë cä wä kä Australia thar, ko yɛn cia ŋa̱c cä wä kä Australia thar. Ci Nyarɛɛk cɛ nyiman cɛ nöŋ law mi ce̱tkɛ nɛmɛ. So ɛn law mi ce̱tkɛ nɛmɛ mɛ cɛ nöŋ ɛ kɛn ɛ go̱r ɔ bɛ nyiman bɛ nöŋ law ɛ kɛl kä ruaadɛ cɛ moc thi̱n. Mɛ dan in ku la ŋäc ji̱ ɣöö nɛnɛ ŋak mɛ ɛ tëë kɛ lɔc mi gɔaa. So lawä mi dan ɛ ca bar, lawä mi dɔ̱ŋ cɛ nööŋ Nyarɛɛk dan ɛ te kä Iowa. Mëë cɛ nööŋ cɛ lawä ni cɛ kä ŋun ɛ lar ɔ. The reason why mɛ dan dɔ̱ŋ kualɛ go̱r ɣöö nɛnɛ ba ruac kɛ kui̱ Nyarɛɛk walɛ. Mëë cɛ kä nööŋ ɔ cɛ kɛɛl cɛ lar ɣöö nɛnɛ bi nööŋ nyimaar ni kä Mɛrkɛ mɛ. Bi kɛɛl ɛmɛ bɛ tekɛ ji̱. Ɛn biɛ mɔ cu lɔcdä cuɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi mi kam kɛ ji̱ kɛ tɛ lɔc la lɔcdu la tɛth ɛlɔ̱ŋ thi̱n. Na wala wä nɛnɛ mi dɔ̱ŋ tëëkɛ culture ciɛ nyɛ liɛth mi wä na thi̱n kä tëëkɛ guäth dɔ̱ŋ wä na thi̱n. Today my heart, I would make sure wä nɛnɛ dee biɛ ma dee lath kä mi ca lath jɛn wä dee Nyarɛɛk tɛn a tim kɛ jɛ. Ɛ jɛn tëëkɛ daan dɔ̱ŋ tëëkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. So I wanted to say dɛn wä nɛnɛ ci lɔcdä tɛth kɛ Nyarɛɛk län ni raan kä mi gɔaa. Do something mi gɔaa kɛ ram a mi ko̱o̱di di bi blessing dɛ bä bɛ nyɔk kɛ luny kä ji̱. Ɛnɔ kä cu lät bä ko̱o̱n nɛnɛ dɔ̱ŋ tëëkɛ blessing mi dɔ̱ŋ bi luny kä ji̱ ciɛ Nyarɛɛk mi dan ɛ kä mɛ biɛ mɛ kɛ jɛ cɛ ŋun kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä ruac kɛ kui̱dɛ kä social media. Kä cɛ ŋun ko̱o̱n liak rɔɔdɛ ram mi lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ la na lät kä ti gɔw ni mi dan ɛ ti nɛ kä Africa. Mara kɔn jɛ kɛ mara kɛ man dit kɛ family ti kɔn kual cɔl ji̱ gɔal mak col tok rɔɔdɛ before kä nɛ kuɛn kɛ kɛ. Of course na ŋäc yɛn ɛ wä nɛnɛ ci nɛ kuɛn kɛ kɛ ti nɛ kɛ gaat. We are family. Ɛnɔ jäl nɛ kɛ gaat kiɛn kä jäl kɛn kɛ gaat kɔ. Ɛnɔ we just a family ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ci maar cɛ rɔɔdɛ cu rɛp but mara mɛ tok kɛn before kä nɛ ni ŋa̱c wä bi nɛ dap kɛ kɛ. So jɛn ɔ ci mara cɛ cu te thi̱n mi cɛ bä thɔŋ mi la yɔdɛ kä. Thilɛ guam thil, there no time dɔŋ dɛ kɛn dee wä kä Australia bɛ kɛn ci Nyarɛɛk cɛ yɔdɛ kä bɛ jiök yɛn thi̱n mal yɛn ci a ben kä mal a bi tha wi̱i̱. Ɛnɔ mal yɛn ɛnɔ bɛ lar mal bɛ thik bä kɛ gaar. So jɛn ɔ go̱rɛ jɛ wun nɛ bä man nya join bɛ jiök thank you. Bi mɛ cɛ kam na thar. But jɛn ɔ ci nɛ ti kɛ situation ti nyɛ ŋuan la ti lon wun nɛ dɔŋ thilɛ wec mi dɔŋ di ran bɛ jiök thank you. Ɛnɔ. So cä Kuoth cä lat a lɔac kä ɣöö she's ram mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cä ŋa̱c rɛy tɛkädɛ ɣöö ram mi gɔaa. Mi dɔ̱ŋ dee acknowledge kɛ lɔcdä kɛ li ɣöö ram mɔ i̱ ram mi gɔaa. Ci nɛ cu maar ca man thut a right now, but mëë dan ɛ nyimaar. Kä nyaadɛ ni nya juac ni ɛ nyaadä Kuoth makä nya juac ni kɛ nhök mi di̱i̱t a lat. Makä nya juac ni kɛn diaal kɛn gaat kɛ, they're wonderful children. Ɛnɔ. So ci maar cɛ cu wä mi di̱i̱t ɛnɔ. Nɔmɔ jɛn kui̱cä daan dɔ̱ŋ bɛkä kɛ kui̱ Nyarɛɛk. Kui̱cä dɔ̱diɛn mɛ ma daan dɔ̱ŋ bɛkä kɛ jɛ mɔ. Ɛn ba bi clear out ni guiɛr ma dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ latkɛ kä community kɛ kui̱dä as we talking. Ala ciötdä cuɔmɛ laat thok nath. Nɔmɔ ca ŋa̱c ni mɛ ɛn gat tɔt ni mɛ ŋuɔdɛ kuɛɛr. Cäŋ ci raan a jek ɣöö nɛnɛ tëëk mi dɔ̱ŋ mi jiäk mi latdɛ la go̱rɛ bɛ cɛ kä kä. At the time mëë daan la rɔɔda thiec ɛŋu mi daan dɔ̱ŋ la cakɛ kä kɛ cɛ mɔ why ɛŋu mi daan dɔ̱ŋ la guiɛr la kɛn bä kamɔ. But mɛ ciɛn ben ram mi di̱i̱dɛ I have realized ɛn ɣöö nɛnɛ la ciöt tha̱a̱ŋ nath. Cuɔm kɛn thuk ni nɛn ti kɔ̱kiɛn. So jɛn ɣöö mi lat kɛ ciötdu, it has nothing to do with ɣöö ji̱ ram mi jiääk. Mi cakɛ ji̱ kä bä kä community bä cɛ jiäk kɛ ɣöö nɛnɛ ba ji̱ cäkä. Kɛ ɣöö ɛn kac jɛn daan ci kacɔ la ji̱ gɔɔnyɛ ji̱ ram mi daan dɔ̱ŋ kac kacɔ. Ji̱n puɔ̱nydu la ji̱ gɔɔnyɛ. Second to that, I got it. The reason ma daan dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee guir kɛ jɛ kiɛ dee mi jiɛk dee lat kɛ kui̱dä kɛ jɛ. Mi kɛn a kɔn ruac kɛ kui̱dä. Ci kɔn kuan kɔn te cam kɛ dhori nath ci kɛn dee cuɔm. They must have to bikɛ mi̱th kä guir kɛn kɛ ciötdä. Kɛ bi kuan kɛn bikɛ cuɔm. So jɛn ɣöö I'm the golden one. I'm the golden child kä community in gua̱a̱th te kɔn thi̱n. Mi lon ɣöö nɛnɛ ba dhil guir kä nhɔakä jɛ. Ci mi naan dɔ̱ŋ la ti diaal lat kɛ ma ba wee Trump. Ba ti diaal ba kɛ lat ba wee Trump. You know, those things ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ jiɛk. I like it. Nhɔakä jɛ ɣöö nɛnɛ bi thok, bi tetdä kiɛ bi ciötdä. Bi te rɛy thuk ni nath. Nhɔakä jɛ I have no issues kɛ jɛ. Ko mi naan ci kacä kɛ kui̱dɛ, ɛn kac la ji̱ gɔɔnyɛ. One way another, jɛn kɛn mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ cɛ ŋa̱c. Ɛn ni kacä daan ci kacä kɛ kui̱ ran mi daan dɔ̱ŋ you think ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ŋak mɔ bi ɣä destroy kɛ jɛ. Kiɛ bi ciöt ŋak mɔ bi ɣä yar kɛ jɛ, ko bi ciöt bä ɣä gɔaa, ko bi lɔcdu bä ɣä tɛth, ko bi tëkdu bɛ lɔ ɣä get better, ko bi rɔɔdu lɔ bi jɛ wä ji̱ ram mi gɔaa. Ŋäcnɛ wä bi kacä mɔ bi ji̱ gɔny. La ji̱ gɔny all the time. There will be a time lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ this can be able to ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ wä harm run ba, harm run ba kɔ. Jɛn ku liŋ li̱th la lar ɣöö nɛnɛ karma jiɛkɛ. Cɛn bɛ lɛ lar kɛ ciöt dal kɛ na lar kɛ jɛn karma kɛ kɔn dial ŋäc kɔn. So, ɛn guiɛr mɔ tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ ciɛ yɔt kä. Mi ciɛ lar ɣöö nɛnɛ cikɛ guiɛr kɛn raan. Cikɛ guiɛr kɛn raan ci ram mɔ jɛ jiök kɛn ɣöö nɛnɛ. Walä ni cɛ jiɛn ci ram mɔ cɛ jiök kɛ mocä kɛ yio̱w go̱o̱r ɣöö di yɛ luäk. Ci ram mɔ jɛ jiök kɛn ɣöö nɛnɛ ɣän cɛn bi luäk ki ŋuci wä ka Abiöthö. Abiöthö tëëkɛ yio̱w ti nyɛ ŋuan. Tëëkɛ yio̱w ti nyɛ ŋuan, kä jɛ kɛ yio̱w di. Ci ram mɔ cɛ wä nɛnɛ ɛ cɛ jiɛn cɛ wä cɛ rɔɔdɛ wä tueth yio̱w. Kä go̱o̱k cɛy-tan ti kɔl na wä bi na wä tueth rɛydiɛn. So inɔ kä lät ɛ jɛ nɛy ɛ i̱ cɛn bi la ŋa̱c bat ɛ jɛ nɔ cɛ rɔɔdɛ tueth yio̱w. Oh, okay. Then it's fine. Mi cɛ rɔɔdɛ tueth yio̱w ɛ jɛ nɔ ba kuɔkä jɛ cin ci ram mɔ cɛ ku ben kä mi ci ku thuɔk kɛ guiɛrä. Cɛ ku ben kä cɛ jiök kɛ nɔ nɛnɛ mi tëëk mi dɔ̱ŋ te thi̱n kɛ wun kɛ ŋut di yɛ ka̱m a cɛ ku jiök kɛ nɔ thilɛ a yio̱w. Right now kua live paycheck to paycheck, just like ɛn nuɔrɛ dan dɔ̱ŋ live paycheck to paycheck ɔ. So jɛ nɔ biɛ pälikä. Thilɛ mi dɔ̱ŋ ba luaŋ kä wä nɛnɛ ba kami. Cɛ ku jiök ɛ ca lar ɛ wanɛ nɛ ci wä kä go̱o̱k cɛy-tan ti kɔn til na rɔ̱diɛn ɛ tueth yio̱w kɛ kɛ. Gulɛ ti kɛ go̱o̱k cɛy-tan til na rɔ̱diɛn ɛ tueth yio̱w kɛ kɛ. Hey, kä jɛ ram mɔ mi dɔ̱ŋ cɛ ŋa̱c jɛ wä cɛ wä tueth kɛ yio̱w jɛ ni tueth nɛ kɛɛl kɔn ɛ jɛ. Jɛn i̱ ci gök dee nɔmɔ jɛ lar i̱ ɣöö ci ni tueth kɔn ɛ jɛ. Kä cɛ ɛ naŋ ɛ jɛn. Kä how did she know kiɛ he know sɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cä jiɛn cä tueth kɛ yio̱w. Cɛ ɛ jiök ɛ and then I said ɛ ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th dan ɛ guir yɛn ɛ thi̱n. Ɛnɔ ɛ wi̱du a ci ruec tɔmɔ gɔaa dan dɔ̱ŋ cä lɛt kä ji̱ mɔ. Mi ci yɛn thuɔ̱k kɛ guiɛr yɛn ram dan dɔ̱ŋ guiɛr yɛn mɔ yɔ make sure ɣöö ci ɛ lar ɛ ɣöö a biɛ thiek mɔ gɔaa mi cɛ kɔn lɛt kä. Ɛnɔ kɛ guiɛr mi cɛ ben cɛ let it come. There nothing wrong with it ɣöö bi na rɔ̱diɛn guiɛr. But ɛ jɛn ɣän thilɛ gök cɛy-tan mi cɛ wä tueth thi̱n. Now the reason ɛ dan dɔ̱ŋ kuɛ la bother kɛ jɛ is because ala community dan yɛr kɔr rɔ dan kɛ dup ti go̱o̱l. Mi ci ram kɛl mɔ cɛ la ram kɛl mɛ kä ci ram kɛl mɔ cɛ nyɔk kɛ jiɛn cɛ la ram dɔ̱diɛn cɛ wä nyɔk kɛ la ram dɔ̱diɛn cɛ wä nyɔk kɛ la ram dɔ̱diɛn. Ci ciöt cɛ jiɛk already. Ɛnɔ ci ciöt cɛ jiɛk already. I'm here kä wä nɛnɛ bä nyɔk a testified kä yɛ kɛ maybe dɔ̱ŋ kɛn yɛ testimony dɛ dɔ̱ŋ kɛn yɛn liŋ gɔaa kä dɔ̱ŋ kɛn yɛn ŋa̱c jɛ Kuoth dan a pal yɛ Kuoth meth. Kɛ mi ci yɛn a ŋa̱c dɔ̱ŋ maybe dɔ̱ŋ ci guiɛr a mɔ cɛ dee ben. Kɛn cɛ ben kä wä nɛnɛ yɛr ciöt kä dee. Remember a wä nɛnɛ bi guiɛr bɛ ji̱ gɔny. Kiɛ bi gak bɛ ji̱ gɔny. Bä wä gak bi kac bɛ ji̱ gɔny. Kɛ kac la na gɔny. No matter what. Ɛn mɛ dan dɔ̱ŋ lɛ di mɔ to harm that person. La jia gɔny rɛy tɛkädu. A cäŋ wee ji̱ gɔny a ti̱ni rɛy koli. La ji̱ a gɔny rɛy koli. So ala ɣän cia ŋa̱c yɛn diaal ɛn ɣöö nɛnɛ kɛ 2020 ɣän ram mi dɔ̱ŋ dɔ̱ŋ nɔ ci nɛy rɔɔd a da̱a̱k kɔn gua̱n nyin. Kɛ 2021 cia ŋa̱c ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ gua̱n nyin ca gaat kä ca kɛ naŋ kɛ pa̱th da̱ŋ diɔ̱k. I myself cä mual kä cä kɛ yath piny rɛy duëël ɛ da̱a̱n ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn gua̱a̱mɛ. Cä kɛ cɔl kɛn diaal mɛn ɛ dɛŋ cɛk ni kɔ ti kɔn ti la lar kɛ inɛ mɛ i̱ yɛ Kuoth a kɔn nɛy ti kɔn ɛ cɔal i̱ ji̱ gɔal cuɔl jiɔak. Ɛn Kuoth gaa jakä da̱a̱n ɛ cɔal i̱ wi̱i̱ köör ɛ bä cä cɔl bä. Rɛy duëël ɛ da̱a̱n ɛ ta̱a̱ thi̱n. Gakɛ Kuoth cɛy-tan ɛmɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ka̱n cɔl ɛmɛ cä liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ tëëkɛ Kuoth mi cɔal i̱ Dɛŋ Tɛɛth kɛ ɛ bä wee Dɛŋ Tɛɛth kɛ Dɛŋ Tɛɛth ɛ jɛn Kuoth cak. Kuoth ɛ da̱a̱n ɛ cɔal i̱ Malɛl a pal ɛ Nuɛri right now. Lɛ kɛn a cɔl i̱ di duŋ wun dɛm bo̱o̱ŋ ni titin. All of those things kɛn kuth cɛy-tan ti diaal tini kɛn diaal cakɛ cɔal an puɔ̱ny nɛn a biöth rɛy duëël ɛmɛ. Kɛ cä get confused. Cä get confused. Go̱o̱rä ɣöö dee a luäk. Nyuɔrä rɛy duëël gua̱a̱m dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ thilɛ ram mi luäk kä thi̱n. La ben ji̱ gui̱i̱rä bikɛ ben bikɛ bi guiɛr bi kɛn guiɛr bi kɛn kɛ bi liŋ kɛ ma daan ci tuɔɔk rɛy dhɔaarä. Ɣän ta̱a̱ kä my lowest point at the time. Mi lo̱n ɣöö ɣän ram mi dɔ̱ŋ ci ben mi guiɛcä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee a luäk bä la riɛkdä. I thought ɛn ɣöö nɛnɛ community ma daan ti kɔn thi̱n mɛ cɔal community Nuäri mɛ. Da̱a̱t ɣöö ca kɔn cɔl kɛ kɔn Nuäri kä ɣän lɛ ɣän mal a luäk mi tëëk riɛk mi dɔ̱ŋ cä liŋ. Ɛ ɣän ni ɛ jɛn da̱a̱t daan dɔ̱ŋ tekɛ Nuäri kɛn diaal. I happen kä ɣöö nɛnɛ bä jiɛɛn bä lɔcdä bä lep raan bä la̱r raan la̱r ma daan dɔ̱ŋ go̱o̱rä gaat kä ca kä naŋ tekɛn kɛ pa̱th da̱ŋ jɔk jɔk right now ta̱a̱ kä lowest point. Ca moc kɛ child support kɛ yio̱w ti ki̱n ni da̱ŋ rɛw wut ku da̱ŋ bädäk. Ɛ ram mi mɛk ni yio̱w da̱ŋ wäl bärɔw kɛ thaak. Nɔmɔ it was mental. Mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ca go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ba abuse ɛn ŋiɛth ɛ daan ɛ ta̱a̱ thi̱n. Ɛŋa ɛ liŋ li̱th system ɛ daan dɔ̱ŋ tɛk kɔn thi̱n. So ca pal. Ca thiec a puc rɛy duël ɛn guɔ̱mɛ kɛ ŋun nɛk mi ti thi̱n ben nyunh rɔɔdua. Ca wut ɛ dɔ̱diɛn ɛ daan ɛ cual i̱ Dɛŋ Cɛŋ ni Lual Di̱t ni kɛ all their kuth kɔn te ŋa̱c jɛ wä lɛn ka liŋ. Cɛ kɛ thiec ɛ wä ni kä all mɛn daan ɛ cual i̱ ŋun dɛŋ ni, you name it, kɛn kuth Nuɛri te kɔn te lɛn ka liŋ cɛ kɛ pal rɛy duël ɛmɛ. Cɛ kɛ thiec kä ɣöö dee kɛn ɛ luäk dee kɛ rɔ̱diɛn nyuɔ̱th dee kɛn ɛ nöŋ gaatkä. I even ask mɛn daan ɛ cual i̱ Buddhism kä ɣöö bɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱thä. Nothing come out. Ci mɛn daan ɛ bɔ yɛ Kuoth Jehovah rɛy duël mɛn daan ta̱a̱ thi̱n kɛ jɛn duël i̱ daan ɛ cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱thä thi̱n. Mëë cä mal kä yath piny kɛ Kuoth Jesus, he show himself to me. Cɛ rɔ nyuɔ̱thä. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱thä. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱thä as a wun mi car. Kɛ nhiam kɔn nyuɔ̱th ni a tetkɛ kä ɣöö nɛnɛ bɛ tetkɛ bɛ kɛ nyuɔ̱thä. It was not enough kä ɣä. Cɛ la̱rä cɛ jiök cɛ rɛ kɛ Thomas. It's not enough. Cɛ nɛ bä ŋa̱th. A nɛnɛ puɔ̱nydu, a nɛnɛ your face. I have seen his face, cɛ nyuɔ̱thä. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱thä. Now Nuääri ti nyi ŋualɛ kä na lar ŋun nɛ Kuoth cɛ rɔɔdɛ a nyuth na ko Kuoth ŋu Kuoth a yiëë kä do̱raar kä rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Kuoth dee kɔn nɛn, no, ci kɔn Kuoth dee nɛn. Now ala na mɔ take a correction mɛ da̱ŋ go̱r ŋun nɛ bɛ kɔn a lathɛn. Take a correction mɛ go̱r ɛ bɛ kɔn a lathɛn. Ko ɛn yiëë, what is yiëë? Yes, Kuoth ɛ energy, Kuoth ɛ yiëë. Ci jɛn. His energy kɛ yiëë. Did that mean that ɔ thilɛ luaŋ kɔ bɛ rɔɔdɛ nyuɔthi? Yes, nyuth rɔɔdɛ ji̱. Kä kua puɔ̱nydɛ la ŋa̱c di̱t i̱ nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ tɔ̱n ti kɔn ɛ ciɛ nɛn. Ɛn ram mi dɔ̱ŋ ci testify di ɔ cɛ Kuoth cɛ nɛn, cɛ Kuoth cɛ nɛn, cɛ rɔɔdɛ nyuɔthɛ. It could be the form dan dɔ̱ŋ cɛ jɛ kɔ bɛ rɔɔdɛ nyuɔthi, including angel pa̱nykiɛn. Nyuth kɛ rɔɔdiɛn a. That was jɛ nɛy dan ɛ ci tuɔɔkä. Now ŋäc yɛn ɛ ɣöö cɛn mith kɛ ri̱ŋ kä cɛn mith kɛ mɛ dan ɛ cɔal i̱ ɛn mi dɔ̱ŋ ti kɛ riɛm cɛn ɛ caŋ. Ɛnɔ. That was the guide nɛy dan ɛ ca nyuɔthä ɛ angel. Kɛ ɣöö the time mëë danɛ ca gaat kä ca kä naŋ ci wi̱cdä cɛ nyuɔɔn ti wer go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bä rɔɔdä näk thilɛ mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ guɛcä jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö ciek a gaatkɛ. Ciek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kɛ gaatkɛ, I'm so sorry. Ciek kɛ gaatkɛ. La di yɛ puɔk kɛ yio̱w diaal kɔ kɛ everything, ciek mi ci dam mi ci gaatkɛ ciek kɛ wä ce̱tkɛ dɛ ciɛ näk. So cä rɔɔdä guic ala ɣöö nɛnɛ cɛ thil tëk mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi dee ŋuɔ̱t. Kɛ ɣöö ram mi ci kulɛ ruac kɛ gaatkɛ. Ɛn ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ kui̱ lɛ bi jak kɛ bi gaat ku bi kɛ bi nɛn kɛ tha̱a̱n da̱ŋ jɔp. I̱ biɛ lɛ nyɔk kɛ jur kɛ yio̱w ti ku da̱a̱n ba däk kɛ pay. Nɛmɔ cuɛ wi̱cdɛ cuɛ yic. Cɛ thil gua̱a̱m mi dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ wa̱thi̱n beside ɔ go̱o̱rɛ jɛ wun nɛ ba lar ɔ ba näk ni rɔɔdä. But nevertheless ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ nyuɔthä. Ci Kuoth cɛ rɔɔdɛ nyuɔthä. Cɛ rɔɔdɛ nyuɔthä. Ɛn tämɛ ruac nɛy diaal tha̱a̱ŋ nath yic kɛn tëëkɛ Facebook video ni ti liɛŋä ti ruac nakä kɛ lo̱ŋ. Lɛ ɣän rɔɔdä thiec ɛŋu yic kɛ ji̱ mɛ kɛ Kuoth mi ŋäc ji̱. Kɛ ca force ni ji̱ kɛ tet. You knew who he is. Thilɛ ram bi mɛ ben mɛ bi jiök kɔn nɛ Kuoth Jesus i̱ yɛ ram mi jiɛk. I̱ kä nɛmɛ cɛ nɛmɛ cɛ lɛl cɛ nɛmɛ cɛ lɛl. You will have mɛ danɛ cual what? Understanding kɛ ti Holy Spirit tëë kɛɛl kɛ ji̱. Either ala wä nɛnɛ ci ŋak dɔ̱diɛn cɛ ben mi dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ ŋäth bɛ i̱ bi jiök kɔn nɛnɛ Kuoth i̱ ram ɛmɛ nɛnɛ kiɛ ram ɛmɛ kiɛ Kuoth ɛmɛ tëë nɛnɛ. Ji̱ ram ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ mɛ kua blindfold mɛ go̱r kɛ wä nɛnɛ ba wi̱cdɛ ba bath kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu? Kä ŋäc ji̱ Kuoth ci ɣän right now today as we talking. Mi ci raan cɛ ben cɛ jiök kɔn nɛnɛ Kuoth Jesus tëë nɛ tëë nɛ tëë nɛ. I know who is Kuoth Jesus is. Ŋa̱cä mɛn da̱a̱n cɛ lɛt kä. Ŋa̱cä mɛn da̱a̱n cɛ nyuɔthä. Ŋa̱cä tëkɛ da̱a̱n cɛ gɛr kɛ jɛ. Ŋa̱cä gua̱th ëë da̱a̱n ëë ta̱rɛ can kä thi̱n kɛ ɣöö mëë da̱a̱n ëë ca gaat ca kä naŋ tet kädä. Ɛ ram mi tekɛ duel kä mɛr kɛ mɛ ŋuɔ̱mɛ ŋäc yɛn diaal ɣöö ta̱a̱ kɛ duel mi ca kɔk. Thurbil mi ca kok ni cɛ mi brand new ɛ gua̱n nyieni. Mi ca kokä. Nyuuri ɛn cieŋ ala ɣöö nɛnɛ ɣän video ni kä kɛn diaal kiɛ all of the politics kä tëë kɔn diaal tëë kuakä practice. Kuakä practice rɛy dhɔaar mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ that life was comfortable. It makes sense ni ɣöö nɛnɛ bɛ te mi dɔ̱ŋ bi tuɔɔk kɛ puc kɛ ɣöö nɛnɛ ba kɛn diaal ba kɛ wä tet kädä kɛ ɣöö mëëdan kɛn tëë kɔn diaal tëë jiäkä jiäkä kɛ la ɣöö nɛnɛ cɛn Kuoth cɛn ɛ ŋäth rɛydiɛn. Ta̱a̱ gɛr gɛr rɛydiɛn. Cu tiɛl cuɛ ben tet kädä kɛ tiɛl mi cu wi̱cdɛ dhal. Jälɛ nɛy vacation wä nɛy everywhere ɛn gua̱a̱th kɛɛl wä nɛy thi̱n. That was a wut ɛmɛ cia kuɛn ɛ jɛn wut ɛnɔmɔ. Mi la raan a lar ɣöö nɛmɛ yɛ wut ɛ wut, it was wut ɛmɛ cia kuɛn. But something has to ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö di̱t ram ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ mɛn ci nɛy kuɛn kɔnɛ jɛ cäŋ mëë ɛ gat wut ɛmɛ cɔal bishop. Kä ɛn ɔn gua̱a̱mɛ ɛn nya diket kä ŋa̱a̱th ɛ Kuoth. Kä kuak politics kuacɛ practice at the same time ka̱n tëkdä kɛɛliw ka̱n ɛ ka̱m Kuoth kɛ ɣöö cɛn Kuoth cɛn ɛ ŋäc. It's 100% sure ɣöö nɛnɛ kuak kä kɛn diaal tëë kɔn dee te tet kädä bikɛ dhil jiɛn tet kädä ci mɛ cikɛ jiɛn. Cukɛ jiɛn cu ɣän bɛ kam ram dan cɔal homeless. Homeless kä Mɛrkɛ mɛ ram mi lo̱n ɣöö thilɛ ji̱ address. Mi gɔ̱a̱r kɛ mi ca gɔ̱a̱r kɛ ciötdu. Mi ca gɔ̱a̱r piny kɛ ciötdu. Mi nhiam. Cu mɛ rɛwdɛ cua ɣöö nɛnɛ thilɛ cieŋ mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛmɔ yɛ dhɔru ci mɛ ta̱a̱ kä shelter kɔn a gaatkä. Kɔn gaatkä ti nɛy kä rom kɛl nɛnɛ mɛ tɔt mi lo̱n ɣöö nɛnɛ kɔamkɛ. Ce̱tkɛn kɛ tu buɔ̱n dee kɛ buɔ̱m Kuɔth ba nyuɔth yɛ. Ɛn tëkɛ da̱a̱n ci Kuoth cɛ kɔl woc thi̱n. To where I could be able to ɣöö nɛnɛ ba testify today de ɣöö nɛnɛ Kuoth Jesus. Ciɛ Kuoth canni. Ciɛ Kuoth canni. Kɛ kɛn ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ canni. Ɛ Kuoth mi ti̱i̱l. Ɛn mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ go̱o̱r mɛ jiäk kiɛ kɛ ciötdɛ ci ni kɛ thuɔ̱k. So there no reason. Ko bi kɔn nɛy ti kɔn cɔal Christian ni bi kɔn yic kä ram kɛl mi dɔ̱ŋ kiɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ciɛ jiäk kɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci kɛn Kuoth ci kɛn bi ŋäth kɛ ɣöö thɔɔl kɛn ni kɛ thiec. Ko bi Kuoth bɛ bɛ rɛydiɛn. Thɔɔl kɛn ni kɛ thiec ko bi Kuoth bɛ bɛ rɛydiɛn. So kä ɣä. Ɛn guiɛrɛ mɔ mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ca ka̱m mɔ. Guiɛrɛ da̱a̱n cä liŋ ni ɣöö nɛnɛ cia biöth cɛ jiɛn cɛ rɔɔdɛ wä tueth. Yio̱w. Ɛn Kuoth ɛ da̱a̱n ɛ ŋa̱c ɛmɛ. The Christ ɛ da̱a̱n ɛ cɛ rɔɔdɛ nyuɔ̱th ɛmɛ. Ciɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ dee wä jiɛn ɛ bä guɛl kɛ kuth jiäkni. Kä ciɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ dee yic kä ɣöö nɛnɛ dee bi jiök ram mi dɔ̱diɛn ɣöö nɛnɛ i̱ tëëkɛ wut dia kui̱ wä thɔŋ mi kiɛ ram mi a kui̱ wä thɔŋ mi mi bi kɔn jiɛn mi bi kɔn ŋa bi kɔn wä lɛl di̱t bi kɔn ro̱o̱dan wä tueth yio̱w thi̱n kä all yio̱w kɛn diaal kɛ ti dɔ̱ŋ ca design Kuoth. Nɛy ti kɔn diaal te te kä Bible kɛn diaal cikɛ nɛy ti can. All of those people kɛn diaal cikɛ nɛy ti can til kɛn kɛn diaal. Til kɛn kɛn diaal kɛ nɛy ti tiɛl tiɛl ti lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ku kɛn mänkiɛn ku kɛn kɛ jak ku ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bikɛ jal kɛ goal kɛ ŋuni kɛn ti diaal tɔni. So if mi Kuoth ɛ Kuoth mi til ɛn Kuoth Jesus, ɛŋu why do I have to ɣöö nɛnɛ bä la wä kä ram dɔ̱diɛn kɛ ɣöö bä wä tueth, bä rɔɔdɛ wä tueth yio̱w? Ala rumors ɛmɔ guiɛr ɛmɔ mɛ cɛ ben kä cɛ liŋ last week. Cɛ piɛn ciaŋ. Cɛ piɛn ciaŋ. Cɛ jakä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ. Cɛ wi̱dɛ cɛ yic, how could the person dee come up kɛ car mi ce̱tkɛ car ɛmɔ kä wä nɛnɛ bɛ mi jiɛk mi ciɛn ɛm bɛ lat puɔ̱ny ran. Ɛ nyir mi te di̱t mi daan dɔ̱ŋ ci ben nɔnɔ kä ram mɔ kä wä bɛ nyir kä wä bɛ mi ciɛn ɛmɔ bɛ plan. Now speaking to nyir. Nyir lɛ kɛn bi mandan ji̱n nyuan. Jealousy la bek mandan ji̱n nyuan. Ɛnɔ nyir lɛ kɛn bi kɛ ɣöö mandan tekɛ ram mɔ. Ciɛ luäŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bi jek. And then bi jealousy bɛ kulɛ tuɔɔk kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ cu bɛ rɛ yieendi ku. Ɛnɔ mi cɛ waŋdu cɛ cu kumɛ jealousy ko it is a disease and jealousy. Ɛnɔ is a disease. Mi cɛ cu ben kä ji̱ and then bi nyir bikɛ cu ben nyir and then bi ŋu cu te di bi cu ben wä mɛ bi ŋak mɔ bi dhil go̱r wä bi lɛt kä riɛk. Ala ɣän I don't see myself ɛn wä nɛ ŋuath a tath nɛ. Dee lɛ tekɛ ram mi la enemy as we talking. Ɛnɔ kɛ politic cɛ pal. Go̱r kuäärä kä community cɛ pal. Go̱r kɛ ba recognize kä community cɛ pal. Go̱r kɛ wä nɛ bɔ kä pa̱a̱t ni kɛ ŋuni te kɔkiɛn diaal te kɔn lɛ na ro̱diɛn liek kɛ everything te kɔn diaal te liek na ro̱diɛn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cɛ kɛ pal. I'm here ready duel dan tɔŋ ta̱a̱ thi̱n mɛ ci Kuoth cɛ nöŋ thi̱n kɛ run da̱ŋ bärɔw tini. Okay. Kä wä nɛ ba gaat ba kɛ take care. Ba rɔɔdɛ jiɛc ba wä lät. Yɔ cä bɛ lät bä te cäŋ ba gaat ba kɛ take care ba lät gua̱a̱ cieŋ kɛ ta̱a̱ thi̱n. Mi cä tekɛ day off ci mi daan dɔ̱ŋ cä tekɛ day off cä duel cä clean ci mɛ cä clean pan. Kä cä nyieny cä kɛ thädi kä cä thuɔk thi̱n. Right now it's time kä wä di ni bi ŋut tëë di ba pal an lɛn pal kɛ tha̱a̱ŋ da̱ŋ diɔ̱k. Kɛ cäŋ kɛl. Sometime mi cä cu cɛ jɛn wä di pal kɛ tha̱a̱ kɛl. Kä ŋuɔ̱t ɛ yiɛt cɛ pen ɣöö nɛnɛ bä jiɛɛn ɛ bä walat. Ŋuɔ̱t ɛ cɛ pen ɣöö bä jiɛɛn ɛ bä nyin kä te kɔn diaal te latdä. So jɛn ɣöö kä kɛ guecdä kɛ jɛ. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ dee lɛ tekɛ ŋuɔ̱t kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ nyiɛɛr ɛ kui̱ wec thɔŋ miɛn video live bä mɛ naan ɛ lɛ an lɛ nyiɛɛr kɛ jɛ bä. Mi thilɛ mi jiɛk kä thi̱n bä. You know, mi la riɛt kä bä te latdä rɛy duël ɛn guɔ̱mɛ bä. Ca kap cuɔ̱ŋ bä. So I don't see it. Ɛn gua̱th dan dɔ̱ŋ dee jealousy dee lɛ ben thi̱n. I do not see it. Gua̱th dan dɔ̱ŋ dee nyir dee kɛ lɛ ben thi̱n. I also do not see it bä kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee tiɛɛl kɛnɛ guer kä ɣöö dee na la ruac kɛ ciötdä. Cɛn ɛ luɔ̱ŋ bä kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee lɛ ben. Ɛ nyɔk bä mä tëëkɛ cɔw nɛɛni ti dɔ̱ŋ lɛ la ka̱n köön ɛmɔ rɛy tɛɛkä dee I don't. Lɛ kuɔth la kamɛ cɔw mä dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ɛ free. Mi tëëkɛ cɔw nath ti dɔ̱ŋ lɛ la ka̱n bä da̱a̱ riɛk. Maybe dɔ̱ŋ dee jealousy dee ben kɛ ɣöö nɛnɛ tha̱a̱ŋ wuni lɛ kɛn a go̱o̱r ɣöö bikɛ raan liak. Which is I would encourage kɛ ɣöö nɛnɛ cu ciek kɛ dɔ̱diɛn cu liak nhiam ciekdu. Kɛ ɣöö nɔmɔ you asking for problem den kiɛ tëë di̱t. You cannot be able to ɣöö nɛnɛ bi ɣä lar ciek mɛ tëë nɛ ciek mɛ tëë nɛ. Ɛn gɔɔyɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ lɛ na lɛ tekɛ tiɛɛl kɛ jɛ bä wänä na kɛ di̱t right now mɔ ruac kɔn ɛ la wa̱a̱ ta̱a̱ kɛ diabetes. Which is I know nɛnɛ tëëkä. It's not about ɣöö nɛnɛ dhok raan kɛ ɣän cɛn dhok kɛ diabetes la bek kɛ dhok. Rɛy tëëkädu ciɛ jɛn. It's about the DNA. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ mɛ daan dɔ̱ŋ cä nyuɔ̱th ji̱ mɔ la ɔ tay wä kɛn guäth ti kɔ̱kiɛn. Mi ruac kɔn kɛn tay tay kä ŋot ɛ yɛt ti na kɛ diabetes ni thi̱n. Ɛn gɔɔy daan bä dee raan ɛ liak kɛ jɛ bä kä social media bä cɛ jiɛn. Ciɛn tɛ ruac nam ruac kɔn an puɔ̱nydɛ cä rɔɔdɛ cɛ kɛ la ciɛn ram mi di̱i̱t. Ŋot ɛ yɛt the confidence jɛn mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee nyam mi tek ti kɛ run da̱ŋ wäl ba däk dee mac kä cɔwdɛ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ confidence. Cu gɔɔy kä ɣöö nɛnɛ dee lar bä ɣöö ci waŋ raan cɛ cuɔl, ci waŋ ni bä cɛ cuɔl. So ŋot ɛ bä thilɛ wec mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee raan dee jealous bä. Käkä mëëdan, yes, di tekɛ jealous kɛ ɣöö an puɔ̱nydä ŋa̱c jɛ ɣöö nɛnɛ an nyal mëëdan. Cɛ wi̱i̱ wuni cɛ kɔn ri̱t. An puɔ̱nydä. So jɛn ɣöö I will encourage you kä ɣöö nɛnɛ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ tekɛ compete kä ɣä. Mi ti kɛ competition mi lɛ di kä ɣä. Cu lɛ tekɛ competition kä ɣä. Ci ŋɔak cikɛ ro̱diɛn gɛr, ci tëk cɛ rɔɔdɛ gɛr. Ci Kuoth cɛ moc cɛ woc kä tëkɛ dan ɛ ta̱thin. I'm simply focusing kä ma dan dɔ̱ŋ cɛ kamä mɔ. Kä ma dan cɛ kamä mɔ is a blessing. A blessing kä Kä blessing kä gat ya thɔŋ mi, mɛ kui̱ wec ya thɔŋ mi. I'm simple kä ɣöö nɛnɛ ba lɛt. Ba rɔɔdɛ jiɛc ba lɛt ba gaat ba kɛ lɛt kä. Kɛ ɣöö nyiŋ ɛ tämɛ right now mɛ ruac kɔn ci kɛn ɛ nɛy ti di̱t. Gat ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö nɛnɛ gärɛ kɛ thurbil, go̱r ɣöö ba kök thurbil. Tëëkɛ ti nyi ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba lät tä right now ti la̱t kɛ käkɛ kɛn gaat. So mɛn da̱a̱n la lar kä ɣöö nɛnɛ ta̱a̱du kä community kɛ ɣöö ŋot ɛ ji̱n yaŋ go̱r rɔɔdu, you finding yourself, go̱r ɣöö bi rɔɔdu ŋa̱c ɣöö ji̱n ŋa. Cä thuɔ̱k thi̱n kɛn ti diaal a tɔ̱nɛ. Mi ci Kuoth cɛ ji̱ jak kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cikɛ lɛ bi ka̱pɛn cɔ a walɛ. Ci lɛ pär thi̱n after cä lɛ thuɔ̱k thi̱n. Do not have ni mɛn da̱a̱n cɔal i̱ jealousy. Cu ciöl cu lɛl ŋot kä ɣöö bi yar kä community. Cuɛ Kuoth kä community. Ɛn cɛn bi mi nyuur nhiam go̱k kä cɛy-tan kä. Pärɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ mɛ ciɛ go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci Kuoth ciɛ ŋäth ɔ. Cɛ bi mi ben kä ɣöö bɛ bi jiök kɛ abiöth thilɛ Kuoth thi̱n kɛ ɣöö an puɔ̱nydɛ cɛ nɛn. Kɛ ɣöö I'm serving a living God, ɛn abiöth. Kuoth mi ti̱i̱l. Ci ma Kuoth mi cam. Kuoth mi ti̱i̱l ɛ jɛn Kuoth ɛ da̱a̱n ɔ kua serve. Kuoth mi dɔ̱ŋ la ji̱ a wee rɛy riɛk ni Kuoth ti kɔn diaal ti thi̱n ɔ bɛ nɛy ti kɔn diaal ti la ji̱ nyirkädu, ji̱ tiɛɛlkädu, ji̱ gaakdu kiɛ whatever bɛ kä nyuɔ̱th in no matter what la ka nyuth ji̱. He show you, Kuoth ala nyuth ɛn ni mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö bi tuɔɔk ka mɔ. Rɛy tɛ̈kädä. La nyuth a. So jɛn ɣöö yɛn nɛy ti kɔn diaal ti la believer, the Christ believers. Mi ŋuɔ lɔcdu ti kɛ diw, ciɛ ŋäth ɣöö nɛmɛ jɛn Kuoth Kuoth. Jɛ a ti Kuoth. But jɛn ɣöö mi ŋuɔ lɔcdu kä ɣöö nɛnɛ ci you not serving the Kuoth a thuɔ̱k. Ɛ ciɛ ŋäc ɛ ti ka kam ni cɛy-tan a kɛnɛ ŋa̱t di. Do not accuse other people. There's no way wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ mi dee min jiɛɛn. A bä Kuoth Jesus bä pa̱ny piny bä wä nyuuth nhiam gɔ̱k kä cɛy-tan kä. Thilɛ. Mi cɛ ɛ tiam bä Kuoth bä thiec. Ɛn mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ go̱o̱r mɔ thiec jɛ Kuoth Jehovah. Ɛn mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ go̱o̱r mɔ rɛy tɛ̈kädä go̱o̱r jɛ. Ɛn wä bä yɛt jiök ɣöö nɛnɛ pal lɛtdɛ. Praying help. You pray, mi wi̱i̱ pal kɛ lɔcdu kɛɛliw ɛ puc ɛ go̱o̱ri ni jɛ. Ɛn ɣöö Kuoth biɛ ŋa̱c. Go̱o̱ri ni jɛ kɛ lɔcdu kɛɛliw ɛ Kuoth biɛ ŋa̱c. Ɛ wi̱i̱ ɛ thiec kɛ lɔcdu kɛɛliw bä rɔɔdɛ nyuɔthi. Ci bi wä liŋ ni jɛ thokdä ciɛ mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ I'm testified. Kä kam ji̱ my testimony ɣöö nɛnɛ Kuoth jɛ nɛ ciɛ jɛn. Alan 3 weeks ago kiɛ from January 1 kä jɛn pay rɛw mɛ a ram mi dɔ̱ŋ dee tuk walat. Kɛ nɛy da̱ŋ bäkɛl ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ci ro̱diɛn kulɛ jiɛc kɛ kui̱dä kɛn diaal ci kɛn thärkiɛn ci kɛn kɛ ruk kɛ ɣöö tuɔɔk rɔɔdɛ la ɣöö kɛ wuni da̱ŋ rɛw ti wut ciek. Ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ci kɛn lo̱k ci kɛn kɛ ɣöö cuɔl thi̱n kɛn diaal mäni nɛy ti kɔn diaal tin cuali. Mänikiɛn ti liŋ li̱nh kɛ ɣöö remember liŋ li̱nh maar kɛn. Maar kɛn cirɛ kɛ mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ maar mɔ. Ci mɛ nɛn nyam tɔt cuali Martha Liɛmɛ right now kuɔmɔ ɛ nyaadä. Maarä kɛ jɛ. Kä ci ram mi dɔ̱diɛn dee ŋa̱c ɛ tɛm right now ɣöö nɛnɛ Martha Liɛmɛ maarä kɔn jɛ. Kɛ ɣöö ciöt gua̱n ɛ different. Kä liŋ li̱nh ti kɔn diaal ti nyuur kɔn kɛ kɛ ti̱n yɛ kɛn diaal they are family. Maar kɛn. Lɛni raan kɛnɛ nya mal lɛn kɛ kɛnɛ nya guan kɛ nya waydɛ kɛ nya gua lɛn kɛ man cuadɛ kɛ man cua man kɛ ciekdɛ man kɛ ŋu kɛ ŋu. All those people lɛni kɛn their family ci mɛ da̱a̱n dɔ̱ kɛ kɔn family kɔn diaal. Mi lɛni kɛl kɛ liŋ li̱th dɔ̱diɛn ŋäcni ɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ they are family. Okay, ŋäc manɔ kiɛ ro̱diɛn, ŋäc guandɔɔni kiɛ ro̱diɛn, ŋäc wayni kiɛ ro̱diɛn. The family bloodline ŋäc ɛ rɔɔdɛ, they know who and who and how and where. Mi ci gaak ram kɛl rɛydiɛn kɛn diaal expected dee ɣöö nɛnɛ bi dhil gaak kɛ nɛy diaal kɛɛl. But ala ɣän cä refuse kä ɣöö nɛnɛ ba cuɔ̱nä ba kan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. I refuse. Ni rɛy tɛɛkädɛ jɛn kulɛ tekɛ buɔ̱m wecä. Ni mëë ŋuɔ̱ɔ̱dɛ kuɛ jɛn tekɛ buɔ̱m wecä. La lar kɛ i̱ buɔ̱m wecä jiɛkɛ, sometimes jiɛkɛ, yes, apu jiɛkɛ. But at the same time, buɔ̱m wec la gɔaa kɛ ji̱. Kɛ ca cuɔ̱ndu ca ja kan kɛ tet kädu. La cuɔ̱ndu la ja lat di kä bi Kuoth luak thi̱n kɛ cuɔ̱ŋ dan dɔ̱ŋ lat di ma ko̱ mi tɛɛri ko̱r mi cuɔ̱ŋ. You always have to own nɛ bi dhil win. Ɛn gua̱a̱th dan ta̱thi̱n ɛ ram mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö dee tuk gua̱a̱th latda. Dee tuk gua̱a̱th latda dan ɛ ta̱thi̱n. Kɛ kɛn da̱ŋ bärɔw kɛn diaal ce̱tkɛn tha̱a̱riɛn ci kɛn rɔk kɛ nɛnɛ. Mɛni ram mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ la määthdä, my best friend. Gua̱a̱th lat, be careful. Ciɛn ɛ mɛth kɛ na alɔŋ much more, but ɛ jɛn ɣöö ɛ man cɔadä. Okay. Ɛ man cɔadä. But just because kɛ kɔn ɛ man cɔadä do not mean that ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci nɛy dee gak ko ca gak kɛ gat gua̱n mi liŋ li̱th mi bo̱r. Ŋot ɛ bä jɛn the same way dan dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi nɛy gua̱a̱c run ɛ bakɔ. But ɛn dhɛn mun ɛ mar kɔn ɛ ŋak kɛ mɛ bi nɛy nyɔk loc mara. Kɛn diaal ci kɛn thär kɛn ci kɛn kɛ ruk like this. Ruac ɛ ŋak mɛ kɛ, ŋak mɛ kɛ, ŋak mɛ kɛ, ŋak mɛ kɛ. La wä lɛn ɛ bä cäŋ la wä rual wi̱dä. Rual ɛ kɛ kɛ. Tëëkɛ ram kɛl mi cä jiök cä ŋual ɛ kɛ cä mi gɔaa kuɛ ci Kuoth cɛ buɔ̱m wecdä cɛ tiec piny. Kɛ yes a puc bum wi̱cdä ca cuɔ̱ndä ca mac gua̱a̱ la̱t ɛn be careful cän jiök ni ji̱ wun ɛnɛ. I̱ ci cuɔ̱ndu ciɛ bɛ tɛr. Mi kui̱ci wecdan dɔ̱ŋ bi gony kɛ jɛ kä ci ŋuɔ̱t cikɛ ŋäc. Ɛn ŋuɔ̱t ɛ dan dɔ̱ŋ di gony kɛ kɛ. It's more likely kä ɣöö nɛnɛ dee ji̱ ti gua̱a̱ la̱t, but ɛn ŋa̱cä cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ŋa̱cä cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ma kuayɛ lɛ jiök kä ɣöö nɛnɛ i̱ pal la lua̱ŋ a ti diaal. Kɛ ɣöö palä ni Kuoth ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ŋa̱cä mɔ. Kuoth ɛ te thi̱n wal kä te thi̱n wal kä bɛ te thi̱n run mɔɔl. Mɛn mɔɔl kä. Kuoth ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ cia kam gaan kä Kuoth gaan kä. Kɛ Kuoth Jehovah kä Kuoth Israel ɛn Kuoth Jacob, Kuoth gaan kä ɛn a bi̱i̱th. Kä Kuotha ɛn a bi̱i̱th. Okay. Ɛn Jehovah. Cä mual kä cä yath piny cä ka̱m dan a problem dä gua̱a̱ lat. Cä jiök kɛ jäl kɛɛl kä gua̱a̱ latdä. Kɔn tämɛ gua̱a̱ latdä ci kɛn thar yɛn ci kɛn yɛn. Nɛy da̱a̱m bakɛl ti bärɔw diɛn ɛ manager kɛn yɛn bɛcdɛ nɛn ala an cua wiɛ cua kä bathroom ba wiɛ. Kɛ ɣöö go̱o̱r ko̱r manager kɛn ɛmɔ. Go̱o̱r ɣöö dee nyieny kɛ manager ɛmɔ. Kɛ ji̱n ca ji̱ lath ala kuäär. Ca ji̱ lath ala kuäär, you are a manager. Mi loni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ mi tëëkɛ nɛy ti dɔ̱ŋ loni ɣöö ci gaat ci ri kɛ mama kɛnɛ baba rɛy duëël gaan ɛ tɔni. You not supposed to be side biɛ kan, but mi ci kui̱ kɛɛl ciɛ kan kɛ ɣöö kɛ yɛn nɛy ti bo̱o̱r kɛɛl. My heart. Cuɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ cäŋ a go̱o̱rɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dee nyieny. And I remember jɔw gua̱a̱r la jiök ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ wä kä mɛrkɛ mɛ. Duali. Nyuuri kɛ nyuuru. Cu te ram mi dɔ̱ŋ nyieny yɛn kɛɛl yɛn ɛ jɛ. And I thought ɛn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ it was so weird nɛ at the time kɛ gat col, but and then right now ci kɔn a ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k. Kɛ mi ci nyieny kä mɛrkɛ mɛ guɔ̱mɛ yɛn raan ci dɔks mɛn ku cikɛ jiɛɛk ci la̱t ci ɛlɔ̱ŋ kɛ jiɛk ma nhiam. Mɛ rɛw dee ram ɛmɔ mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ciɛ nyieny kɛɛl yɛn ɛ jɛ kiɛ ci nyieny kɛ jɛ mɔ. It could be possible ɣöö dee a kac ɣöö ciɛ moc kɛ riɛk and then dee ji̱ naŋ kä wat dee ji̱ naŋ kä kɔɔt. Right now mɛ ruac kɔn ɛ tëë ni kɛ tha̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri ti wä kä ɣöö nɛnɛ col kɛ naath. Cikɛ wä kä kɔɔt ni col kɛ naath. Ciɛ jɛn. Ci ram kɛl ɛ jek ɣöö bɛ mi cien ɔm bɛl lät kä nyiman ɛ jɛn the same thing mɛn ɛ liŋ li̱th ɛ bɔr ɛmɛ. La ka guic ilɛ kɛn wee wat ala wee mɛn da̱a̱n cikɛ gua̱ŋ kɛn di kɛn kɛ tuɔm nyieny kɛn. You be like, ŋu ci ku pi̱m ni jɛ mɔ ŋak mɔ, ŋu ci ku nyieny kɛ jɛn ŋak mɔ. But ram mɛ nhiam da̱a̱n dɔ̱ŋ mɛ kɔn piɛm kɔn ɛ thöp ɛ jɛ ram da̱a̱n dɔ̱ŋ go̱r kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee moc riɛk kɛ ŋak mɛ. That's the reason why mɛ ci na nyieny kɛ jɛ mɛ kä America mɛ nɛy diaal dual kɛn ɛ kuänh na. Wal kuëth thaŋ na thin ɛn wee is mental. Ɛn kuëth ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ kä kuëth ɛ na. Some of the people, they're just mental. Thin kɛn ɛ mental. But anyway, so cä mual kä cä kɛ yath piny kä ɣöö nɛnɛ ba pal cä Kuoth cä nöŋ mi da̱a̱n la riɛk dämɔ. Gua̱a̱ la̱t. Cä jiök ɣöö riɛk dä jɛ nɛ. Thilɛ mi jiääk mi guic ɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cä la̱t. I thought it ɣöö nɛnɛ te niɛn kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ji̱n mi ciɛ lar ɣöö nɛnɛ bä nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl bä kɛ take care la̱t ɛ duel wal kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ciɛ ŋäcä. Bä nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl bä kɛ take care. Bi ji̱n ji̱ ram ɛmɛ mi da̱a̱n ɛ dɔ̱ŋ ku i̱ ko̱ ti kɛ guɔ̱m mi bo̱r. Bi nɛy da̱ŋ wäl kɛl i̱ bikɛ take care ɛ ji̱n. Ɣän bä nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl i̱ bä kɛ kulɛ rɔm ɛ ɣän. Guiɛ jɛ ciɛ maar kɔ ta̱a̱ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ai apan kä ɣöö nɛnɛ bä ciɛk mɔ bä jiök ɛ nyimandan, hey. Bi kɔn na bi kɔn kɛ da̱a̱k kɔn kɔ di ci kɔn dɔŋ kɛɛl. You know, you been a nurse kɛ CNA kɛ run ti jɛ naŋ diɔ̱k. Mɛni ɛn bä cɛ ti thin kɛ run ti jɛ naŋ diɔ̱k. So jɛn ɣöö ci kɔn burn out kɔn da̱ŋ rɛw diaal kɛɛl. Ti kɛ gaat ti rɔm mi cieŋ ɣän ta̱a̱ kɛ gaat ti rɔm mi cieŋ. Kɔn diaal bec pua̱ny kɔn. So for that case, hey, bi kɔn na bi kɔn kɛ da̱a̱k. Ɛ ciek ki jɛn inɔ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ ram mi bo̱r, ɛ jɛn ɣöö ɣän bi lät ni ɣän ɛlɔ̱ŋ, jɛn bɛ lät ɛ mäth, which is a la ɣöö nɛnɛ jɛn wɛy da̱a̱n dɔ̱ŋ la rɔɔdɛ kä mɛr kɛ mɛ gua̱a̱mɛ. So instead kä ɣän dee kɔ lɔ complain, cɛ jiɛn cɛ complain la jɛn kä manager. Mɛ kuac ɛlɛ jiök kɛ ɣöö lɔcdɛ cɛ go̱r ɣöö dee manager dee nyieny kɛ jɛ, but and then kɛ ɣöö kä mɛr kɛ mɛ, you cannot do that. Ci duŋdɛ jiɛn cɛ wä kä bathroom cɛ wä wi̱i̱. Kɛ ɣöö go̱r ko̱rɛ. Go̱r ɣöö dee nyieny. So, and then ci manager cɛ ben. Cɛ thiec ŋu mi da̱a̱n lar yɛ kɔ, cɛ lar, cɛ lar, cɛ lar. Cɛ jiök i̱, well, kɛ guɛcɛ da̱a̱n nɔŋ guɛcɛ mi ci nɛy tɔ̱ni ci report cɛ kan already, ɛ jɛn ɣöö ku thil cɛ kɛɛr kɛ, cɛ jiök nɔ. Cɛ nɛy da̱ŋ wäl bärɔw cɛn kɛ bä rɔm ku nyamɛ kuɛ nɛy da̱ŋ wäl kɛl kuɛ kɛ lɛ rɔm kä pɛy kɛ nɛy kɛ jɛn the same yio̱w kɛl. Cɛ nɛ bä la̱t, I'm not gonna do it. Ɛn a fine kua̱cɛ mi kua nɛy pɛy kɛ yio̱w kɛl kɛ ɣöö liŋ li̱th. Ɛn ram mi bo̱r kɛl li̱w la ji̱ a pɛy kɛ kɛ yio̱w wäl kɛl. Ba ram bo̱r ba pɛy kɛ yio̱w da̱ŋ wäl dhieec. Kɛ yio̱w wäl bäkɛl. Always la kɔn a tekɛ $5 different between ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ lɛt yɛn ɔ. Ɛn gua̱a̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ wi̱i̱ thi̱n. Mi ca jɛ hire kɛ yio̱w ti jiɛn da̱ŋ rɛw expected ɣöö liŋ li̱th bo̱r ɛmɔ ca hire kɛ yio̱w ti 25. La du la ba lat mi bɛc bɛc, lat liŋ li̱th ɛn ɛmɛ la ba lat i̱ easy job. Kä yɔ ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ la get depressed ŋa, ɛ jɛn ji̱ la mal abuse ɛ gua̱a̱th lat. Kɛ ɣöö nɛmɛ wecdiɛn. It's a rule, it's been going on for years. But ɛn ŋa̱cä cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Ŋa̱cä cuɔ̱ɔ̱ŋdä, ŋa̱cä wecdan lɛ ni go̱o̱ny kɛ jɛ kɛ jɛ mɔ. Mɛni ma da̱a̱n dɔ̱ŋ bi rɔɔdu tëë jɔk kɔɔrä. Ŋa̱cɛ. Ɛn ɛmɔ. So ŋa̱cä wecdan dɔ̱ŋ wa̱thi̱n, which is ɛn kuayɛ lɛ jiök ma da̱a̱n ɔ, be careful kɛ mi kuci wecdan dɔ̱ŋ bi go̱o̱ny kɛ jɛ, kä kuci cuɔ̱ɔ̱ŋdu, kä kuci ma da̱a̱n dɔ̱ŋ bi wec bi lat kɛ jɛ, do not go against ram ɛmɔ. Kɛ dɔ̱ŋ bi lat bi ɔ luth. So ci ciek liŋ li̱th ɛn mɔ cɛ guic ala wun ɛnɛ dɔ̱ŋ. Cɛ guic ala wun ɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɛn a nyuak. Which is ci kɛn a nyuak a puc. But cɛ look completely jɔɔc ɛn wun ɛnɛ kuan nɛy da̱ŋ wäl bäkɛl tɔ̱n kua kɛ take care. So jɛn ɣöö ca nɛy ca kä da̱a̱k. Okay. Ca kɛ da̱a̱k däär. I was in peace. But a jɛn ɣöö cä ben kɛ jiɛk lɔac. Right now, mi ruac kɔn as we talking, mɛ kua yɛl jiök wun ɛnɛ pal lɛt ɛ laat. Pal lɛt ɛ laat. Pal lɛt ɛ lo̱ŋ. Kä mi ŋäci Kuoth dan dɔ̱ŋ, mɛ dan pali. Thil mi la ji̱ mal a tiɛm. La lɔcdu la jaja kä jaw bɛ kɔc. Okay, thil mi la ji̱ a tiɛm. La kɔc lɔc la ti thi̱n. Kä la mɛ dan a cɔal pali kä la tuɔɔk a rɛy tɛkädu. Ɛn pal dan dɔ̱ŋ pal kä mɛ instead kä wun ɛnɛ bɛ lɔcdä bɛ jiɛk kɛ nɛy tɔ̱ni. Ai happen kä cä ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn duɔ̱ɔ̱r kɛ liw ɛ energy. Ni diabetes ɛ tekɛ ɛmɔ is a spiritual attack mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ci lɛ ben kä. Kɛ ɣän ram mi ciɛw ci mi naan dɔ̱ŋ cia puɔ̱nydɛ cia nɛn ɛŋu mi naan dɔ̱ŋ dee diabetes dee ben puɔ̱nydɛ kɛ jɛ. Ɛn bä cä lɛl mi̱th kɛ kuan ti kɔn tin lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee diabetes dee kɛ lat. Well, I'm sorry. Lɛn mäth kɛ cay. So nɛ mɔ kä ruaadɛ jɛn daan dɔ̱ŋ dee lar ɣöö nɛnɛ camä. Mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee diabetes dee ben kä jɛ. Second to that, cä workout, cä päl kɛ kan mi lɛt tɛm kan mi workout kɛ ruɔ̱n kɛl kɛ nus kiɛ run da̱ŋ rɛw. Ni wä lɛn ŋa̱t kɛ taekwondo, bä ŋa̱t kɛ karate, bä ŋu lɛl, you name it, diaal tɔ̱n lat kä. Ɛnɔ, but right now cä kɛ kap cuɔ̱ŋ. It's been a while since wä nɛnɛ dɔ̱ŋ cä ŋa̱t kɛ kɛ. Wä nɛ na kɛ dit. Puɔ̱ny ni bä wä nɛ jɛn kɛ thiak more and more. Ci mɛ daan dɔ̱ŋ cä lar yɛ mɔ nɛ col, wä nɛn kɛ col. Ɛnɔ, so it's more likely kä tëë kɔn diaal tëë la lat dee la gat tɔt kɛ puɔ̱nydä kui̱ny in general, rɛy tɛkädä. Puɔ̱nydä kui̱ny in general. Cän dee nyuur gua̱a̱ lat kɛl. Ɛnɔ, pɛrɛ kɛ cän kɛl cän dee lat kɛ run ti nyin ŋuan. Lɛ rɔɔdä rɛk piny kɛ dup ti nyin ŋuan. I have to bä ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ bä kɛ lat. You know. So now ciɛn ram mi di̱i̱t, I do kɛl kä rɔɔdɛ. I do kɛl kä rɔɔdɛ. Take care of God. Kä wun ɛnɛ bä duel gɔ̱rkädiɛn, bä kɛ naŋ duel gɔ̱rkädiɛn, bä wä lät, and then bä bɛ clean. Ɛ kɛn ti luɔ̱n ti kɔn ti luɔ̱n wun ɛnɛ dɔ̱ŋ finally. Cä ku settle, cä kɛl kä rɔɔdɛ jɛn dee ku lar wun ɛnɛ cä lat. Ɛ jɛn gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ wi̱cdɛ cɛ direct tuɔɔk thi̱n mɛ kuay lɛ jiök is for, it's good kɛ ɣä kä good kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ti raar thɔŋ mi̱em. So and then ci ciek ma ci ŋut te di̱t i̱ cä mual kä cä kɛ yiath piny. Right now mɛ ruac kɔnɛ kan Kuoth kan ɛ jiök kä ɣöö nɛnɛ gua̱a̱th di̱n wä ciek ma gua̱a̱th lat kä ɣöö you cannot be able to ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi go̱o̱r ɣöö bi ŋak ɛmɛ bi moc kɛ riɛk. Ci bi pal kä ɣöö bi ŋak ɛmɛ bɛ tekɛ mi dɔ̱ŋ bɛ jiäk. You're praying kä ɣöö nɛnɛ bi ŋak ɛmɔ bɛ spirit yiey ti jiäk ti kɔn diaal ti tekɛ jɛ tɔ̱ni ɔ bɛ kä wuɔc. Kɛ ɣöö ti diaal ti tin kɛ yiey ti jiäk kä nyir kɛ yiey ti jiäk. Tiɛɛl ɛ nyir ti jiäk. Jealousy ɛ nyir ti jiäk. Kɛ yiey ti jiäk. Even the mi̱eth kuan kä ɣöö bi mi̱eth ɛlɔ̱ŋ kɛ kuan mi di̱i̱t bä. Kɛ yiey ti jiäk kɛ ɣöö you cannot be able to ɣöö nɛnɛ bi mi̱eth enough to where bi ɛ bay ɛn ɣöö nɛnɛ iruni tëthin. Don't do it. Cu ji̱ cu rɛt. Ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛ duer. Ɛn ɣöö bi kuan mi di̱i̱t bi ɛ cam, you denying Kuoth. Ɛnɔ, nɔmɔ kanɛ kɔn ŋa̱c ni war kualɛ pay ŋa̱c, okay? I just finally learned that. So, ti diaal ɛ tin kɛ yiey ti jiäk ti lo̱n ɣöö cikɛ kɔn thieŋä kä, including cuäär, kac, liak, all those things kɛn diaal kɛ nyir ti jiäk, nääk nath, ŋu kɛ ŋu, guiɛr, everything kɛ nyir kɛ yiey ti jiäk. Ti la, ti ci ben ni kɔn cikɛ ji̱ attack. Ɛnɔ. So, kɛ guecdä kɛ jɛ, ɛn ta̱a̱ da̱a̱ dɔ̱ŋ ca attack kɛ jɛ mɛ gua̱a̱ la̱t. Ko ben dan ci cɛy-tan cɛ ben rɛy cɛ bi gul kɛ jɛ mɔ kɛ jɛn this from pay kɛl ben kä jɛn guamɛ. I have to nɛnɛ ba riɛk dä ba nöŋ Kuoth. Ba riɛk dä ba nöŋ Kuoth. Ca pal, ca Kuoth ca jiök ko nɛmɛ tenɛ, ten, ten, ten. Ɛn ca latdɛ without wo nɛnɛ dɔ̱ŋ ba kac, ba kac. Ba larɛ ɛn mɛn dan jakä kä jaw ba wiɛ, mɛn dan jakä jaw ba struggle kɛ jɛ, mɛn dan cuc rɛy yieenä kä, mɛn dan jakä jaw bi tëkdä ba känɛ cɛ gɔaa. Kɛ ɣöö Kuoth, you serving the living God. Kɛ ɣän puɔ̱ny I'm serving the living God. Ci Kuoth Jehovah cɛ tëk ɛmɔ cɛ gɛr. Gualat. Cɛ gɛr. Nɛy ti kɔn diaal ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ the drama people kɛ ŋun kɛn diaal ca kɛ la̱th piny, ca la̱th nhial. Ɛ ciek ɛ dan the manager ko ci ni wä luk nhial manager kɔ. So gualat right now thil mi dɔ̱ŋ go̱o̱r kɛn kä, kä thil mi go̱o̱r kä kɛ. La nɛɛnɛn kä ko liŋ dit cäŋ ci gaak kɛ jɛ la tok la ja dɔli. Bia wuɔthkun bia kɛ lɛl nɛnɛ. Kiɛ dɔ̱ŋ bi yɛn ba̱ny ni rotdun baŋ. There's nothing you can do. That's it. Ci nɛ cu nyuur ala wun nɛ ka kɔn nɛ ti dɔ̱ŋ nyuur nɛ kä go̱o̱li. So mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ lon wun nɛ dɔ̱ŋ ŋot ti yic yic rɛy pal kä du. Rɛy Kuoth mɛn da̱a̱n pal mɔ ciɛ ŋa̱c a gɔaa. Okay. Kä ji̱n ɔ ti kä ɣöö nɛnɛ you are praying kä ɣöö bi ji̱n raan Kuɔth all the time kä go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi tëkdu bi ɛ gɛr kä ji̱n ɔ ni lɛl yɛ la go̱o̱r ɣöö bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bik la wä cäkä. Don't do it. Ci wä lɛt. Ci wä lɛt kä kac la na gɔnyɛ. Ɛn mɛ da̱a̱n lɛt kä raan la ja gɔnyɛ. Either lɛt jɛ la mi jiɛk, lɛt jɛ la mi gɔaa for your beneficial kɛ whatever. La ja gɔnyɛ rɛy duël mɛ da̱a̱n nɔŋ ti thi̱n. Trust me, there will be mɛ da̱a̱n cuali working up shadows. Mi bi ben rɛy tekä du one day. Mi dɔ̱ŋ loni wä nɛnɛ dɔ̱ŋ te kɔn diaal te ci lɛt kä na, te jiɛk ci lɛt kä na bi kɛn gɔny. They do, kä lɛ kɛn bɛc kɛ bɛc mi kɛn nɛn. It's a shadow work, la bɛc kɛ bɛc mi kɛn nɛn. So ci wä lɛt. Ɛn kä wä nɛnɛ bä yɛ la nɛmɛ, thilɛ Kuoth dɔ̱diɛn mi kua serve, ɛn Kuoth Jesus Christ. I'm serving divine, merciful God, Kuoth mi tekɛ kɔc lɔc. Ɛ jɛn Kuoth dan kua serve. Ɛ jɛn Kuoth dan yath mual kä piny kɛ jɛm, kä jɛn Kuoth dan palä, palä ni mi dan dɔ̱ŋ ciɛ yic ɛ lɛ na nɔŋ. So rumors ni te kɔn diaal te ca nöŋ ti ni, te ca cä kä kɛ jɛm thilɛ Kuoth mi cä wä nyuth nhiamdɛ, kɛ gök mi cä wä nyuth nhiamdɛ. Ɛ kɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä rɔɔdɔ ta̱th yio̱w thilɛ jɛ. Ɛn la̱tdä. La̱tdä kɛ ni da̱ŋ bäkɛl. Kɛ tha̱a̱ŋ ni da̱ŋ wärɛw kɛ cäŋ kɛl. You understand? 6 days a week. Kɛ tha̱a̱ŋ ni da̱ŋ wärɛw kɛ cäŋ kɛl. Kɛ la da̱ŋ rɛw ti full time ni da̱ŋ rɛw job. La da̱ŋ rɛw ti full time ni da̱ŋ rɛw job. Kä Mɛrkɛ mɛ guɔmɛ. Kɛ kɛ tha̱a̱ŋ ni da̱ŋ wärɛw. 36 hours kucɛ mɛ. Kɛ 36 hours kucɛ mɛ. Okay. So jɛn ɛ dan gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ jɛ kä resource ni kä thi̱n ti kɔn ɛ juɔrä duel ɛ thi̱n. Ram mi gaat kä kɛ kɛ. Miɛth ɛ rɔɔdä. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ ti kä Africa thɔŋ mi mi go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r. Bɛ luäk rɛydiɛn kɛn kɛn yio̱w tɔ̱ni. Cikɛ dirty money. Cikɛ yio̱w cɛy-tan kä. Kɛ yio̱w ti bä kä Kuɔth. Kɛ Kuoth ku puɔ̱ny ni kuël ɛ jak kɛ ɣöö nɛnɛ bä pualä. Ɛn tɛmɛ ciɛ mɛn dan dɔ̱ŋ cä la̱r yɛ mɛn dan kɛ tuk video kä dee ɣöö nɛnɛ, kɛ 2 weeks a biɛn just ci puɔ̱nydɛ cɛ cu jɛ laat. No matter what, bi ram kɛl bɛ jiök ɔ ɣän kanɛ kul ŋa̱c ɔ you going through this and everything. Ciɛ ni mal, ciɛ ram mal jiök ni wun nɛ dɔ̱ŋ ta̱a̱ kɛ jiök kiɛ te ŋut dit. Mi ciɛ jiök, I'm just simply telling you that wun nɛ thilɛ ŋu. We doing great. I'm doing good. Puɔ̱nydɛ cɛ dee dual wal, but jɛn ɔ it's okay. Kɛ ɣän kɛ nhiam kanɛ kɔn ŋa̱c ɔ ŋu ma daan dɔ̱ŋ dee puɔ̱nydɛ daa luaŋ kɛ jɛ la cuanɛ. Cä wee jiac rɔɔdä puɔ̱nydɛ thiɛk kɛ liŋ. A cala ciɛ bä muɔ̱n. You know, a cala ciɛ bɛ wi̱dɛ bɛ lɛ wil, blurry vision, dizziness, shakiness and everything. Yes, ŋa̱cɛ jɛ ciɛ wä puɔ̱nydä. Ŋa̱cɛ jɛ ciɛ wä, but a jɛn ta̱a̱dä ni mɔ la ciɛ wä rɛy tɛɛkädä ni wän. Ka̱n mi dhök. Cin tɛ right now cä wee like 150 ciɛ jɛn. Ka̱n mi cop kä 150 ni mi dɔ̱ŋ ruetdä kä mi dɔ̱ŋ pay a dak. Kä yɛt even though ciɛ liŋ a wä ta̱a̱ kɛ 150 jɛn puɔ̱nydä mi daan cä nyuɔth yɛ. Kɛ ɣöö cɔw kä thiɛk kɛn an cieŋ mi thiɛk cɔw kɛ. Ɛnɔ. I'm not saying that ɣöö bar a cɛn bar ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cä luny piny. Mëë dan bar na, right now in a luny piny. But cä realize ni ɣöö nɛnɛ I have to ba dhil wä duel wal kɛ ɣöö nɛnɛ ba riɛmdä ba kɛn ŋu mi dan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ ma rɛy riɛmdä. Yes, ɛn a puc cɛn mith kɛ ri̱ŋ. It's more likely kɛ ɣöö dee tekɛ mi dan cɔal anemic, which is lightly. Kuɛ yɛ cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ ɛ wäni kɛn ni jiɛk ɛlɔ̱ŋ ciɛ mi dan dɔ̱ŋ ti diabetes. So ci kɛn a wä jɛ kɛ la wä nɛ ta̱a̱ kɛ type 2 diabetes. I'm like, oh, okay. Well, ŋa̱ jɛ wä nɛ bä tuɔɔkä. Kɛ kɔr run da̱ŋ wäl diɔ̱k ti ci wä. Ca la̱r a wä nɛ mi wi̱i̱ wä di̱t, wä jɛn wi̱i̱ a ciek di̱t. Bi mɛ da̱a̱n cɔal a gestational diabetes. Bä rɔɔdɛ wä luɔc a la diabetes puɔ̱nydu. So ɛmɛ da̱a̱n a la puɔ̱nyda cuan mɛ blurry vision, shakiness, ɛnɔ kɛ ŋu kɛ ŋu. Wula sugar a la pen jɛn pinyɔ. Kɛ ɣän cɛ wä. La drop ni jɛn down and then bɛ kulɛ dee jak kɛ wä nɛ bä muɔn. Ɛnɔ. So ci puɔ̱nydɛ cɛ cu, cɛ cu, cɛ cu, cɛ ŋɔaŋ. Kɛ ram hyper ni wä rɛy tɛɛkädä. Ɛnɔ. So I happen kä ɣöö di̱t i̱ bä ŋut tëë bä nöŋ Kuoth bä Kuoth jiök kɛ ɣöö luäk kä kɛ mi da̱a̱n dɔ̱ŋ lɛ rɔɔd. Ci ca rɛ ben wi̱i̱dɛ cɛ jiök a biöth wä go test your riɛm. Cɛ jiɛn cɛ riɛm bä cɛ wä thɛm. A wa ci diabetes dee cɛ luny jɔk type 2. Kɛ ɣöö lo̱k kä jɛ ɣöö nɛnɛ bä wal bä kɛ math. I must have to ɣöö nɛnɛ bä wec bä lose. Jɛn kuayɛ lɛ jiök kɛ ɣöö tay ba kɛ bikɛ cie tup very soon. Kɛ ɣöö if mi dɔ̱ŋ cɛ wä cie mi da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ wä mɔ kä bä wec bä lɛ lose. Hey, bɛ tiɛth a cuɛt. But I have to, it's for the best. So jɛn ɣöö ji̱ ram mi da̱a̱n dɔ̱ŋ pal Kuoth ɛmɔ la wä ti rɛy dualä. You don't know where you're going. Go̱r kɛ ɣöö ba wi̱du ba wi̱i̱l ba yic. Ɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö kä raan Kuoth kä raan ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Cɛ pɛl kä ɣöö nɛnɛ bɛ Kuoth ɛ bɛ pal ɛ gɔaa. And then cɛ jiɛn cɛ rɔɔdɛ wä luäk kɛ göök cɛ itɛn kä ɣöö nɛnɛ bɛ rɔɔdɛ wä tueth yio̱w kiɛ bɛ rɔɔdɛ wä tueth whatever. Mi da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ wä lät kä rɔɔdɛ mɔ. And then bɛ go̱r ɔ bɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn bɛ kɛ bi cɛ kä kä. I will say it ni ɣöö nɛnɛ ca gɔaa kä ji̱. So kɛn guiɛɛr a puc ciɛ mɛn daan dɔ̱ŋ cä lar ɔ ci ni kɛ thuɔ̱k. Thilɛ mɛn dɔ̱ŋ dee lɛ ben rɛy puɔ̱nydɛ right now mɛ ruac kɔn. Kɛ kɛn cɔwdɛ kɔn a lɛl a tɛr kä Facebook, I don't do it. Ɛn guiɛɛr kɔn dial ti lɛl a lan ŋi̱eec na kä politic and everything all that cɛn kɛ lɛt. I'm simple ɣöö bä rɔɔdɛ jiɛc bä gaat bä kɛ naŋ duel gɔ̱rkä. A la ɣöö thilɛ kuäär mi go̱o̱rä. Mi tëëkɛ duŋni mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri ɣöö lät ti kui̱ wä thɔŋ mi is good for you. Kuoth la tëk na la ja gɛr. Mëë da lɔcdä tëëkɛ ɣööŋ mi di̱t mi kɛn yɛ nɛn kä ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c. Kä ɣöö bä yɛ la thuɔ̱k I was competing kɛ wuni. Kɛ ɣöö kä culture a mak dhɔl kɛ nhök mi di̱t ɛlɔ̱ŋ. Go̱rkɛ jɛ bä ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c jɛ ŋu mi daan dɔ̱ŋ tekɛ wuni mɔ, but a lan puɔ̱nydä. Cä grow up ala ɣän wut mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ I never acknowledge myself for ɣän ciek. Rɛy tɛkädä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ kanɛ mɛ acknowledge. Ciek ɣän ciek rɛy tɛkädä. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mɛ a kanɛ mɛ accept ni ɣän ciek. Kɛ mɛ daan nöŋ wut nöŋ jɛ kɛ buɔ̱m nöŋ jɛ kɛ whatever bä nöŋ. Mɛ daan te jɛ mɛ bä nöŋ. Right now a jɛn cien kua ciek ɔ. I mind my business right now. But ci ɛn ciek kɛ nɛp kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ di yɛ lar ɣöö nɛnɛ ti kɛ ciek. A bi wä kä kitchen ɛmɔ bi wä tëk kɛ ŋu kɛ ŋu all those things cikɛ duɔth kä. Kɛ I'm just who I am. Cikɛ mɛn diaal a mɛn tɔ̱ni. Cikɛ mɛn diaal a mɛn tɔ̱ni. So jɛn ɔ kä jɛn ɔ cu rɔɔd moc kɛ headache. Cu lɛl tekɛ wä ku compete kɛ ɣä. Mi ɛ leadership go̱o̱r mɔ kä community take it. Kɛ niɛ. Go̱o̱r wä ba ji̱ wä liak kä community wä pɛli kɛ niɛ. Go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ ba ji̱ liak kɛ wä bum kä community kɛ niɛ. But jɛn wä ku lɛpdä, I mean, ku ciötdä ku kam raar ilɛpdu. Kɛ like literally right now, right kɔn ni ji̱n puɔ̱ny ni ji̱ ram mɔ di puɔ̱ny kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ biɛ lar a biöth tënɛ nɛ tënɛ tënɛ. Kɛ wä bi wä guer kɛ ciötdä. Diɛ wä jɛ la wä dee ran lɛ puɔ̱c kä wä nɛnɛ bɛ guer puɔ̱c kɛ ciötdä. Kɛ wä thilɛ mi latdä kä community. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r, thilɛ mi jiäk mi dɔ̱ŋ dee raan a lar ɔ kɛ ɛn bä tekɛ tiɛl ɛ ba biöth bä tiɛl kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ mi daan dɔ̱ŋ lɛ tiɛl a biɛ kɛ jɛ wun ɛnɛ biɛ guic ɛ wä bi ŋak mɔ bɛ jɛ läny. And by all means, ɛn lanyä ji̱. You know, lanyä ji̱. Ko I am who I am, kä mɛn ni ji̱n bä tënɛ kɛ mi länyä. Ko you are who you are. Mi bäri länyä kɛ bär. Kä mi cak länyä ji̱ kɛ cak. Dhok länyä ji̱ kɛ dhok, länyä kɛ dhok. Kä mi ciɛ wi̱i̱ länyä ji̱ kɛ ciɛw. Länyä kɛ ciɛw. Bɛ tini kɛ mi dɔŋ lon ɣöö nɛ bia läny kɛ jɛ. Kä bɛ tini kɛ mi dɔŋ bɛ ji̱ läny kɛ jɛ. You are who you are. Ɛ ɣän ram mi daan dɔŋ ci Kuoth cakɔ, kɛ cakɔ ci Kuoth cakɔ jɛ mɛni ji̱. We just have to bi kɔn rɔ̱dan accept. Ci ɣɔn ɣöö bi compete kɛ ɣä. Thilɛ competition mi dɔŋ lon ɣöö bi kɔn a la lat no more. I just don't do nothing. Thilɛ mi latdä. Thilɛ leadership mi go̱o̱rä. Thilɛ lɛk mi go̱o̱rä community. Thilɛ cɔw mi go̱o̱rä bä. Thilɛ ŋu ŋu ŋu. All those things nyuɔrä kä. I mind my business. Mind my business. Bä rɔɔdä jiɛc bä wä lät. Cä gat mal ɛn cä yɔɔdä kä. Bä yɔɔdä kä bi nɛy ruac. Double mal ɛ. Bi nɛy jiɛ kɔn jɛ bi nɛy muɔ̱ɔ̱ŋ. Kɔn jɛ. And then yɔ cä nhök ram dan la nhɔk cä yɔɔdä kä bä yɔɔdä kä. Bi nɛy jiɛ kɔn jɛ, that's it. Bä wä lät bä gaat bä kɛ take care. It's a very simple. Nyuɔrɛ rɛy duel bä ŋuamɛ ni nɛy de kɔn cɔal i̱ nuɔrɛ rɛy wec ŋuamɛ. Kuacä mɛ lät kɛn mɔ. Kɛ ɣöö Kuoth la jɛ direct to different things. Lɛl ji̱ la guide. Mi la rual wi̱cdɛ ni wun bɛ ilɛ jak kɛ wä bi lɛ kɔc. Kɛ ɣöö yɛn diaal ŋäc yɛn ɛ wi̱cdɛ rualɛ. Ŋäc yɛn ɛ wi̱cdɛ bumɛ. Ŋäc yɛn ɛ ɣän ruëc. But ti diaal tɔn right now laŋ Kuoth kä go̱o̱rɛ nɛ bä kä wuɔc. I'm working on them for past 7 years. Latdä kɛ kɛ ni ciaŋ every day. It's a work mi dɔ̱ŋ tekɛ ɣä mi palä kɛ jɛ kä Kuoth Jehovah. Jaŋ lɔcdä kɛ jaw bɛ rɔ wuɔc kɛnɛ mɛ. Jaŋ lɔcdä kɛ jaw bɛ rɔ wuɔc kɛnɛ mɛ. Jaŋ lɔcdä kɛ jaw bɛ rɔ wuɔc kɛnɛ mɛ. That's it. Ala mi ruac kɔn as we talking right now mi ruac kɔn. Cieŋä kɛ ciaŋä dan dɔ̱ŋ ca lar wun nɛ bi right thing bi lat. Thilɛ ram mi nyiɛrä. Thilɛ ram mi latdä kä mi jiɛk. Thilɛ ram mi go̱o̱rä duŋdɛ mi kualä. Thilɛ ram mi go̱o̱rä duŋdɛ mi dɔ̱ŋ bä lat kɛ cot piny. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi latdä kɛ cot piny. Thilɛ. Jiac rɔɔdɛ ramdan ciɛ lät kä mi jiɛk palä kɛ kui̱dɛ. Ramdan ci mi jiɛk ciɛ dee wä lätdɛ kä palä kɛ kui̱dɛ. Tëkdä right now as we talking right now mi ruac kɔnɛ. It's a very simple tëk. Cä ji̱ nɛn cä lar mal ci kɔn mal a lat. Ci Kuoth cɛ a luny kä wä bä wä rɛy dhuaar bä wä rɛy dhuaar bi kɔn wä jiɛk. Ci kɔn wä jiɛk kä store bi kɔn wä da̱a̱ lar mal. Ala wä thilɛ mi dɔ̱ŋ kua dee ku guic. Ɛn wä dɔ̱ŋ dee ram dɔ̱diɛn dee wä jealous kä ciɛ mar kɔ. Kui̱ wä thɔŋ mi I don't see it. Thilɛ jɛ, I just don't see it. Cɛn a nɛn, cɛn jealousy gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ dee jealousy dee ben thin cɛn a luaŋ kɛ nin. So jɛn ɔ cu ro̱o̱du jakɔ bi compete kɛ ɣä. 'Cause the floor is all yours. The community ɛ däŋdu. Ɛn cieŋ bä mi go̱o̱ri jɛ ɛ duŋdu. Ɛn dhɔrɛ dan dɔ̱ŋ nyuur kɔn thin mi cɔal dhɔr Nuɛr community bä ɛ duŋdu. You do you. Lɛni rɔɔdu kä rɔɔdu. Ciɛ jɛ ko̱n ɛnɛ ba ji̱ ŋa̱c curɛ go̱r ɔ ba ji̱ ŋa̱c kɛ ciö nɛn ti kɔ̱kiɛn ko bi nɛ kɔ̱kiɛn bi ciötkiɛn bi kɔ yar. I don't see the reason. Mi dan dɔ̱ŋ dee kuɛɛr dee kɛ nyɔk kɛ ŋuɔ̱t ko bɛ kɛ puɔ̱nydɛ. Run da̱ŋ bärɔw ti̱ni nyuɔrɛ la ram mi na gaar. Kɔn ŋa̱c jɛ ta̱a̱ kɛ go̱o̱ny mi kɛn a thuɔ̱k. Ni community bä cɛn go̱r ɣöö nɛnɛ bä contribution along that much. Kɛ ɣöö ci nɛ kɛ ma da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ la ta̱a̱ kɛ go̱o̱ny mi kɛn a thuɔ̱k. Muc nyiŋ wä kɛ wä tekɛ run da̱ŋ wäl bädäk kɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ bä ku yiëë. Kɛ ɣöö bä ŋa̱c jɛ ɣöö cä lɛl go̱o̱ny nɔmɔ kɛ gua̱n nyieni. Ɛnɔ. But for now, ta̱a̱ rɛy go̱o̱ny kä. Guiɛ jɛ la wä thil mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö dɔ̱ŋ dee kɔl a guiɛɛr kä jɛ. Mi ci ben kä ciɛ thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r kä cɛ thɔ duɔ̱ɔ̱r, I'm sorry. Biɛ pälikä. Kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱r. Mi tëë thi̱n ba ji̱ luäk. Mi cɛ te thi̱n, cɛ te thi̱n. Tɛ lɔcdu di̱i̱dɛ ro̱ŋɛ. Tɛ lɔcdu gua̱a̱th mi da̱a̱n dɔ̱ŋ ti thi̱n. Tɛ lɔcdu gua̱a̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ ti thi̱n. You be you, be you. So nɔmɔ jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee lar kɛ kui̱c gui̱i̱r kä mi da̱a̱n dɔ̱ŋ ku rɔɔdɛ circle. Kä community da̱a̱n guɔ̱ɔ̱r kä cuanɛ rɔ da̱a̱n yɛr. Ci ni kɛ ciöt Kuɔth ciɛ ma bɔy ma Kuoth Jehovah. Mi wä raan wä nööŋ guiɛrɛ cɛ lar a biöth cɛ rɔɔdɛ wä tueth yio̱w. Thiecɛ ɛn wä ɛ evidence a nööŋɛ. Mi go̱o̱k mɔ tueth jɛ kɛ telephone, she must have evidence. Mi go̱o̱k mɔ wathin kä wa nyuɔr yɛn kɛ jɛ, she must have to bɛ tekɛ evidence. A nööŋ evidence kä ji̱ la tik dä go̱o̱r wä bä cieŋ kɛ evidence. Mi ciɛ lar a biöth cɛ raan Kuoth nööŋ ni evidence dan cɛ raan Kuoth kɛ jɛ. Ci lar a biöth cɛ kual nööni mɛ dan evidence te dan dɔ̱ŋ ci raan ci nööŋ kɛ jɛ. Nɛ mɛ mi ci kɔɔt ɛ nyuɔthä 7 years ago. Mi cɛ wä gony kɛ kɛ. Cɛ nyuɔthä wä nɛ you must have to bi duɔr bi believe mɛ dan ciɛ lɛ diri ciɛ nɛn kɛ waŋdu. Mi tëëkɛ warɛgak mɔ nyuɔthä. So kɛn guiɛɛr kɔn diaal tɛlɛ ro̱diɛn tini ɛ wä nɛ tëëkɛ a biöth ci wä go mi ci wä guiɛɛr mi ci wä rɛy go̱o̱kni. Thilɛ gök mi cɛ wä thi̱n. The only gök kɛ dan lɛn nyuuth nhiam dɛ pastor. Mi pastor luaak Kuɔth. Ciɛ mi dan bä kä luaak Kuɔth kɛ jɛn this Saturday. Ciɛ mi dan bä luaak Kuɔth kɛ jɛn this Saturday bä nyuuth nhiam gök. Gök mi pastor. Mi ca anointed ɛ Kuoth. Okay. Mi ruac rɛy nɛɛni diaal. Ruac rɛy nɛɛni diaal a ciɛ one on one bä. Ŋot a ba akin people to de email ciɛ mëë ca dak alɔŋ kɛ gua̱a̱ lat and everything ca email. Ca jiök kɛ go̱o̱r ɔ bia lath rɛy pal kädä ca la na wä nɛnɛ pal kɛ kui̱dä kɛ gua̱a̱ latdä. Tëëkɛ cɛytan mi go̱o̱r ɔ yɔ̱k kä thi̱n. Ci kɛn pal. Ci kɛn pal. So I will say it ɛn wä nɛnɛ thilɛ go̱o̱k cɛytan ti wathin. Auntie Rebecca, I will call you yɔ. Cɛ lar wi̱i̱ kä Bible study. I will call you yɔ mua thɔ kä line. And then we can talk more. So jɛn ɔ thilɛ gök cɛytan mi jalä kä jɛ. Cɛn bi mɔ nyuuth nhiam gök cɛytan kä. Kä cɛn bi mɔ rɛy gök kä cɛytan kä. Kä cɛn bi wä rɛy gök kä ni kä wherever. Cɛ ma bɔyɛ ma Kuoth Jehovah. Ko ci Kuoth Jesus cɛ rɔɔdɛ nyuɔtha. I am serving a living God. Kuoth dan a ŋa̱cɛ wä nɛnɛ pala. A Kuoth mi ŋa̱cɛ wä ciɛ nhɔk. Mi dan a ciɛ tiam ma bä wä kä jɛ. Mi ciɛ tiam ma bä wä kä jɛ. Ala an thilɛ ram mi kua rɔɔdɛ lean on. Mi ŋa̱thä. Ci mi dan dɔ̱ŋ bɔyɛ mɔ. Thilɛ raan. Ɛn Kuoth Jehovah kä rɔɔdɛ jɛn ŋa̱thä mi rɛy duël mɛ. Even cäŋ ca muɔn a walɛ rɛy duël ŋuɔmɛ, the only person dan dɔ̱ŋ dee raan dee a nööŋ. Ma dee a nööŋ ɛn Kuoth Jehovah kä rɔɔdɛ. Ɛ jɛn dee a nööŋ raan rɛy duël ŋuɔmɛ kä wä nɛnɛ bɛ luäk bɛ kap raa. Ko kä community dan tëëk mi dɔ̱ŋ ca observe. Ɛ wa ji̱n mi ci na lätdɛ kä run ba kɔ mi ci tekɛ riɛk kä thilɛ ram mi dɔ̱ŋ bi jɛ kuɔny. Ciɛ jɛn. Oh my gosh. Ala ɣän mëë cä liŋ cɛ wi̱cdɛ cɛ yic. People talk about it, cä liŋ. And then cä rɔɔdä thiec ɛn ɣöö nɛnɛ kä ram ɛn da̱a̱n kuɔl ɛ lar ɔ. Ɛ jɛn run ba kɔ cɛ bi li̱w mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ lätdɛ kä na ca bi lɔ lät kä jɛ run ba kɔ mi ɣöö li̱w. Cu duɔ̱ɔ̱r cu lät kä ɣöö nɛnɛ i̱ tëëk ram mi dɔ̱ŋ lät ŋɔak kä community, ram da̱a̱n dɔ̱ŋ ci ŋɔak cikɛ lät kä community. I̱ mi cɛ tekɛ riɛk mi dɔ̱ŋ ciɛ jek ca bi luäk. People are different. Mëë dan ala mi ciɛ nɛnɛ ɛn thɛ lɔc la ta̱rɛ nuɔ̱ɔ̱ri ɛn gua̱th dan dɔ̱ŋ cɛ wä thin attention la beri ka. I make sure cɛ show ca kual ɣän puɔ̱ny dan a biöth mak col. Ɛ jɛn ta̱a̱dä mëë dan ɛn mɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ yɛ wal. But ci Kuoth cɛ ɛ gɛr. Thing change. Ta̱a̱ yɛ dan lɛ na nhɔk ko ba guic ni ɛn nyam gɔaa ni jɛn ɛn nyam dan dɔ̱ŋ ci ro̱o̱dɛ cuk ɛn nyam dan dɔ̱ŋ ŋäc ruac ɛn nyam dan dɔ̱ŋ go̱r wä bi ci challenge rɛy ŋi̱th kädu ɛn nyam dan dɔ̱ŋ go̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba lar wä ŋak mɛ yi jɛ ram dan tenɛn tenɛn. Those things cikɛ ro̱diɛn gɛr kä. Right now ɛn introvert. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ci Kuoth kɛ cakɛ la introvert themselves from the beginning. Ti lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee raan nyuur kä dee a biɛt rɛy nath, but it do not mean that ɣöö ram mi jiɛk. Second to that, tha̱a̱ŋ nath ci kän Kuoth kɛ moc kɛ ŋɔak te nikiɛn. So jɛn ɣöö mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r tet kädu, you cannot be able to ɣöö nɛnɛ bi contribute kä community. Community mɛ daan ci kɔn luɔc la duŋ liakä. Mi ci contribute kɛ $20 ti kɔn ti tet kädu jɛn ɣöö ba ji̱ kuth. Ci contribute kɛ $50 tet kädu jɛn ɣöö ba ji̱ kuth. Ni ram daan dɔ̱ŋ ci moc kɛ $50 ku kiɛ $20 kä duwe jɛ ram daan dɔ̱ŋ bi rɔɔdɛ wä luɔc run bakɔ. Bi ji̱ bi kuoth kä bi ji̱ guiɛr kɛ raan ma kualɛ lar ɣöö nɛ gua̱th daan guiɛr yɛ thi̱n. Make sure ɣöö nɛ kuɔ mention ɣöö tëëkɛ mi gɔaa mi cia biöth ɛ kɔn lat kä. Kɛ mi daan jak kɔn kä ja̱ bi kɔn a friend tëëkɛ mi gɔaa mi ca kɔn lat kä ji̱. That's the truth. So do not forget in wä biɛ lar ɣöö a biöth bä cäŋ mi daan dɔ̱ŋ guiɛr kɔn mɔ tëëkɛ mi gɔaa mi ca kɔn lat kä. So cuanɛ loc kɔn jakä ja̱ wä ni nɛ bi kɔn wä kacɛ läŋ mi ram mɛ nyuurɛ rɛy duël kä rɔadɛ thilɛ mi dɔ̱ŋ lätdɛ kä na. Ɛ kiɛ cɛ interest cɛ ruan kɛ tha̱a̱ŋ nath kɛn ba ruan interest ni kiɛn. Nɛy ti kɔn ɛ kɛn ba interest ni kiɛn ba kä ruan ba kä nööŋ nhial ala kua̱r ba kä nööŋ nhial ala ba dhorkiɛn ba kä contribute. Nɛy ti kɔn ɛ kɛn ba ruan interest ni kiɛn ti kɔn la na nyier run ba kɔ mi ci riɛk kä cɛ jek. I̱ jɛn wä ba ji̱ jak wä ni nɛ dɔ̱ŋ ba ji̱ bi suffer ca ji̱ bi kuɔny. Kɔn te mɛ la wä ni nɛ ku kɔn kuɔk rɛy dan, ku kɔn kuɔk rɛy dan. We are talking about it slowly. Bɛ dhil tuɔɔk run ba kɔ bia nɛn bɛ la wä thɛ ram dɔ̱ŋ bɛ ben gua kuny ran mɔ run ba kɔ ŋak mɔ thil mi ca lat kä community mɛ dan. What a shame. Kä ni a kuoth ma ku la pal ku jɛ la pal ŋu. Kä kan pastor ni tɔ kɔn dial ti cɛ liŋ thuk ni kiɛn. Kuoth ku jɛ la pal i̱ di̱t. Kä kuoth mɛ jɛ ni muny ni. Mi danɛ ca kam mi kam ni ɛna kam ni ram ma dɔ̱diɛn muny ni jɛ ni tet cuedu mɔ jɛ cu mi ci tet cuedu cɛ mɔ cu tet cam cu jakɔ bɛ ŋa̱c. That being said, lo wä na wä mi danɛ lɛ di lɛ ni la wä thil mi dɔ̱ŋ jek thin. Thil mi dɔ̱ŋ bo ben run bakɔ. Even though ɛn kɔn ji̱ ŋäc kɔn wä la tëëk kɛ muny mi kɛn la tëëk kɛ puɔth mi kɛn yɛn nɛn. Ɛn mi dan dɔ̱ŋ ci kam raan ɔ kɛ liw tëëk kɛ puɔth bɛ kä ji̱ come back to you. Ko moc rɔɔdu, you are blessing yourself. Mi dan dɔ̱ŋ ci ŋak mɔ jɛ wä lät kä jɛ mɔ, it's up to that person. But do not forget mi dan dɔ̱ŋ ca lät kä ji̱ mɔ. Second to that, do not forget kä wä nɛnɛ bi mi gɔaa bi lät kä ram mi dɔ̱diɛn. Not that wä bi pɛy ram mɔ, ram dan dɔ̱ŋ ci lät ci mɔ cɛ duɔ̱ɔ̱r run ba kä cu lät kä mi jiɛk. Those are the ŋuɔ̱t. Kɛn ŋuɔ̱t rɛy tɛɛkä. Kɛ mëë dan ɛ luäk ji̱ kä you are in mi dan cual your lowest point. But mi ca ji̱ luäk kä ci rɔɔl wä turn around ɛ ram mɔ lɛl ilɛ wä guiɛrɛ ko̱o̱n ɛ nɛ cɛ pakä cɛ ilɛ luäk no more. Mëë gɔaa yɛ dan ɛ cɛ lät kä ji̱ dee ji̱ gɔny. La ja gɔny no matter what. Kɛ ti din lat kɛ kɛ riɛm ca kɛ kän baaŋ. Kɛ mɛr kɛ mɛ guamɛ ca na moc baaŋ nɔnɔ kɛ yio̱w. Thilɛ. Thilɛ ram bi lar ɣöö nɛ ŋakɛ mɛ cuɛ ku moc yio̱w baaŋ nɔnɔ thilɛ. I̱ yio̱w tɔnɔ jek kɛ kɛ bany wee kuany ni kɛ piny. Lat kɛ kɛ riɛm. You go to work. Bi lat. Bi luth bɛ pɛn bi cuuc. Kɛ lat mi kuoth kɛ ji̱ thin supervisor kɛ manager. Kɛ ciɛ manikiɛn kɛn gaan malenikiɛn kɛn ŋuni ti kɔn diaal ti jiɛk kɔn la lat kɛ kɛ na. Bi jiɛn bi wä wiɛn kä bathroom kɛn yio̱w kɔn la nɛy na luäk kɛ kɛ. Kiɛ la na luäk kɛ kɛ. So bɛ jɛ wun nɛ bi raan bi luäk kä run bak bɛ wä lät kä mi jiɛk. It hurts. Ci ram dan dɔ̱ŋ ŋa̱c jɛ wun nɛ dɔ̱ŋ ci wä guer kä ram dan ci kɛn lar ci kɛn wä guer kɛɛl kɛn jɛ. Ram mi dɔ̱ŋ cä lät kä mi gɔaa bä. But cuɛ bay ko bɛ ŋak mɛ bɛ jiök ko hey gua̱th dan dɔ̱ŋ guiri ŋak mɛ thin. Kan a biöth cɛ lät kä ni mɛ. Ɛ jɛn the same thing kä nɛy ti kɔn diaal ti introvert people. Kɛ wi̱c muɔ̱n cikɛ nɛy diaal cikɛ the same. Tha̱a̱ŋ nath they very shy. Nɛy ti kɔn diaal tin la ji̱ puɔ̱nyni. Ti kän tekɛ confidence kɛ ta̱a̱ da̱a̱n dɔ̱ŋ te ji̱ mɔ. Ci Kuoth kɛ cak kɛ wä bikɛ nyuur Kuoth ni kɛn kɔn nyuur kɛ thi̱n. Right now, I'm right kɔn, I can actually say do puɔ̱jä. Not that puɔ̱jä, cɛn puɔ̱j. But ɛ jɛn ɔ ci Kuoth cɛ tëkdä cɛ gɛr kä wä nɛnɛ ben nyuur gua̱th dan nyuɔr thi̱n. Ca gak cɛ thɔl. Ta̱a̱ kɛ ŋak nɔm mi cie tup mëë dan. Dee kɔn duɔ̱r dee kɔn ŋak ɛ bä wi̱i̱. Mi go̱o̱rɛ jɛ kɛ buɔ̱m wi̱c. Right now mi ciɛ jiök a biöth ji̱n mi tɔc dee jiök yes, ɛn mi tɔc. Kɛ cä grow up. So nyuɔrɛ rɛy duelä. You telling me that wä nɛnɛ ko ci Kuoth cɛ tëkdä cɛ gɛr, cä lɛl tɛ ka kɔr guiɛri, kɔr gak gakni, kɔr politic, ka kɔr ŋu, ka run pa ko mi tëk riɛk mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ka ca bä kony. Kɛ cä lɛl ŋuɔt kä wä nɛnɛ kua interest kua jɛ ruan. That's what you saying. Kä ku Kuoth la ŋu. Kä what about mi dan dɔ̱ŋ cɛ lɛ wä te mi dɔ̱ŋ lɛl tuɔɔk kä ji̱ run ba kɔ dɔ̱ŋ ci thiŋ ɔ kar ma jiɛkɛ. Kɛ mi dan ci lɛt kä ŋak mi din jɛn dan dɔ̱ŋ la tuɔɔk kä ji̱. I'm simply saying kɛ ɣöö nɛn mi ciën ɛmɔ right now cɛ liŋ. Ɛ wa nɛy ti kɔn diaal tin ci lɛt kä community ti ci contribute ti ci interest na. Ci kɛn kɛ go̱r, ci kɛn go̱r ɣöö nɛnɛ bikɛ wä ko̱o̱r. Kä ɣöö nɛnɛ ba interest ba lɛl ba ji̱ naŋ kuäär kä. Ba ji̱ lath kuäär kä ko bi rɔ kulɔ wä liak kɛ riɛm nɛn ti kɔ̱kiɛn kä ba ji̱ contribute. You know, kua ji̱ lɛ lät kä nɛy ti kɔ̱kiɛn a wa nɛy tɔni kä nɛy ti dɔ̱ŋ lo̱n mi tëëkɛ riɛk mi dɔ̱ŋ ji̱ kɛn jek. I̱ cakɛ bi kuny. I̱ ci na bi wä guäth kunynikiɛn bi raan li̱w ni rɛy duëël ɛn ɛmɔ. And then bi cam what? What a life. Kä kɔn nuɛri kɔn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ tin cɔal i̱ nuɛri ti ni this generation. Yay. So nɔmɔ cɛ tuɔɔk kɛ jiɛk. I'm simply saying that wä nɛ mɛ daan dɔ̱ŋ kɛ jiɛ wä dɔ̱ŋ dee tuɔɔk kɔ kui̱c wi̱c thɔŋ mi mɛni ji̱n bä bä dhil tuɔɔk kä ji̱. Lia̱a̱ bɛ kä nɛy diaal. Ni duɔ̱ɔ̱r kɛɛliw tuɔɔkä. But ɛ jɛn ɔ cua kuäär ran cua lo̱kä kä ɣöö nɛnɛ i̱ thilɛ mi cɛ la̱t kä community, thilɛ interest mi cɛ ruan. Kɛnɛ ji̱ contribute ma daan go̱o̱ri jɛ bi ji̱n ɛ kuäär. Kɛnɛ ji̱ contribute ma daan dɔ̱ŋ go̱o̱ri jɛ ɣöö nɛnɛ bi nɛy ti kɔ̱kiɛn bikɛ wä scam. Kɛnɛ ji̱ contribute ma daan dɔ̱ŋ tëëkɛ baby shower, wedding, bride shower, ŋun ti diaal tɔn. Tɔ̱tɔn kɛ your own interest. Ci raan bi nyier ko̱ cɛ interest cɛ ruan. Kä ci raan bi nyier ko̱ nɛnɛ cɛ jɛ liak. Ci raan bä ciɛ bi nyier ko̱ nɛnɛ ci Kuoth a kam ruac jɛ daan dɔ̱ŋ ruac kɛ jɛ mɔ kɛ ti kɔn diaal te te jɛ. You simple has to nɛnɛ bi di̱t bi ɛ lat ko̱ kɔn ben kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱ bi kɔn bi liɛp wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ŋɛ daan dɔ̱ŋ ci Kuoth a jɛ ko̱ naŋ a ji̱ bɛ jɛ naŋ. Du mɛ daan dɔ̱ŋ ci Kuoth a lar ɣöö nɛnɛ bɛ lät kä na luäk na. Luäk ni mi tëë thi̱n. Mi thilɛ duɔ̱ɔ̱r, it's okay. Mi kɛ raan interest du kɛn ɛ ruan, it doesn't mean that ɣöö nɛnɛ you have to be a nyier ciɛ bä kuɔny mɛ daan dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mɛ dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä jɛ. It just don't work like that. Nɔmɔ mi jiɛk. Ɛ jɛn the same thing bä ni wee ciɛ bi nyier. Ci duŋdɛ nyiŋ kä te kɔn diaal te lät ɛ ciɛ bi nyier rɛydiɛn. You just have to bi nyiŋ ku bikɛ la̱t. Mi ci Kuoth a ka̱m mi ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi ɛ jek, bi ɛ jek no matter what la ja jek i̱. So nɔmɔ jɛn daan dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee ruac kɛ kui̱dɛ ɛn nɔmɔ. Kɛ ɣöö cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ pek kɛ bär. Bä topic a diɔ̱ɔ̱diɛn bä ruac kɛ kui̱dɛ. Alan tëëkɛ video mi ciɛ pen niɛn. Ni ma daan dɔ̱ŋ ca bak, the first thing a daan dɔ̱ŋ mɛn ca lɛl. Ca car kɛ kui̱c video kä nɔmɔ. Video ca guic pan. Nyam mi tɔt mi cɔal i̱ Nyapukä. Diɛ wä jɛ cɔal i̱ Nyapukä Wuth Dhuɔl. Tëëkä Australia. Okay, tëëkä Australia. La gat a tɔt mɔ cɛ video dɛ cɛ record. Tëëkɛ wäni da̱ŋ diɔ̱k ti ci lɔcdä ciɛ bi jak ko̱ cikɛ bi bɛc cɛ bi wi̱i̱ ni guath a ta̱thin. Yɛn ɛ ti kɔn a ŋäc jɛ an empath. So jɛn ɔ empath an guan yieni. An guan yieni dan miɛn la woni nɛ mɛn dan jek ŋak mɔ jɛ bɛc. Lɛn ben jek a bɛc rɛy duël a ta̱thin. Ɛ jɛn wɛy dan dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ lathin. That's why lɛ rɔ da ti jɔk. Ko I do observe nɛy ti kɔn energy ram mɔ mɛ dan dɔ̱ŋ te jɛ mɔ. I observe them. Okay, lɛ kɛnɛ la ben tiamɛ guath a ta̱thin. Nɔmɔ kɛnɛ tuɔɔkä ni wal. Tuɔɔkä kä kɛ 2021. The moment ɛ dan ɛ cɛ Kuoth Jehovah cɛ rɔɔdɛ nyuɔthä. Yes, ni wä rɛy tɛkädä an guat yieni. Rɛy tɛkädä no matter what. An guat mal kä rɛy tɛkädä. La makä ni mi gɔaa rɛy tɛkädä no matter what. But kɛ 2021, I happen kä wä ni nɛ bi mɛn dan cɔali empathy cɛ tuɔɔkä alɔŋ. Cɛ na empath mi di̱i̱t alɔŋ mi lɔn ɣöö mi tëëkä mi jek raan ɛ bɛc kui̱ wec thɔŋ mi la ben yiɛth ni ɛn gua̱a̱th ta̱thin la ben tiamɛ. Ci nyam a tɔɔt mɔ video de cɛ bɛ tiam ni ɛn gua̱a̱th ta̱thin. Nyam a cɔal i̱ Nyapukä diɛw jɛ cɔal i̱ Nyapukä Wuth Lual. Kä Facebook da, I believe. Kua jɛ mi jɛn ciötdɛ mɛ ciötdɛ. Ko kɛn Facebook ni right now la rɔɔdɛ moc jɛ kɛ ciöt ti ŋuan. You don't never know. Kɛ run ti nyi ŋuan an tëëkɛ wut kɛl mi ŋa̱cɛ ni jɛ wä ni nɛ cɔal ɛ ŋuan ŋuan. Technical cɛ gula ciötdɛ buar mi di̱t mi kɛn yɛn nɛn. And bringing that topic back, bia päl kä the reason dan dɔ̱ŋ cɛn wuni cɛn kɛ accept. Right now mɔ right kɔnɛ. Kiɛ cɛn a go̱r wä ni nɛ bä ti kɛl kɛ raan. Mi dɔ̱ŋ bä acknowledge anytime soon kɛ wä ni nɛ bä mal nyuɔn na. It's because there's so many fakeness kä community dan. Ŋuan ji̱ ka̱a̱cni. Oof. Ji̱ ka̱a̱cni. Ŋuan corruption, ji̱ cuäär, ŋuan cuäär alɔŋ alɔŋ. Ŋuan cheater ni. Ram mi ben ni jɛn kä ji̱ kööbä bɛ kual ni duŋdu. Ɛnɔ, so jɛn ɔ ci män ti nyɛ ŋuan ti dɔ̱ŋ go̱o̱r an ni the thuɔk. That they're looking for the reality. Ram mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri thuɔk thuɔk. So jɛn ɔ cɛ kuɔn cɛ nyuur rɛy duëëlɛ mi ci Kuoth cɛ ji̱ jak ram mi daan dɔ̱ŋ cɛ jakä ji̱ mɔ. It's fine, cɛn jiɔŋ ji̱ wä nɛnɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ ci Kuoth jakä. Yes, cɛ jakä ram mi dɔ̱ŋ ŋa̱cɛ wä nɛnɛ. This can be ram mi dɔ̱ŋ dee thuɔk dee a lat. Mi gua̱n thuɔkni. Mi luɔt ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ I can be able to believe ni ɣöö ram ɛmɛ dee ja̱l kɛɛl kɔn ɛ jɛ. Cɛn jiɔ̱ŋ ni ji̱ nɔnɔ. But ɛ jɛn ɣöö am wɛɛ yɛn ni duɔ̱ɔ̱p kɛ nɛy ti kɔn diaal tin la go̱o̱rkä daily. Ɛnɔ bi kä go̱o̱ri ya daily. Ruaci kɛ ɣä kä ji̱ nɔn ciötdu, you are not even real. You not even real. Ni ciöt mɛ ciötdu dual ko bi ciöt mɛ thuɔk mɛ thuɔk bi lar kä social media. Cɔl rɔɔd kɛ ciöt guut dɔŋ mɛ can ŋa̱c, ciöt nɛɛru mɛ ci li̱w, ciöt nickname kä mɛ tekä street mɛ can ŋa̱c. So jɛn ɣöö ji̱n ba ji̱ kula ŋa̱c i̱ di̱i̱t i̱ ciöt luaak Kuɔth mi cɔal ciöt luaak Kuɔth cɛ mat cɛ rɛ kɛ tup James ŋu kɛ ŋu. Rɛy tɛɛkä dee right now tëëkɛ wuni ti bä dɔŋ ti mɛ ŋa̱c jɛn raan cɔal ɛ James. La wä nɛnɛ, I don't even know their real name. Kä raan ni go̱rɛ jɛ wä nɛnɛ ba go̱rɛ ciek a pɔk. Ciɛ wuni ti ŋuan la kɛn bä kɛn la ro kɔn ni go̱rɛ nɛ ni ram mi the real ciek. Kɔn diaal, we are starving. Näk buɔth kɔn kä wä bi reality. Bi jek. Bi ciek in thuɔk bi jek, bi wut in thuɔk bi jek. Ko majority people ci lo̱ckiɛn ci kɛn ti kä bi raan bi duŋ raan bɛ wä kan ci mɛ ta̱a̱. Thilɛ wä nɛnɛ bä ji̱ kac kac. There is no reason for it. I'm looking for the real thuɔk thuɔk. Thuɔk thuɔk, like thuɔk thuɔk kɛ jɛn dan go̱o̱rä rɛy tɛkä. Mi ci ji̱n gua̱n thuɔk ni mi thuɔk. Mi ben ji̱n kä wä nɛnɛ da̱ŋ bi kual kä kiɛ ben ji̱n kä wä nɛnɛ da̱ŋ bi whatever bi jek kɛ new generation dan ca la jek kä wä bi wä kual kä raan, and then yɔ bɛ ji̱ naam 2, 3, 4, 5 month, and then yɔ cia thuɔk yɛn jɛ ram mɔ bi lɛ wä kä ram mɔ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn dan ci te thin tämɛ right now mɔ right kɔn. So cɛ män ti kɔn tin go̱o̱r lo̱ckiɛn ni thuɔk. Cɛ kɛ lead kɛ ɣöö bikɛ nyuur rɛy dho̱ri̱kiɛn kä ro̱diɛn, taking care of their children, mind of their business, and then ɛ jɛn tɛkɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ti kɔn thin as we talking. You know. So, mi a päl kä. Cɛ lɛ tɛm mi dɔ̱ŋ ci dee pɛn. So as we talking right now, mɛ ruac kɔn ɛ jɛn tɛkɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ mɛn ci ben. So mi cɛn ruac kɛ ji̱, cɛ yɔt, cɛn telephone cɛn a kam nhial, I don't accept mɛ da̱a̱n ci lat ɛmɔ. Kä ɣöö go̱o̱ri ya bi kɔn cieŋ kɛɛl. It's because ji̱n gua̱n keni thuɔ̱k keni lat. Ci rɔɔdu la thuɔ̱k ji̱n puɔ̱nydu. Ci rɔɔdu la thuɔ̱k ji̱n puɔ̱nydu. Kä mi ci rɔɔdu la thuɔ̱k ji̱n puɔ̱nydu, how I'm gonna be able to wä nɛnɛ da̱ŋ ba ji̱ ben accept? Ni ciötdu mi ciötdu gɔ̱r rɔɔdu wä pu pu kiɛ ka ka kiɛ whatever. What is that? You know. What is it? Where be yourself. Ciɛ ma gui yɛn ma cɔal Abiɛth Mak Col. The name is beautiful kä wä cɛ bless. Kä run kä kɛɛliw. Tëëkɛ ram kɛl mi cɔali Nyakɔŋ mi ci, mi kɛn dual kä wä bɛ ciöt cɔali Nyakɔŋ bɛ replace kɛ mɛɛrɛ kɛ rɔ bɛ kɛ whatever. Right now mi ci na wä kä meeting ɔ kä meeting ni James mi ci kɛ James, James ɛ jɛ lɔdɛ na mɔ la Simon. Ci mi gɔaa ci lar bi Simon daŋ jɔk kɛ ŋuan bikɛ ku wä yic. It's just so confusing. It's so confusing. So that's why jɛn ka̱n rɔɔdɛ ni accept kɛ ram mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ. Ba ti kɛɛl kɛ jɛ yɛt kɛ ɣöö you hiding who you are. Kä ji̱ rɔɔdu kacɛ la ji̱n puɔ̱nydu ji̱n kä rɔɔdu ci rɔɔdu lär thuɔ̱k. Ji̱n kä rɔɔdu. Ɛn tha̱a̱ŋ nath go̱o̱r kɛn thuɔ̱k cieŋä kɛ thuɔ̱k. Cieŋä kɛ thuɔ̱k. Muac ji̱ jiök ɣöö nɛnɛ cä ji̱ accept, cä ji̱ accept ni kɛ thuɔ̱k. You must have to be a ŋa̱c. Mi ti kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ tɛ i̱ rɔɔdu kɛ corruption plan dan dɔ̱ŋ lɛ dimɔ. Mi wa ji̱ ŋa̱c a be like, hey, back off. Cɛ ni go̱r. So all of my friend ti kɔn diaal te go̱o̱ra, wuni ti kɔn diaal te go̱o̱ra. Bia päl kä if I don't talk to you. Alan kan thuɔ̱kdun kan nɛn yet. Ti kɔn thuɔ̱kdu kɔn yet tuɔ̱k ni kɛ ciötdu. Lɛn ciöt guur thi̱n cuali nɛ kɛ ciöt, kɛ ciöt, kɛ ciöt mɛn ɛn bi ciöt guur bi ɛ lath kä Facebook. Ba ji̱ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ji̱n ŋa̱t wut ni mɛ cu dual. Kɔn tämɛ ruac nɛy diaal nɛy ti ci tumɛ te right now kä Facebook ci raan rɔɔdɛ tɔw. Cɛ rɔɔdɛ tɔw jɔ nir kädɛ jɔ street name. Ba ji̱ kulɛ ŋa̱c i̱ di̱i̱t i̱. Kä ji̱n nɔnɔ ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱ŋni. Just say your name. Ci rɔɔdɛ tɔw ji̱n nya yɔw. Nya thiaŋ. Yes, ɛn nya thiaŋ. But ji̱n nɔnɔ mɔ ciöt gaat kädä. Mɛ la puaŋkä. Cɛ rɔɔdɛ bi tɔw nya thiaŋ. Kä Facebook. Kuan kɔn ci kɔn rɔɔdan ŋa̱c. Ŋuɛn kɔn nɛy ti kɔn diaal ti cia nɛy ŋa̱c ti ni kɛ so many years kä social media. You know, so nɔmɔ jɛn dan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä nɛnɛ dee man nɛy ti kɔn diaal tin ti la jiök wä nɛnɛ ji̱n ci wut wut ciɛ go̱o̱r. Kɛ ŋu kɛ ŋu, yes, go̱o̱r ɛ jɛ wä nɛnɛ ba, like, I'm simple looking for wut, I'm so sorry guɔ̱rkä. Go̱o̱r ni wut wut. Mi ci dual. Mi ci corruption ni cakɛ lät ala nyiŋ cueeri kɛ ŋun all those things ti kɔn di ala rɔ̱diɛn tini. Mi jɛ tamɛ dɔ̱ŋ thilɛ ji̱ kä wun ɛnɛ dɔ̱ŋ bi ciek kɛ ciek biɛ wi̱i̱ yɛn. I mean, ciɛn ciek kɛ ciek. Bä clear out. Ciɛn ciek kɛ ciek, I am who I am. Ci bi wä dual kɛ ciek mi dɔ̱ŋ duɔn wä nɛn dɔ̱ŋ bia nyuur kɛɛl kä community. Mi dɔ̱ŋ duɔn wä bi wä ruac rɛy wuni ti kɔ̱kiɛn. Ci dual kɛ jɛ nɔmɔ thilɛ mi la riɛk. I can be able to dee ji̱ accept. I can be able to wä nɛn dee ji̱ accept for who you are. But a jɛn wä nyuun rɔɔdua. Lär rɔɔdua. Ruac ni kɛ thuɔ̱k. Be your true self. Be your true self. Cu ka cu lat kui̱c mɛ ko̱n ɛnɛ ba ji̱ nhɔk kä cu dual. Don't be fear kä wun ɛnɛ dɔ̱ŋ bi dual. Ko̱n tɛy ni mɛ dan tɛy rɔɔdu kɛ jɛ mɔ ko̱ bi rɔɔdu wu nyoth run ba kɔ la wu. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛn tɛ right now mɛ cieŋä thinɛ cieŋä for me, for I am the person dan dɔ̱ŋ ci Kuoth jɛ kɔ bä cieŋ kɛ jɛ. Cän dual kɛ guiɛɛr. Kä jɛn dual kä wun ɛnɛ bä ci kuɛn a walɛ kä run ba kɔ dee ji̱ däk. Kɛ tɔ̱tɔ̱ ni la dual gaat kɛ kɛ back in the day. Jɛn guic jɛ mɔ la cä da̱k ni kɛ 2020. Mɛn tɛmɛ ruac kɔn kanɛ tekɛ cɔw. Kanɛ tekɛ cɔw mi dee nööŋ rɛy tëkädä. A dee lar ɣöö nɛmɛ yɛ cɔwdä kɛ ɣöö go̱o̱rä ni wut a wut. Wut a wut. Dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci bi wut tekɛ dual run ba kɔ ɛ ciek tin ɛ ciek ɛ ruec. Kɛ you know that ɛ ruec. But cɛn bi jiök kɛ bɛ ɣɔk bikɛ buur loc, bikɛ buur loc. We will debate. Mi jiɛk bɛ jiök kɛ yes nɛmɛ mi jiɛk. Mi guɛcɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee rit, mi canɛ rit canɛ bi rit. So jɛn ɔ ji̱n be yourself. Mɛn nuɔri ti nyi ŋuan ti ciɛ tupä tini la wä go̱o̱r kɛn wuni ti real. Ɛ jɛn pen kɛ wuni nɛ ba kä kuɛn. Tha̱a̱ŋ ran tha̱a̱ŋ ci ran da̱k kɛ 20 years nyuurɛ rɛy duëël ɛ rɔm ɛn gaatkɛ. Cikɛ lo̱ŋ ni na. It's just that ŋuan ni nɛy ti ji̱ ka̱a̱c ni ti cuɛɛr corruption. Cheater ni ji̱ dhoomni. Be yourself. Cu rɔɔdɛ kac kac. Cu rɔɔdɛ kac kac. Kac la ji̱ wi̱i̱ a gɔɔny ɛ run bakɔ. Be yourself. Ci ni kɛ thuɔ̱k. Ala pal kɛ Kuoth mi ji̱n guan kac kä ji̱n guan ŋuk kɛ all that dhoom kɛ ŋuni. Pal kɛ Kuoth kɛ bä kä wuɔc. Kä ji̱. Bi rɔ ri jek ciek mi gɔaa mi lon ɣöö nɛnɛ da̱ŋ bia wi̱c muɔ̱ɔ̱n bia yɛn kɛɛl. Mi ji̱n cuɛr be yourself. Kɛ bi Kuoth bi thiec kä ɣöö nɛnɛ bɛ cuɛr bɛ wɛr rɛy tëkädu. Mɛn da̱a̱n pen a bi na kuɛɛr right now kɛn wuni ti nyɔr nyɔr tin ti thil luɔt tin i̱. Yɛn pen a bi na kuɛɛn kä jɛ. And do not get me wrong, tëëkɛ wuni ti a rɛy wi̱c ti a kui̱ wi̱c thɔŋ mi. But ɛ jɛn ɔ kɛ rɛw diɔ̱k. Mi ci Kuoth wä rom kɛ kɛ, hallelujah, liak a kɔ Kuoth. Mi kɛn ji̱ rom kɛ kɛ, it's okay, nyuri. Pali rɔɔd piny, there will be a time. So nɔmɔ jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ dee clear out kɛ kui̱ nɛn ti kɔn diaal ti la jiök i̱ ji̱n i̱ ci cɔw i̱ ciɛ go̱o̱r an dual yɛn kɛ yɛ. Ciɛ mɛn da̱a̱n buɔyɛ mɔ Kuoth Jehova dual kɛ wun nuäärä kɛ dual mɛ kɛn yɛn nɛn. Kɛ ɣöö ŋuan i̱ cueer rɛy nath. Ŋuan i̱ ji̱ ka̱a̱cni rɛy nath. Ŋuan i̱ nɛy ti dɔ̱ŋ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi duŋdu biɛ bɛ naŋ tet kädu. Ci na dual, ca dual ɣän puɔ̱nydɛ dual kɛ wun nuäärä. Mɛ ruac kɔn. Kɛ ɣöö nyan nath ɛmɛ cɛ lät lät kɛ 6 days a week, 12 days a week, 5 days a week. Cɛ lɔcdɛ cɛ kam wut. Bɛ wut bɛ kam everything ti kɔn diaal ti go̱o̱rɛ wut bä ja kui̱ wi̱c thɔŋ mi bä. Tëëkɛ ciek mi dɔ̱diɛn mi kuɛ scam bä. Cɛ lɔcdɛ bä cɛ kam ciek kɛ dɔ̱diɛn mi bä. Ci nyan nath mɔ cɛ lɔcdɛ cɛ kam ciek kɛ mɔ. Ala wee ɛ jɛn dan a ci ben kä community dan. Kä gua̱a̱th a tin ithin kɔn tɛmɛ right now, right kɔn wanɛ na kä age of 50. Mɛ tɔɔk dan resource tɔɔk dan ci Kuoth a kam mɛn tɛmɛ right now go̱rɛ jɛ wä ni nɛ bi lan rɔɔd duel kɛ jɛ. Kɛ ɣöö run mo̱o̱r da̱ŋ wä ben bi wä nyuur kɛ jɛ kɛ retirement dan dɔ̱ŋ ba kam mɛ kɛ kɔn i̱ kɔn lɛt kä mɛr kɛ mɛ gua̱a̱mɛ ti ni kɛ retirement money. Bi nɛy kɛ wä ji̱k by the age of 67 kɛ wä ca kɛ tëë nhial. Bi $20 kɔn ti bi wä ji̱k tɔ̱ ni bi kɛ wä ji̱k. Actually cikɛ $20 kɛ yio̱w ti ki̱n thil da̱ŋ ŋuan kɛ pay. Kɛn ki̱n da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ni, it depends. Ramadan dɔ̱ŋ ci lɛt kɛ yio̱w ti ji̱ ŋuan. Ki̱n da̱ŋ ŋuan tɔ̱ ni kɛ pay bikɛ ji̱k. Mi ci rɔɔd la duel mi tɔt kɛ wä ni ji̱n dɔ̱ŋ kä bi wä nyuur thi̱n. But ŋuan ni gaat kiɛ wuni ti nyi ŋuan alɔŋ ti lo̱n ɣöö they just come to steal and destroy it. They destroy your spirit. They destroy yieku. Bi kɛn ciöt bi kɛn a destroyed kɛ ba nyuɔl lɛr ɣöö ŋak mɔ cɛ te kɛl kɛ ŋak mɔ ci män ti nyi ŋuan lɔŋ cikɛ dual guɔ̱ɔ̱r kä, I'm sorry. Community ti män tekɛ thi̱n. But ala wut cɛ cuɔ̱ndɛ cɛ bay. Right now ŋuan i̱ cueer. Wuni da̱ŋ rɛw kɛ rɛw diɔ̱k ŋuan kɛn. Kɛ rɛw diɔ̱k ɛ kɛn ɛ kɔn tin ci duɔth kä community dan. So jɛn ɔ be yourself. Ŋi̱i̱cni rɔɔdu kɛ thuɔ̱k. La cu nhök cueera. Cu nhök kɛ plan. La jiäkä, it get worse. So nɛ mɔ jɛn dan dɔ̱ŋ dee lar go̱o̱r kä te kɔn diaal te go̱o̱r mi cɛ jɛ ɣer. Dualɛ kä ji̱. Dualɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ciötdu mi nhiam ciɛ jɛn ciötdu mi ŋa̱cä. You don't ever tell me ɔ bi ɛ jiök ɣän cɔalɛ Gatluak Dɛŋ ŋuŋu. Kiɛ bi ɛ jiök ɣöö nɛnɛ cɔalɛ Cuɔl Gatluak something. Kiɛ bi ɛ jiök ɣöö cɔalɛ ŋuɛn ŋuɛn. You don't ever ti ciötdu mi ciötdu, you cannot ever know bi ɛ lar kɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö duali cin puɔ̱nydu kɛ ɣöö bi thuɔ̱k bi ɛ lar rɔɔdu. So jɛn ɣöö mi duali kɛ ɣöö bi thuɔ̱k bi ɛ lar rɔɔdu bi ciek dɔ̱diɛn bi ɛ kulɛ wä la thuɔ̱k di bi ciek dɔ̱diɛn bi ɛ kulɛ wä nyuɔ̱th nhök duudi. Kɛ ɣöö ci thuɔ̱k ciɛ lat ala ji̱n kä ruaadu. Mi guic yɛ ciɛ bi luɔ̱ŋ cu rɔɔdu naŋ kac kä kɛ la liɛŋä kä Bible. Mi ciɛ bi luɔ̱ŋ responsibility dämä duŋ ciɛ kä mɔ ciɛ bi luɔ̱ŋ, it's okay. Cu rɔɔdu naŋ kac kä. Cu kuël. Be yourself. Lɛr rɔɔdu thuɔ̱k kɛ la ji̱n puɔ̱nydu. The more ci rɔɔdu lar thuɔ̱k bi ti gɔw bikɛ bɛ rɛy tɛkädu. So nɔmɔ jɛn dan dɔ̱ŋ go̱o̱r wä dee lar kɛ go̱o̱r kä te kɔn tial te go̱o̱r ɛmɛ cä jɛ ɣɛr thilɛ mi lo̱o̱ kä ji̱ ɛ ji̱n wut. But ɛ jɛn wä ka̱n thuɔ̱kdu ka̱n ɛ nɛn. Kä mi ci thuɔ̱kdu cä nɛn bi open kä. Lɛr rɔɔdu a ben la thuɔ̱k. Mi guic yɛ ciɛ bi lɔŋ cu rɔɔdu buɔth. Don't just go ko take interest mi nɔŋ go̱o̱ri. Interest dan go̱o̱ri ma biɛ jɛ kɛ run ba kɔ bɛ ji̱ wä gɔny. La na gɔny. La na gɔny. So jɛn mi dan dɔ̱ŋ go̱o̱ri wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee mathɛ. But a kua wä loc kä video nyam a tɔɔt mɔ. Ala jɛn nyam mɔ cɛ riɛ da̱ŋ jɔk cɛ kä lat ti kɔn a jak lɔcdä kä jaw ba pɔt. Cɛ wen nɛnɛ gua̱a̱r ca wun mi di̱i̱t. Ko lɔkä mi dan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kɔn tämɛ right now cɛ gua̱a̱r cɛ misplaced gua̱a̱r. Kua jɛ mi ram mi li̱w mi ci li̱w kiɛ ram mi tɛtɛɛkä. Kɛn ɣöö dee gua̱a̱r dee lɛ wä li̱w ni rɛy dɔaar cɛ rɔɔdɛ misplaced kiɛ ca misplaced rɛy ko̱o̱r. Nɔmɔ bɛ jɛ la̱r jɛ kä jɛ bɛ cɛ wee kɛɛl cɛ wee thil mi cɛ ni lɛt kä gua̱a̱r yɛt. Cɛ wee here and there, here and there lɛ na naŋ duel wal. Mi cɛ moc kɛ juey nyam dan cɔal in jɛ pukä. Cɛ wee thil mi gɔaa mi cä lät kä jɛ ni ɛn duel kan lät kä jɛ. Mi gɔaa mi dɔ̱ŋ dee lar cä lät kä gua̱a̱r thilɛ jɛ. Cɛ wee mi dɔ̱diɛn dan dɔ̱ŋ cɛ lar cɛ wee an kan cuɔm wut kɛ kan jek. The only cuɔm wut kɛ mi cä jek rɛy tɛkä dee a gua̱a̱r. Cɛ wee a dämaar. Cɛ wee a gaatkä te kɔn ku la dhɔl tini riɛ da̱ŋ jɔk tini ci kɛn a tiam. Riɛ da̱ŋ jɔk tini ci kɛn a tiam cɛ wee mi wiaa kä social media. Cɛ wee an bɛy lɔcdä, I am mourning. Kɛ kuacä gua̱a̱th ti gua̱a̱th ni. Put ni lɔcdä. Video gat kä ni mɔ mɛ cɛ liŋ. Ci lɔcdä cɛ bɛc gua̱a̱th a ta̱a̱ thi̱n kɛ ciɛ mɛ cɛ lar yɛ ma an lɛn energy nath lɛn observe. Mi ti kɛ yiey ti jiɛk. Mani an lɛn yiey ku ti jiɛk tɔ lɛn ka recognize lɛ puɔ̱nydä la bɛc kɛ ji̱ bä rɔɔdä ti jɔk kä ji̱. Ci maarä ca gɔaa kä ji̱ ci kɔn a maar. Lɛ rɔɔdä ti jɔk. Mi ti kɛ mi bɛc puɔ̱nydu lɛ na jek bä. I do observe bɛc dan da̱ŋ bɛc kɛ puɔ̱nydu. Lɛ yiey kä lɛ kɛn bɛn bɛc gua̱a̱mɛ mɛ dan jek ki bɛc lɛ ni bɛn jek kɛ bɛc ni gua̱a̱th a ta̱a̱ thi̱n. That's why lɛ rɔɔdä ti jɔk ni mëë ci Kuoth cɛ rɔɔdä nyuɔthä. An lɛ rɔɔdä isolate. Lɛ rɔɔdä isolate cä lɛl te rɛy nath kɛ ta̱a̱ i̱ dan i̱ la ta̱a̱ rɛy nath. Lɛ ni get overwhelming kɛ energy mɛ dan dɔ̱ŋ tekɛ na lɛ na observe. Lɛ puɔ̱ny ni la bɛc ɛ laat. La lɛn yiey ti jiɛk yiey nath lɛn ka jiɛk bä. Cam guic ni a jiɛk, I know that will take mi jiɛk mi goro dee tuɔkä. No matter what. So jɛ no la puɔ̱nydä la bɛcɛ. La rɔɔdä ma la remove. Ɛnɔ jɛn tikɛ dan dɔ̱ŋ ci tuɔk since 2021 mɛn tɛm ruac kɔn. Kä yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ la lar a biöth mëë dan la ben rɛy na la ten la ten. Ɛŋu cɛ disappear kɛ jɛ mɛ jɛn tikɛ dan ci Kuoth cɛ a gɛr kɛ jɛ mɛ. I don't know. Wec dan dɔ̱ŋ cɛ rɔɔdɛ lat kɛ jɛ mɛ. I'm grateful. Tɛ lɔcdä kɛ gɛrɛ dan dɔ̱ŋ ci Kuoth cɛ a gɛr kɛ jɛ mɛ. Nyuɔrä ta̱a̱ rɛy nath is fine. Ciɛ ni introvert right now. Cɛ lɛl tekɛ ta̱a̱ yɛ dan ɛ tekɛ. Ala ɣän an daddy little girl. Rɛy tɛkä dä. Gua̱a̱r ɛ my best friend. An gua̱a̱r. Gua̱a̱r ɛ mɛ̈dä. Gua̱a̱r ɛ mɛ̈dä. Ni mɛ ɛ ɣän gat mi tɔt. Mɛn mɛ dan dɔ̱ŋ ci cä di̱tɛ. Cieŋä kɛ jɔw gua̱a̱r. Ni Mak Cuɔl Juak. Cieŋä kɛ jɔwdɛ. When she said ɣöö nɛnɛ thilɛ mi cä lät kä gua̱a̱r. Kä she said ɣöö cä nhök kä cä jek kɛ gua̱a̱r. That word cɛ bring back to gua̱a̱r. Cɛ nöŋ gua̱a̱r ni Mak Cuɔl. Cɛ jakä ɣöö nɛnɛ bä gua̱a̱r bä tim. Cɛ jakä ɣöö nɛnɛ bä ŋa̱c ɣöö nhök wutkä. La ja jeki a puc from the beginning. Jeki kɛ nhök guur. As a chick. Bi nhök dämuɔr bɛ kulɛ wä kɔɔr, and then bi nhök gaan kut kɔn ci dap ala wuni bikɛ kulɛ wä kɔɔr. Kä ɣä nhök wutkä kä ɣöö nɛnɛ bä jek a gua̱a̱r. Rɛy tëkä dä kɛ liw ɛn ɣöö bi ɛn a ram mi gɔaa. Kɛn ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c. It's my dad plan. Tëë kɔn diaal tëë cɛ plan. Ɛ ŋuɔ̱t ɛ ɣän gat ɛ thɔt. Cɛ kä plan kä ɣä, cɛ jiök kä lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, lɛl nɛmɛ, everything tëë kɔn diaal tëë ci gua̱a̱r kɛ lar ɣöö nɛnɛ bi tuɔɔk. Cikɛ tuɔɔk kä ɣä. Ɛn ɣöö bä rɔɔdä jakä ɣöö nɛnɛ ba ŋa̱c ɛ gua̱a̱r ɛmɛn jiök kä ɣöö nɛnɛ ŋäcni rɔɔdu. Ɛn ɣöö ji̱n ŋa. La jiök ɛ jiɛc rɔɔdu bä rɔɔdä jiɛc bä wä kä mirror bɛ jiök mɛn rɔɔdu describe ɛ ji̱n ŋa. Kɛ ɣän mëëdan ɣän gua̱n puɔ̱nyni la biɛtdä. Bi duŋda ɣöö bä duɔth ni duɔth. Ɛna la gua̱a̱r a jiök ɣöö nɛnɛ you are beautiful, ɛ ji̱n nyam mi gɔaa. Ɛ ji̱n nyam mi pɛl pɛl. Ti kɛ dhiel ŋi̱ci ŋɔak. Ca lä maar kɛ ɣän ca lä gua̱n gat a cɔl mak. Majority man gat a cɔl mak. Majority people kɛ na lar a biöth iŋu cɛ cɛɛt kɛ na cɛ ŋɔ. Nyakimɛ duec cɛ jɛn ca lä mɔ. Ni ti ŋuan kɛ na lar iŋu lɛn guic la jaŋ kɛ jɛ mɔ. It's because Nyakimɛ duec was a half Dinka, half Nuer. So jɛn ɔ tha̱a̱ŋ gua̱n la guic kɛ ɣöö nɛnɛ ci rɛ kɛ jur. It's Madɔŋ. It has nothing to do with ɣöö nɛnɛ ci a Nuer, a Nuer. So ci Madɔŋ cɛ cal everything puɔ̱nydɛ kɛɛliw ca la Madɔŋ. Kɛɛliw, kɛɛliw, kɛɛliw. Cok ni kä puɔ̱nydɛ kɛɛliw, ram mi ŋäc my puɔ̱nydɛ, my body kɛɛliw, everything. Madɔŋ ni Nyakimɛ duec jɛn ca la man gua̱a̱r. So ɛ nhök kä ɣöö nɛnɛ ba ji̱ nhɔk ɛ guur. Kɛn ɣöö ba ji̱ ŋi̱eec ɛ guur, bi guur bɛ ji̱ guide. Ci mɛ cɛ lar ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ yian ɛ jɛ kɛ gua̱a̱r. I felt it. I felt it. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ yian ɛ jɛ kɛ jɔw gua̱a̱r rɛy tɛkädä. Rɛy tɛkädä. As a gat mi tɔt cɛ guide. Cɛ jiök ɣöö nɛnɛ bi nɛmɛ biɛ lɛl nɛ, bi nɛmɛ biɛ lɛl nɛ, bi wä nɛnɛ, bi nɛmɛ biɛ lat ɛn, biɛ lat ɛn ɛnɛ. Ŋa̱cɛ everything through him ɛn gua̱a̱r. Ɛ jɛn jiök kɛ yɛ mɔ ka rɔɔdä mi yiɛn ala ciek. Kɛ ka rɔ mi yiɛn ala ciek kɛnɛ nyuɔth ɣöö bɛ yiɛn ala ciek. Cɛ nyuɔth ɣöö bɛ yiɛn ala wut. Ɛn gat cɔl mak. Ɛn cɛ accept ni ɣöö bä yiɛn bä ala wut. Everything ti kɔn diaal ti ta̱a̱ kɛ jɛ rɛy tɛkädä. Jɔw gua̱a̱r ɛ ben dho̱ cɛ li̱w kɛ kɔn run ti jɛ naŋ 34 kiɛ jɛ naŋ 35 ŋuɔ̱tdɛ. Rɛy ŋi̱th kädä. Yiɛn a ɛn jɔw gua̱a̱r. Tëëkɛ kɛl mi dɔ̱ŋ ba testify kɛ jɛ mi cɛ jiök ɣöö nɛnɛ mi wi̱i̱ wä kä Mɛrkɛ mɛn thɔŋ mi. Make sure ɣöö nɛnɛ you become a mi naan cɔal political sign. Mi wi̱i̱ wä thuɔ̱k kɛ jɛ bi ben kä Africa guɔmɛ, you will be the first person kä Gambɛlɛ. Mi lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi Gambɛlɛ bi ɛ bi käp ɛn gua̱a̱r. That was the dream ɛ daan dɔ̱ŋ cɛ larä. Cɛ fantasy dɛ nɛ mɔ kä cɛ lar kɛ lɛpdɛ ɛn gua̱ndi̱t. Now, of course, kan bi ben ala political sign, cɛ gɔr in politic. Cɛ practice kɛ run ti nyin ŋuan. Ŋäc jɛ dan ɛ go̱r gua̱r ɛ wä nɛnɛ ba ŋa̱c kɛ jɛ ca ŋa̱c. Jiɔth ɛ dan jɔw ɛ dan ɛ go̱r wä nɛnɛ ba liŋ kɛ jɛ. Mëë ba liŋ kɛ jɛ ca jɔw rɛ ca liŋ. Ŋäc jɛ jɛ ta̱a̱ kɛ jɔw mi wiɛrɛ jɛ mi. But kɛ ɣöö puɔ̱c as a time ɛn gat mi tɔt, I cannot be able to wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bä jɔw dä bɛ practice. Ŋäcɛ jɛ wä nɛnɛ cäŋɛ dan wä jɔw dä wä mar bɛ mar. Ciɛ mëë dan ɛ cɛ mar ɛn gua̱a̱r. Ci jɔw dä cɛ mar. The dream mëë dan ɛ cɛ fantasy kiɛ mëë dan ɛ cɛ prophesy ɛn wä nɛnɛ bi tuɔɔk kɛnɛ tuɔɔk, but yesterday mëë ci Kuoth jɛ kɛ wä nɛnɛ bɛ ben ca wä jal kɛɛl kɔn ciek mi dɔ̱ŋ lon wä ci Gambɛlɛ ciek käp. I was supposed to wä dee nɛ ciek kɛ nhiam mëë dan ɛ dee Gambɛlɛ dee käp. But yet ci rɛ mi dɔ̱ŋ cɛ tuɔɔk already. Kɛ ɣöö cä wä jal kɛɛl kɔn jɛn ciek kɛ dan cɔal mɛ ci Gambɛlɛ ci käp, the president of Gambɛlɛ. Ci nɛy kɛ wä pith mɛni bɛl ti mɛni jɛn ti kɔn diaal tin dee a pith. That was a fantasy kiɛ bä wä fantasy. It's a prophesy dan ci gua̱a̱r a prophesy. Ɛn ɣöö bi tuɔɔk kä cɛ tuɔɔk. So rɛy tɛkädä kɛ liw, rɛy tɛkädä kɛ liw jɔw gua̱a̱r. Ɛ jɛn yan rɔɔdä kɛ jɛm. Kɛ pay wäl ci wä thaar. I'm not saying that ɔ cä jɔw gua̱a̱r cä pal wä, but ɛ jɛn ɔ tëë kɔn diaal tëë go̱o̱r ɔ dee ŋuɔ̱t kä wä nɛnɛ lat kä something change. Mɛ ci nyam ɔ cɛ video dɛ cɛ record kä wä nɛnɛ jɛn ram mi dɔ̱ŋ lɔ ni wä nɛnɛ dɔ̱ŋ kuɛ muɔ̱ɔ̱n. Nuɛri cuanɛ rɔɔdan yak. Cuanɛ rɔɔdan yak. Mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ yak kɛ nyam a tɔt ɛmɔ mɛ dan cɔal inyɛ puk ɛmɔ. Stop it. Mi ci gua̱n cɛ rɔɔdɛ misplace ci mɛ dan dɔ̱ŋ cɛ gua̱a̱ gua̱n cɛ ŋa̱c cɛ ciɛ mar kɔ ŋäcni jɛ ji̱n ti kɛ yey. Right now ci kɔn wä kä decision mi dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ ji̱n nuäärä dan dɔ̱ŋ guic ɛmɔ. Your goal plan ɣöö nɛnɛ bi nuäärä dɔ̱diɛn biɛ kɔak. Kɛ ɣöö bi gaat ku bikɛ kulɛ tekɛ puɔ̱n ca understand. That's why jɛn ca politics ca pal kɛ ɣöö nɛnɛ ba practice kɛ ɣöö it's no longer kɛ ɣöö nɛnɛ ba cuɔ̱ŋ ba lat, it's a matter of kɛ ɣöö nɛnɛ bi na kɔak ni ro̱diɛn. Nuɔr ɛn tämɛ kɔk kɛ nuɔr kɛ nuɔr. Kɔk kɛ nuɔr kä ja̱ŋ ko̱o̱n ɛnɛ ba luäk. Ba moc kɛ yio̱w. Bɛ defend, bɛ ja̱ŋ bɛ defend. Bɛ nuɔri bɛ kä kueth. And then bɛ ŋut te di ba gaat kɛ ba kä gɔ̱a̱r. Bɛ nuɔri bɛ kä nyuɔth gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ wä te nuɔri thi̱n. Ba kä wä näk, ba gaat kɛ ba kä kulɛ jakä wä ba kä rɔm. It's a riɛm to riɛm ɛn te right now mɛ ruac kɔn kä generation te kɔn thi̱n. I'm not saying that ɔ kɛn a tuɔɔk kä juri kɔ̱kiɛn cɛ tuɔɔk ni wal. Ca kulɛ päli jɛ. But jɛ nɔ mi ciɛ ŋa̱c jɛ wä nyam mɔ wee she's going through mɛ dan dɔ̱ŋ kuɛ mourn kɛ jɛ mɔ. Ciɛ mɛ dan cɛ bi pɛl kä Mɛrkɛ mɛ guam mɛ gat tɔɔt mɔ nyɛ lɔɔkä. Mɛ dan lɛ rɔɔd mɔ rɛy lɔɔkä mɔ ɛ duŋ dan kɔn diaal. Wiɛ ni nɛy diaal. Pal na ko ni nɛ bi Kuoth Jehovah ba nɛy ti kɔn diaal ti la kɔakɛ kɛ yio̱w tɔ̱ ni ɔ bikɛ nɛy ti kɔn tin cual ni nuäär nuäär lɔwkä kä community thɔŋ mi bi kɛn kɛ leave alone. Kɛ ɣöö nɛy diaal ɛn tämɛ la ɣöö nɛnɛ bi jiɛɛn bi wä kä jala bi wä kä ja̱ŋ bi ji̱ wä moc kɛ yio̱w ti $200. And then bi jiɛɛn bi gaat nuääri bi kɛ wä nyuɔ̱th gua̱a̱th ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n ba kɛ wä nak piny. Just $200. So ci tëk ci rɔɔdɛ gɛr. But ɛn dee lem ni yɛn nɛy ti kɔn ɛ te kä Australia. Have a mercy. Have a mercy. Nyamɔ, she's mourning. Pärɛ kɛ man. Amiɛn kɛ gua̱n. Kui̱cɛ gua̱a̱th ɛ ti gua̱n thi̱n. Kui̱cɛ gua̱n mi cɛ li̱w kiɛ kɛn ɛ li̱w. Gua̱n bä cɛ lɛ la ram mi di̱i̱t ɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ŋɔɔc ŋuɛn ni jɛ thi̱n cɛ bä ŋɔɔc. Jɛ dee cɛ bɛ bɛc ni ɛn gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n. Cɛ bi li̱t kä wä nɛnɛ bä ruac kä kui̱c kä mi dɔ̱ŋ kan ɛ go̱r wä nɛnɛ dee ruac thi̱n. I'm not practicing ɛn ɛ politic gua̱a̱mɛ kä cɛn kɛn ɛn side ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ kan ɛm mɛ kui̱c yɛn ɛmɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ side ɛ cɛ kan. But I'm simply saying that ɛ wä nɛnɛ ala Kuoth ɛ dɛŋ gɛr. Mi dɔl riɛk ram mɛ today run ɛ ba kɔ pɛlɛ wä tini kɛ gua̱a̱m dɔ̱ŋ lon wä bi riɛk du pɛlɛ wä bä thi̱n. Mi dɔ̱ŋ ciɛ choose kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi gaan wäri bi kä kɔak ko bi tëk du bɛ gɔaa kä bi tëk gaan ku bɛ gɔaa, it's your choice. Ɛ kam dun ɛmɔ yɛn ɛ Kuoth. Ɛ riɛm ɛ da̱a̱n ɛ ci jek wä nɛnɛ kɔki. Mi wi̱i̱ ɛ gua̱ndɛ kä pär gua̱ndɛ. Tini kɛ dual bä kä wä nɛnɛ bɛ wä bɛ lɛ wä tini kɛ tam dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ bɛ wä pa̱r kɛ jɛ run ɛ bakɔ. Cɛn support ni gat ɛmɔ. Kä cɛn bä kä wä nɛnɛ bä bɛ ɣɔr bat ɛ jɛn wä ba kä wä nɛnɛ bä yɛ jiök kä wä nɛnɛ as ram mi dɔ̱ŋ tekɛ yiey kä kɔn diaal li̱w kɔn. Kä kɔn diaal te kɔn kɛ nhök kɛ family te kɔn diaal te nhɔk kɔn kɛ tini. Ɛ jɛn ku riɛm nuɔ̱ɔ̱ri ku jɛ lɛ wä kɔak kɛ jɛ mi kä wä nɛnɛ bi gaat ku i̱ bikɛ kulɛ gɔ̱a̱r kä bikɛ kulɛ ti̱i̱l kä bikɛ tekɛ benefit kä bikɛ rɔm kɛ jɛ. Ku kɛ lɛ kɔak kɛ riɛm ram dan dɔ̱ŋ kulɛ wiee. Ram dan dɔ̱ŋ kulɛ kueth kä ci dhɔriɛn cie bi däk. Kɛ kui̱ kɛ wä ba gaat ku ba kä kulɛ rɔm kä ba kä gɔ̱a̱r kä bikɛ tekɛ comfortable life. Teni kɛ merciful rɛy lɔaacdu. Ku kɛn gaat kɔn gɔ̱a̱r tini ti kɔn ti ci riɛm nath ci kɔ kɔak kɛ kɛ mɔ run ba kɛ bɛ tɛmɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk rɛydiɛn. Bi bɛc lieth bi yɛ lɛ jek bä. Bɛc lieth ɛn bɛc lieth kä wä nɛnɛ la raan la gat ɛ kuɔnyɛ kä la raan la gua̱n ɛ kuɔnyɛ kä la man gat kä la ja kuɔnyɛ kä la ŋut teti la ciɛ man raan bä la ka nakɛ bi yɛ lɛ jek bä. A cäŋ wä li̱w ni raan kɛ juey bi ɛ jek. So jɛn ɔ cua nyam ɛmɔ cua jɛ yak mi wi̱i̱ a kä social media a wi̱i̱. Kɔn kɛ kɔn different. Bi Kuoth Jehovah jɛ luäk kɛn cɛ jakä message cɛ jiök kɛ ɣöö nyan nath ɛn kɔn ji̱ kɛ kɔn friend kä Facebook. But kɛn kɔn mi ruac. Kuacä ji̱ ji̱n yɛ pukä. Kualɛ pac ŋa̱c ɛn tämɛ ɣöö nɛnɛ wulä ti kä Australia kɛ ɣöö ciɛ lat kä Facebook ti ɣöö ti kä Australia. Kä ciɛ lat ɣöö ca guur ca misplace kɛ ɣöö guur ɛ wun mi di̱i̱t kuci gua̱a̱th ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ tëë thi̱n. Gua̱a̱th ɛ da̱a̱n wuur ŋuɛn ɛ thi̱n, you not gonna be able to ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ biɛ luäŋ. Ciɛ nyɔk kɛ lar bä ɣöö nɛnɛ ji̱n ji̱ kä cuɔm wut kä kɛ guur ɣän. Ji̱ kä cuɔm wut ɛ kɛ gua̱a̱r. I'm not saying that ɣöö ka̱n a kuɛn wut ɣän ŋa̱c jɛ ca kuɛn wut wut liŋ li̱th ɛn ɛmɛ wut. Mi luni ɣöö jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ jakä jakä bä confuse kɛ wuni ti nyɔr nyɔr a kɔn la bä kä tini ti ci ma wuni kä nuɛri. Ti kɔn la bä kä tim kɛ ɣöö ca kɔn cä wut cä jek a cɛ cuɔm wut a. Mɛn tɛm ruac kɔn ci nɛy ruɔ̱t a da̱a̱k ɛ wut. Rɛy dhɔaarä mɛmɛ ta̱a̱ thi̱n la wuni nɛ ŋo̱o̱dɛ kä wuni nɛ tëëkɛ riɛth thi̱n. Kɛ ɣöö bɛ jiök a biöth ci bak mal walɛ. Mi go̱o̱rɛ wä bä ji̱ luäk, bä ji̱ luäk ŋa̱cɛ cuɔm wut kä ɛ wut. But nyam tɔɔt mɔ cɛ lar rɛy tekä dɛ kɛnɛ cuɔm wut ɛ kɛnɛ jek except gua̱n kɛnɛ gaatkɛ kɛ däman. Ɛn ŋa̱cɛ cuɔm wut kä kɛ gua̱a̱r ti. Kɛ ci mi da̱a̱n dɔ̱ŋ cɛ lar yɛ jɔw gua̱a̱r mɛn tɛmɛ ruac kɔn kɛ 25 years. I mean kɛ 25 years ŋuɔ̱t ɛ kuɛ yɛn is guiding me. Tëë kɔn diaal tëë cɛ lät kä mi kan cuɔmdɛ kan mi liŋ ma tɛm ruac kɔn. Ɛ ram mi lɔn ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛn dee ti kɛ docs mɛn kä Mɛrkɛ mɛ gɔm. Kɛ ta̱a̱ kɛ ci nyier ti ciet tup. Kɛ cɛ practice, cɛ politics, cɛ practice. Dee ni nyieny kɔn raan, dee ni gak raan, but ci gua̱a̱r cɛ jiök kɛ dual nyuuri kɛ nyuuru. You know that ɣöö nɛnɛ nɛmɛ is who you are, ŋäci rɔɔdu. Ram mi da̱a̱n tekɛ jealous mi kuoth ilɛl ŋukä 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 cu te thi̱n ci gua̱a̱r cɛ tëk kä cɛ plan agɔaa. Ɛ jɛn kua̱ mɛr kɛm kua̱ la cop kɛ jɛ mɔ bä nyuur rɛy duëël kä technology. Nhök gua̱ran. Mi nyam mɔ pärɛ wuɔrkä. Pärɛ either ti cɔwdu tëë kä kumɛ. Ca ji̱ kök duel kä Australia, ca ji̱ kök duel kɛ yio̱w riɛm. Cam kɛ bini kɛ jɛ. Kɛn yio̱w riɛm kɔn cam tɔ̱ni. Kɛ gaa Nuɛri right now ca kä misplaced from left to right. Gaa kɛ gua̱a̱th daan dɔ̱ŋ ci Nuɛr cɛ te thi̱n. Gua̱a̱th daan ci Nuɛr cɛ te thi̱n. Gaa kɛ gua̱a̱th daan dɔ̱ŋ ci Nuɛr cɛ te thi̱n. Ka̱n cɛ na lar ɛ ja̱ŋ. Kɛ ɣän cä pälä wä ni nɛ bä preach about kui̱ ja̱ŋkä. Ɛ Nuäärä jɛn näk rɔɔdɛ mɔ kä rɔɔdɛ. Ɛ Nuäärä jɛn ku rɔɔdɛ nyiɛrɛ kä rɔɔdɛ. Ɛ Nuäärä jɛn ramdan nɔŋ ciɛ lar ɣöö ɛn bä riɛm Nuäär kä bɛ cam ɛ ɣän. Kɛ ɣöö rɛy duëël ɛ ta̱a̱ thi̱n ɣän puɔ̱nydä ta̱a̱ kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ti Kuoth kɛ ka̱mä rɛy tɛɛkädä. Thilɛ ram mi dɔ̱diɛn mi dɔ̱ŋ dee bä rɛy raar thɔŋ mi biɛ bi jiɛk kɛ ɣöö gat kɛl ɛmɔ näkɛ kɛ ɣöö gat ɛmɔ yɛ gat mi jiɛk. Da̱a̱ bä ɣän kɛ ji̱dä. Ji̱dä mɛ ji̱dä da̱a̱ bä ɣän kɛ ji̱dä. Mi da̱a̱n dɔ̱ŋ wa Nuäär wa com kɛ jɛ ma wut jäŋkä ba moc kɛ yio̱w kä ɣöö nɛnɛ bɛ jiɛn bɛ Nuäär bɛ näk kä ko̱ Nuäär mɛ yɛ ram mi jiɛk kɛ politic. Kɛ ɣöö nɛnɛ i̱ go̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ba kulɛ rɔm nɛmɔ ɛ kui̱ ŋɔaani Nuäär lɛ na lar ɛ jɔc ɛn ɣöö nɛnɛ thilɛ ja̱ŋ mi näk kɔn. Ɛ Nuäär ɛ jɛ näk rɔɔdɛ mɔ kä rɔɔdɛ. Ɛ Nuäär ɛ jɛ lo̱k rɔɔdɛ mɔ kä rɔɔdɛ. Jɛn the same lo̱k ɛ da̱a̱n wi̱c yɛ mɔ nyier kɔn ro̱o̱dan rɛy wi̱i̱ ti go̱o̱l ti nyuur amɛ kɛ nyuurɛ. Nyuur amɛ kɛ nyuurɛ lɛ raan a lo̱ŋ ni ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci ŋak mɔ cɛ jal kɛ bi̱i̱ mi gɔaa ciɛ bi̱i̱ daanɛ cɛ yan a today right now ba wä nyier kɛ jɛ. Bɛ wä tini kɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ biɛ wä kuoth ni ɣöö nɛnɛ ca ŋun a nyaarɛɛk. Ram mi dɔ̱ŋ ti kɛ nyir kä ɣöö nɛnɛ ci nyaarɛɛk cɛ moc kɛ mi gɔaa ba kuoth kɛ jɛ bi̱i̱ mɛ. Mi ruac kɔn. Ɛ lo̱k ɛ daan dɔ̱ŋ ci tuɔɔk kä community dan kɛ yiey ti jiɛk ti kɔn diaal ti ci kɔn kɛ kam ro̱o̱dan. I'm simply saying that ɣöö nɛnɛ nyan nath mɔ. Nyan nath mɔ palä jɛ. Palä jɛ yɛn ji̱ Australia. Mi cam yɛ yio̱w riɛm is good. Cam yɛn näk nath kä Nuääri is good for you guys. But nɛy ti kɔn kua ciɛ manikiɛn kua kɛ lɛ näk cuanɛ kä yɔŋdin. Cuanɛ lo̱ckiɛn jakä ɣöö nɛnɛ bikɛ jiɛk. Ɛ kä pär kɛ pär daanɛ pär kɛ käm. Ciɛ gat ɛmɔ pär ɛ kä social media a pär a wiɛ. Bi Kuoth jiök ba jɛ comfort an ca jiök ɣöö nɛnɛ ba pal kɛ kui̱dɛ. And I'm praying kä ɣöö nɛnɛ bi Kuoth Jesus jɛ jakä ɣöö bɛ heal. I'm also praying kä ɣöö nɛnɛ bi Kuoth jiök ba bɛ gua̱n bɛ jakä ɣöö jiäkä jɛ bɛ gua̱n bɛ lät kä mi gɔaa. Kɛ ɣöö and I know what it's like kä ɣöö bɛ tekɛ guur mi bi ji̱ nhɔk. I know what it's like kä ɣöö nɛnɛ bi tekɛ guur mi bi tëkdu biɛ ga̱a̱c tëkdä ca ga̱a̱c dɔ gua̱a̱r. Ɛ jɛ Ramadan cia ga̱a̱c. Ni mëëdan ɛ li̱w tëë kɔn diaal tëë cɛ la̱tdä, it was a miracle. Kɛ cua ruac kɛ jɛ the same word ɛmɔ kɛ jɛ. Kɛ run waŋdɛ cua jiök kɛ ci guur cɛ tɛth. He told me exactly ti kɔn diaal ti bä rɔɔdä lɔ yiɛn kɛ kɛ. Ɛŋa mi daan dɔ̱ŋ bi la gua̱n tɛɛrä mɔ, ɛŋa mi daan dɔ̱ŋ bi ɛ lɔ lo̱k cɛ ŋɔ, ɛŋa mi daan dɔ̱ŋ bä rɔɔdä lɔ gaŋ kɛ jɛ mɔ, ɛŋu mi daan dɔ̱ŋ ba lät kä mɔ, lɔcdu bä mi daan dɔ̱ŋ ba lät kä ji̱, ɛ lɔcdu a cia wee kac kɛ cie muɔɔri, kɛ nyiee muɔɔri, kɛ gaat muɔɔri. Everything ti kɔn diaal ti cɛ la̱tdä. A night before ɛ daan ɛ cɛ li̱w kɛ jɛ. Ɛ kɛn ti kɔn di yian rɔɔdä kɛ jɛ today cäŋ cä gua̱a̱c kɔn ɛ nyi maar mi nya maar col ci lɔcdä nɛ mɛ. Kɛn ji̱dä nɛ mɛ kɛn lɔcdä nɛ mɛ ca wee kac kɛ jɛ. Not even once kan mɛ pray kä wun nɛ dɔ̱ŋ dee dak kɔn wadä nɛ mɔ. Dee raan dak lɔcdɛ nɛ mɔ. By all means ŋa̱cä mɛ naan ci gua̱a̱r a la̱rä ŋa̱cä nhök. Gua̱a̱ran. Cuɔm gua̱a̱ran ŋa̱cä. I always make sure wun nɛ ca pal kɛ jɛ ko̱mɛ jiɛk ɛ daan dɔ̱ŋ ci lɛ wä rɛy lɔcdɛ mɔ. Jealous di lɔcdɛ mɔ nyir kɛ ŋun mɛ daan dɔ̱ŋ ci cɛ lɛ ben kä kɛ jɛ mɔ. Mɛ daan cɛ lɛ lo̱k kä bi Kuoth Jehovah bɛ lɔcdɛ bɛ jak ko̱ bɛ comfort jɛ. Kɛ confirm ni ciɛn ɛ däk raan. Ɛ ji̱n bi däk kä mɔ. It's okay mi ci jɛ ko̱ däk kä, it's fine. Nɔmɔ jɔw wee daan ci gua̱a̱r ɛ kulɛ jak ko̱ bɛ kamä. Jɔw wee cieŋä kɛ jɛ. Ɛ wäär ëë daan ɛ cɛ thia̱k kɛ lia̱a̱ kiɛ bɛ li̱w run. He gave me everything ti kɔn diaal ti guic ɛ wee dee lɔ yieen kɛ kɛ. So ŋa̱c ɛ nhök gua̱ran kä ŋa̱c ɛ wee nɛ dee guur dee tik du dee ga̱a̱c ciɛ ma̱a̱r kɔ palä nyam ɛ tɔt mɔ. Dee wee jɛ cualɛ nyɛ puk ɛ wuoth luaar. I believe kua jɛ mi ciötdɛ kiɛ Facebook name ko kɔn ɛ tämɛ gɔr kɔn rɔdan kɛ Facebook name, I have no idea. But palä jɛ a pär. A pär thilɛ mi jiäk mi lätdɛ kä community kɛ guecdä kɛ jɛ. She's hurting. Kucɛ gua̱a̱th ɛ ti gua̱n thi̱n. Bi Kuoth ɛ jakä ɣöö nɛnɛ bɛ gua̱n bɛ jek. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. I'm here praying kɛ kui̱dɛ. I'm here praying kɛ kui̱dɛ kɔa̱cɛ puɔ̱nydɛ. I don't know her, kanɛ moc kɛ yio̱w. Kanɛ moc kɛ kua̱n thil ma ŋa̱cɛ kä jɛ. But mi daan dɔ̱ŋ ciɛ lead kä ɣöö nɛnɛ bɛ ruacɛ kɛ kui̱ gua̱n. A bä video dɛ bä jek. Ɛ require kɔn nɛ bi kɔn dial pal. Kä ciɛ jɛn kä ruaadɛ including gaa Lɔɔkä ti kɔn dial ti ca misplace. Ji̱ Lɔɔk community ti kɔn dial ti ca misplace. Lɔɔk community luɔth jɛ lar ɛn a biɛ luɔth Nuɛr community kɛ liw. Ba lɛn a lar ɔ Lɔɔk community dhɔr mi dɔ̱ŋ dee kuɛn mëë dan ɛ ŋuɔt ɛ kuɛn. Ko la go̱ru jɛ wä nɛ bä practice rɛy dhɔaar mi di̱i̱t kɛ leadership di mi ŋäc rɔɔdu wä ji̱n ŋa. Na go̱ru dhɔr mi tɔt, of course. Kɛ cɛn a lɛl go̱ru bä lɛ te kä all of the big show ni te kɔn diaal te te na. As simple as just need wä bä yiëë, bä wä lät, bä mi̱th. It's just simple, jɛn dan go̱ru. Ɛ mi ji̱n wut mi go̱ru wä nɛ dɔ̱ŋ bi ciek mɔ bɛ ji̱ wä empower kɛ dup ti kɔ̱kiɛn, kä community and everything is no longer there. Kä ci Kuoth cɛ a gɛr. So mɛ da̱a̱n ci ben kä Lɔɔk community mɔ ci yɛn kä rudun mɛ kɔn dɔ̱ŋ rudɛ bɛ jɛ kɛn kɔn diaal. Rudɛ bɛ jɛ. Ɛn ɛ yɛ cɛ tiam Lɔɔk community di̱t yɛn ɛlɔ̱ŋ wan yɛn. Kä ŋa̱c ɛ buɔ̱mdun mɛ ɛn gat ɛ tɔt. Ɛ yɛ cɛ tiam. Rɔth ɛ da̱a̱n ci ben ɔ rɛydun kɛl kɛl ikun näk yɛ rudun ku yɛ rudun misplace. Ku yɛn ɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ku yɛn kɛ lɛ nööŋ rɛy community kädun ku ba yɛ bɛ näk. Yar kɛ kɛ mäni math wut kɔn dee gaat kɛ math. Yar kɛ kɛ mäni cieŋ da̱a̱n dɔ̱ŋ ku gal ɛ te thi̱n mɛ dee gat ku lɛ pieth thi̱n kä dee dɔaŋ dee dɔŋ thi̱n. Everything ti kɔn diaal te ci tuɔɔk kä yɛ bi Kuoth Jehovah bɛ yɛ overcover. Kɛ ko bɛ yɛ bɛ thuɔ̱k rɛydun. Bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ tick is for the tick. Thilɛ ram la dɔ̱raar. Ŋi̱ny ni ɣöö nɛnɛ bi raan bi nöŋ raan today kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ wat bɛ wä näk ko ba jɛ moc kɛ yio̱w. Ko ba gat guur bɛ moc kɛ yio̱w ba di run bakɔ. Ŋi̱ny ni ɣöö tɛbɔ la rɔɔda tɛn. Tɛbɔ la rɔɔda tɛn. Bɛ rɔɔda tɛn näk ti wee kɛn yio̱w tɔ̱ni cikɛ bɛ cam kä ɣöö nɛnɛ bikɛ cuɔm. Yio̱w jal, yio̱w riɛm ca ka cam kɛ cuɔm. Kä ci kɛn a pa̱a̱t. La ka cam mi la guic ji̱ jɔkdu. La becɛ. Kɛ ɣöö la kɛn ya näk, they kill you. Kɛ gua̱th dan näk ram mɔ thi̱n ɔ either one way another, jɛn ɛ kulɛ tekɛ wut ɛ dan cɔal i̱ Judas. Ɛ ci Jesus ciɛ kuak kɛn ɛ kɛn yio̱w riɛm tëë kɔn ɛn ca rɔɔdɔ ŋa̱p rɛydiɛn. Kɛn kɛ cuɔm. Ɛ jɛn the same thing mɛn ɛ yɛn bia kä gɔ̱a̱r kɛn gaatkun kɛ yio̱w riɛm. Believe in it ɛ ɣöö nɛnɛ tëkdun gɔ̱a̱r right now. But is it truly worth it? Ɛn ɣöö bi gaat bikɛ jak ko bikɛ näk ɣöö nɛnɛ bi gaat ko bikɛ kulɛ tëk. Gat ciek dɔ̱diɛn biɛ näk. Bi dɔaŋ ciek dɔ̱diɛn kɛn wut dɔ̱diɛn, dɔaŋ wut mi dɔ̱diɛn biɛ näk. Kä ɣöö nɛnɛ bi gaat ko bikɛ kulɛ tëk, is it truly worth it? So jɛn ɣöö cua nyam ɔ cua jɛ yɔŋ. Thilɛ side mi cä ka̱n. I'm not practicing any politic. Nɛy ti kɔn ciɛ jɛ kɔn näk Lɔɔk community. Ŋäcni ɔ tɛbol bä rɔɔdɛ tɛn run bakɔ, nɛy ti kɔn ciɛ jɛ kɔn ɛn dɔ̱ŋ bikɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn bikɛn kɛ kɔak. Ŋäcni ɔ tɛbol bä rɔɔdɛ tɛn run bakɔ. Yes, gua̱th dan te kɔn thin right now is by blood, by blood. Riɛm bi dhil jak kɔn ɛn bɛ dhil loony kɛn order kɔn ɛn bi kɔn bi jek. Ɛ jɛn da̱a̱n la rɔɔdɛ rɛy Nuɛr community right now. Mi ci riɛm ran ciɛ jak kɔn ɛn dɔ̱ŋ ba bi jak kɔn bɛ loony ci ŋa̱t ciɛ bi jek. Ɛn kɔn diaal bɛl kɔn nɛy ti kɔn cual kuar Nuɛri bɛl kɔn kɛ bɛl kɔn kɛ. Tëëkɛ kɛl mi ci yɛn ɛ ŋäc. Nɛy ti carɛ tini ti kɔn ti kä America tini African American ti tini cikɛ kɔn go through mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ wä kɔn tini. La wadu la ja kɔki. Bi gaat muɔri bikɛ kɔak. Tha̱a̱ŋ kiɛn la wurɛ tëë kɔn tëë ciɛ jek kɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ba kɛ ŋa̱c wä kɛ leader ni. La ka break in so many level. Wuni kɔn ti kɔn cual wuni ni ti kɔn guic kɔn kɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɛn kɔn kulɛ jak kɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee kɛn kɔn gaŋ. Tha̱a̱ŋ kiɛn cikɛ dual. Right now la wä nɛnɛ they are preaching kä Facebook. Ci raan jiɛn wi̱cdɛ ma da̱a̱n dɔ̱ŋ tëë thi̱n gua̱a̱th da̱a̱n dɔ̱ŋ dee yɛ kuäär dee kulɛ go̱r thi̱n. Bɛ kuäär bɛ lat kä social media kä Facebook lɛn li̱w kɛ tok mɛn tɛ lam like kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kuäär biɛ go̱r kä Australia, kä Canada, kä Europe, kä wecɛ da̱a̱n cɔali America mɛmɛ. Kuäär Africa, kuäär Gambɛl, go̱ri jɛ kä kɛn wi̱i̱ tɔni. Kä ci rɔɔdu bar rɛy wec. Kä duali, ci dual rɛy wec ci jiɛn. But and then yet bi wi̱c na bikɛ bɛ bak kä social media go̱ri wä ba ji̱, ba interest du ba ruan bi ji̱n a kuäär. Is it really necessary? Ba kanɛ ci raan thiecä kä dual raan mɛ dual dual ya bar rɔɔdɛ. Nobody gonna ask that question. Ɔ ci rɔɔdɛ bar rɛy wec raan nɔŋ ti thi̱n. Ɛnɔ kɛ nɛy ti kɔn diaal ti guic yɛn kɛ tin yɛ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ ku kɛn wut ɛ da̱a̱n ɛ cɔal ɛ ja̱ŋ ku kɛn ɛ lɛl ɛ majority of them ca kɛ blackmail. Tha̱a̱ŋ wuni cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni. Ci kɛn kɛ video ni kiɛn ti dɔ̱ŋ lon wä nɛnɛ dɔ̱ŋ liɛp kɛn wä bi raan thok dɛ bɛ kam nhial. Mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ bia ŋa̱c. Tha̱a̱ŋ wuni ti kɔn guic yɛn kɛ tin yɛn lɛ raan rɔɔda lɛl nɛnɛ bɛ rɔ thuɔ̱k ker kɛ wut nuäärä. Ɛn wä bä wut nuäärä bä wä näk kä bä gat nuäärä bä näk by all means bä lɛl nuäärä bä ka̱n. Tha̱a̱ŋ nath cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni. Ci ja̱ŋ kɛ ka̱n. Kua blackmail kɛ kä ɣöö nɛnɛ bikɛ biɛt ɛ lik kɛ ɣöö anything mi naan dɔ̱ŋ bi kɛn ɛ lar ba nyiŋkiɛn ti jiɛk tëë kɔn tëë ti ca lät kä kɛ ba kɛ lɛl. So just know that ɣöö community ca hurt kɛ so many level kɛ jɛ nɛy dan ɛ ca lät kä nɛy ti kɔn ɛ cɔali African American ti kɔn ti kä Mɛrkɛ mɛn guamɛ. Nɛy tëë kɔn tëë wuni tëë buɔ̱m buɔ̱m tëë ŋäth kɛn kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee kɛn kɛ lat. Lɛ liŋ li̱th ɛmbo̱o̱r puɔ̱ny ɛ pa̱ny la tɔ̱ɔ̱c ni jɛn kɛ jɛ. And then mɛn da̱a̱n a ji̱n ku wen ɛnɛ ku buɔ̱mdu ku jɛ lɛ bɛ nyuɔ̱th na ca ji̱ guic pan. A ci na tɔc gekä tɔc rɛy nath kɛ kɛ. Kɛ kap kɛ ji̱ piny a wun mi dɔ̱diɛn rɛy nɛɛni diaal kɛ ɣöö di̱t ba mɛn da̱a̱n a cɔal a power kɛn buɔ̱mdu ba ka̱n. Some of those men te wuni nuɔ̱ɔ̱r te kɔn diaal te ku ji̱ wen ɛnɛ dɔ̱ŋ ku kɛn ja̱a̱ŋ ku kɛn kɛ support ni most of them, majority of them ca kä ka̱n a ja̱a̱ŋ. Kɛ wuni mään rɛydan. Ti kɛn kɛ video ni kiɛn ti dɔ̱ŋ lon ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ca kɛ blackmail for life. Biɛ nɛn bi wun nuɔ̱ɔ̱rä kɛl bɛ ŋa̱c ɣöö mɛ jiɛk dan la̱t kä kɛn yɛ ja̱ŋ mi jiɛk. But ɛ jɛn ɣöö cɛ thokdɛ cɛ bi kulɛ kam nhial kɛ ɣöö mi wä thokdɛ wee kam nhial ba video ba jak kɛ ɣöö ba release kä social media. So wä loc kunɛ kä cia wee kac ɛlɔ̱ŋ mac muɔɔr ɛlɔ̱ŋ kɛ kɛn nɛy ti kɔn diaal te ku kumɛ ku kɛ support. Tha̱a̱ŋkiɛn they are holding on for their children dignity. Dignity mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö bi gat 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 kä mɛ mɔ bɛ wä jek ŋuän ɣöö bi te ni ji̱n kɛ buar kɛ ɣöö ba lar ɣöö nɛ you supporting kumɛ. Kɔn ɛmɔ buar. Then ɣöö ba lar ɣöö ci ja̱ŋ cɛ ji̱ ka̱n. Ca kä mi̱eth kɛ ti jiɛk ɛlɔ̱ŋ ti nyiŋuan ti nyiŋuan ɛlɔ̱ŋ ti jiɛk ti ca lät kä kɛ. Kɛn tha̱a̱ŋkiɛn. So blackmail ɛmɔ tëë thi̱n kä ɣöö nɛnɛ bia ŋa̱c yɛn nɛy ti kɔn cɔal i̱ Nuäärä ti ni kä community. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti kɔn dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö ci duŋdiɛn ɣöö ba raar rɔɔdɛ kɛ dual. Kɛ ɣöö ba näk. Ramadan dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ dual, ci dual kɛ ɣöö bɛ dual bɛ rɔɔdɛ bar, and then bɛ kuäärɛ bɛ lɛl kä Facebook. Nɛy tɔ̱ni cɛ ruac kɛ kui̱diɛn kɛ I don't know kua̱cɛ. Mi ba kɔl kuany ji̱ kuäär Facebook kä. Kɛ Africa bar rɔɔdɛ thi̱n. Kiɛ ba kulɛ ŋa̱cni ji̱ ɣöö nɛ you are intelligent kä Facebook. So jɛn ɣöö I have no idea kɛ dee ti ciɛ nɛy tɔ̱ni. Ŋuäni Ramadan dɔ̱ŋ mɛ ciɛ jek kɛ ɣöö nɛ dɔ̱ŋ bɛ kumɛ bɛ join kɛ ɣöö ca blackmail kɛ duɔ̱p dan dɔ̱ŋ ca blackmail kɛ jɛ mɔ. I completely understand. So kä nɛy tɔ̱ni they are bikɛ mi̱th kɛ yio̱w kumɛ, but ɛ jɛn ɣöö kum kɛn bɔrkiɛn. Ɛn tɛl ɛ kɔn a ga̱a̱c ɛŋu mɛ daan dɔ̱ŋ ci daan cɛ jiɛn cɛ wä kui̱c mɛ cɛ wä kui̱c mɛ cɛ wä kui̱c mɛ. There's a lot of things to go on kä community dan. Tëëkɛ ti nyi ŋɔa lɔ̱ŋ ti la ro̱diɛn kä community dan. So palɛ nyam a tɔɔt ɛmɔ. Okay, palɛ jɛ ɛn gat a tɔɔt ɛmɔ. She is struggling rɛy tiɛɛc kädɛ. Kui̱c ɛ gua̱a̱th ɛ te gua̱n thi̱n ŋuäni ɛn ŋa̱c ɛ gua̱a̱th ɛ daan te gua̱a̱th thi̱n koc ɛ li̱w. I make a peace with it kɛ ɣöö cɛn dee lɛ tɛɛr kɛ mɛn daan ɛ cɔal i̱ diabetes. Kɛ ɣöö jɛn nä gua̱a̱r kɛn mɛn daan ɛ cɔal i̱ cancer. Cɛn dee lɛ tɛɛr kɛ jɛ kɛ ɣöö is a energy mi ci Kuoth ɛ ɣöök na kɛ ɣöö bɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gat dämɔ ɔ tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi lɔcdɛ bɛ jiääk. Tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ wiɛɛ. Tëëkɛ good reason kɛ ɣöö nɛnɛ bɛ wiɛɛ kɛ ɣöö gua̱n wa wuɔ̱ny ni jɛn rɛy duëël gua̱n. Mi nyuurɛ thi̱n mi ca gua̱n cɛ la luaakdɛ tëëkɛ kuan kɛ ti cam and everything ca wä woc. Kɛ greediness kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ciɛ jɛ kɛ ɣöö bikɛ ciɛ man kiɛn bikɛ ni kɛ naŋ. Ɛ kɛ ɣöö bɛ tɛliɛn bɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ bɛ tɛkdiɛn bɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kiɛ bikɛ ti̱i̱l. Nɛy ti ku ruani interest ni kiɛn kukɛ ruani interest ja̱a̱ni. Kɔn te mɛ la ɣä jɛn wecdan dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ cu riet kɛ jɛ. Bi kɔn cua nɛy kiɛn ti kɔn la ka dam ni kiɛn. Bi kɔn kɛ cua lät kä kɛn bi kɔn ruacɔ. And then iyɔ bikɛ kɔn cua wiak kɔakɛ. Bi kɔn nɛy kɔn bi kɔn kɛ bɛ näk kɛ jɛn wecdan dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ lat until kɛ generation kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n la rɔɔdɛ a gɛrɛ. Ci mɛ dan dɔ̱ŋ ci table ci rɔɔdɛ tɛn and tɛm kä liŋ li̱ni. Ɛ papä mac tɛk run ti kuɔr. Kä wun ɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ rɔɔdɛ gɛr kä bi wun nuɔrä bɛ rɔɔdɛ lɛ nyɔk ɛ guɛc ɛn ɛ wun nuɔrä. Mi lɛ ni wä ca dee ruac wut ɛ dädiɛn. Kä ca dee kɔk yɛ wut ɛ dädiɛn. It will take a long time. Gaat kɔn ɛ kɛn bi ɛ wä luɔcɔ kiɛ gaat gan kɔn ɛ kɛn bi ɛ wä luɔcɔ. In the meantime, cuanɛ rɔɔdan yɔŋ. Cuanɛ rɔɔdan yɔŋ. Palɛ nyam ɛmɔ. Mi wi̱i̱ ɛ kueth kä ɣöö nɛnɛ cɛ jiök kä cu nyam mɔ cu yɔŋ. Remember ɣöö tɛp la rɔɔda tɛnɛ. Wi̱i̱ ɛ dan wi̱i̱ ɛ kɛ nyam mɔ run ɛ bak bi lɛ wi̱i̱ ɛ kɛ jɛ bɔ. Kɛ thil ram la do̱raar. So jɛn ɣöö nyam ɛ tɔɔt ma wi̱i̱. A ruac kä social media. Ɛ gua̱n a paarɛ. Lɛ dee canɛ thi̱n i̱ Kuoth cak kɛ ɣöö bɛ gua̱n bɛ jek. Canɛ thi̱n i̱ Kuoth jiök ba kɛ ɣöö bɛ lɔcdɛ bɛ heal. Kɛ ɣöö kui̱c kɔn ɛ puc mi dɔ̱ŋ ram ɛmɔ cɛ li̱w kiɛ kɛn li̱w, we don't know. Kɛ ɣöö jɛn ca ram mi di̱i̱t rɛy duɔ̱p. Mi dɔ̱ŋ ca misplace is more likely kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ wuɔ̱ɔ̱r cɛ dee luɔ̱ŋ cɛ wecdan dɔ̱ŋ wuur kɛ ŋuɛ̈tni. Ɛnɔ cɛ wuɔ̱ɔ̱r cɛ dee luɔ̱ŋ. Bi Kuoth jiök ba bɛ te kɛl kɛ nyamɔ kɛn ciɛ manɛ bɛ lɔcdɛ bɛ jak kɛ ɣöö bɛ comfort. Yɛn nɛy ti kɔn diaal te go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bi yɔŋ kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ cɛ dee yɔŋ kä ɣöö dɔ̱ŋ dee yɔŋ ka bɛ rɔɔdun cuɔ̱ŋ. Tënɛ kɛ merciful heart, tënɛ kɛ kɔc lɔaac. Cam yio̱w riɛm betkä. Cam yio̱w riɛm biɛt kä tili. Jäli kä kɛn yio̱w riɛm. Mi com kɛn gua̱th dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ thon do whatever dan dɔ̱ŋ tɛl lɔcdu kɛ jɛ. Ciɛ jɛ kɔ wi̱i̱ ŋak mɔ wi̱i̱ näk kɔ ba ji̱ nyɔk mɔc kɛ more money. It's okay. But ŋäcni ɛ tëëkɛ consequences ɛn tëk. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëëkɛ consequence. Thilɛ mi dɔ̱ŋ lɛ dik kä ram mɔ dɔ̱diɛn. Mi thil consequence cɛ dee mɛ tuɔɔk. Ɛn ni mɛ da̱a̱n ɛ lɛ di mɔ ciɛ maar kɔ tëëkɛ consequences. The universe is looking for you. Bɛ ji̱ guic. Bɛ ji̱ guic. Mi ci Kuoth ciɛ ŋäth is fine. But ŋäcni ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi bi guic, karma bɛ ji̱ guic. Mi lɛ Nuɛri ja̱ lar mi wuri kɔran tëëkɛ mi wuri kɔru. Rim nɛn te kɔn dial te näk tɔn yɛ ko bi gaat ku bi kä gɔ̱a̱r bi tekɛ duel bi ti̱i̱l kä America mi kä Australia, Canada, Europe, kä Uganda, kä Ethiopia, kä Kenya, kä wherever dan dɔ̱ŋ. Ci Kuoth ja̱ ku nɛnɛ dɔ̱ŋ bi gaat ku bi kä naŋ thi̱n. Whatever you do. Ŋäcni run ba ko jɛn the same measure dan dɔ̱ŋ ba measure kä ji̱ bä luny kä ji̱. Dämɔ ca ŋa̱c 5, 7 years ago. Because I went through mɛ dan cɔal i̱ work of the shadow. Shadow work cä went through it. Cu kɛ open kä amäni ti dɔ̱ŋ cä lat a thagan mi tɔt ŋuɔ̱t a kuɛ. Ti cän lɛ luaŋ ko̱n nɛ bä kɛ tiɛt kɛ diaal cu kɛ ben nɛ judgment dan la lar kɛ mɛ it did come to me. Cu judgment cu bä rɛy ŋiɛth kä däk kɛ ben mi di̱i̱t mi kän yɛn ɛ nɛn. Gak ram a dan dɔ̱ŋ ka luɔc duer rɛy duël rɛy wiɛ kä däk mɛ tam ruac kɔn mɛ ca wä palä. Kä ci judgment ci nyɔk ben kä lɛn a pal bä ram a dan dɔ̱ŋ cä lät kä mi jiɛk kɛ bä luɔc duer. Ci Kuoth cɛ quarantine kɛ tëk kɛ dan dɔ̱ŋ cɛ quarantine kɛ jɛ ma. I'm not telling you that wä cä na cɛn kɛ dui̱ duer. But a jɛ nɔ ɛn a tam dɔ̱ŋ cɛ duer cɛ dui̱ lɛn a dual a weep like a gat mi tɔt bä wä nhiam Kuɔth kɛ bä Kuoth. Bä jiök kɛ päl yɛ kɛ cä rɔɔdä tiɛ jɔk. Cä ruac kɛ na much more la ruac kɛ nɛy ti kɔn ŋa̱c jɛ wä dhɛ ji̱ mal kä ti go̱o̱r wä nɛnɛ dɔ̱ŋ thilɛ kɛ drama. Ni a dhɔr gal mak col a ta̱a̱ thilɛ dɔ̱ŋ dee wä kɛ run diaal kɛ kɔn nyiɛ mak tol ci cä ruac kɛ kä. Kɛ wä bä yɛ la thuɔ̱k. Mi cä jɛ kɔ jakä jawdä kä raan ba jawdä ba jakä raan. Because I realize ni wun ni mɛ jiɛk dan dɔ̱ŋ ba lät kä ŋak mɔ bɛ la wä nyɔk a go̱nyɛ nyɔk, I cannot go there. It was horrible. Rɛy duël ɛn guɔmɛ. It was horrible kä wun ni ba rɔɔdä judge ti jiɛk ti kɔn diaal ti cä lat bä kɛ jek. Cä nyuur ala wun ni I rather wun ni dɔ̱ŋ ba nyuur rɛy duël ba biɛt. Biɛn a miŋ kä ba biɛt kä biɛtdä. Ci Kuoth Jehovah cɛ ruac jɛ di̱t ɛ tɛ ba cɛ cu kap cu. Jɛn the same thing ci Kuoth Jehovah tëë kɔn diaal tëë go̱rä wä dɔ̱ŋ dee kɛ lɛl cakɛ kap cɔm. So jɛn wä remember. Mɛ jiɛk kɛ da̱a̱n mi lät kä ram mɔ. I'm sorry. Bɛ dhil ben kä ji̱. Either la diɛ kɛ jal lɔac kɛ dil lɔac kɛ nyir kɛ whatever jealous, whatever you think. And when it done will do you good. It will come back to you. Bɛ ben kä ji̱. So jɛn wä nyam a tɔn mɔ kua pälä kä ciɛ mar kɔ. Cua lɛ nyɛ puk a wuth lual. Palɛ jɛ ka. A guan a kuɛ par. Mi ci Kuoth cakɛ jek kɔ ba guan bɛ jek, bɛ jek. Kam nɛ ni jɛ Kuoth. A guan a parɛ. Jɛn parɛ. Kä ca parɛ ca bɛ jek ni kä mɛr kɛ mɛ guamɛ. Kuacä ni puɔ̱nydɛ ni ɛn run bakɔ dɔ̱ŋ den ɛ ji̱ tɛr kiɛ dɔ̱ŋ kɛ kɔn ji̱ tɛr bä already. Nobody knows. But at the same time, thil ram maar kɛ lia̱a̱ kä thil ram maar kɛ riɛk kä thil ram maar kɛ mɛ bec puɔ̱ny ran gua̱a̱r ram dɔ̱diɛn. Mi ciɛ jek kɛn wä nɛnɛ bi yio̱w riɛm bikɛ practice yɛn ciɛ mɔr kɛ cawdu kɛ whatever. It's fine. The decision is yours, cɛn judge. Cɛn bi judge. Kɛ bi judgment bi jek one day. You will get it. It might not be wä nɛnɛ dɔ̱ŋ bi jek a walɛ. Kɛ nyin ku la ka nyɔp, but there will be one day mi bi Kuoth Jehovah bɛ waŋdu bɛ lɛp. Mi wee waŋdu wee lɛp bi judgment mɔ bi jek. Ɛ biɛ ŋa̱c jɔ mëë dan ɛ ci lät kä ŋa̱k amɛ kiɛ mëë ci nööŋ guamɛ mi jiɛk. Just so you know. Kä mi lät diɛ ka plan ŋäc jɛ lät diɛ ŋäc ji̱ bɛ jɛ laat thilɛ päläkä. La gua̱a̱n mi lät di kɛ duer thil mi da̱ŋ lät di kɛ ŋäc ji̱. Mi ci kulɛ plan jɛ wun nɛ ben nɛmɛ biɛ lat. Bi ŋa̱k mɛ biɛ lat kä nɛmɛ. It's horrible. So nhɔakä nhök. Danɛ cɛ lar wun nɛ nhɔakä gua̱a̱r. Kän cä nhök cä jek kɛ ram danɛ cɔal gua̱a̱r kä ruaadɛ kɛ buɔ̱m Kuɔth bi Kuoth alɛ jak kɛ bɛ nhök wut a bä bɛ jek. Nhök wut a gɔaa wä bɛ te kɛɛl kɛ wut. Cɛ jiɛk. Mi ci nhök wut a ciɛ jek la gɔaa la ciɛ gua̱n nyiɛn mɛ da̱a̱ ruac kɔnɛ kɔnɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ciɛ ram mɛ dɔ̱ŋ dee kuth. Kä ŋa̱c jɛ jɛn tämɛ kɛ run ti 60. Ɛn gua̱n nyiɛni. I know that way wut. Ci ben a rath. Jɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ ci ben kɛ ci Satan cɛ get jealous. Mɛ kua yɛlɛ jiök ko nɛnɛ kɛn nyiɛn kä tëë kɔn diaal tëë tekɛ nɛ ŋa̱c jɛ something will happen. Ko tiɛl cɛ ben kä nɛy so easily. Not just only that, cɛ ben kä nɛy kɛ pɛth alɔŋ alɔŋ. You know. Kä ti kɔn diaal ti jiäk nɛy kɛ kɛ ti nyi ŋuan lɔŋ alɔŋ alɔŋ ti ŋuan. Ti lɛn mi la bek kɛ from left to right. Ɛnɔ. I realize so something must be on in there, bɛ dhil tuɔɔk. Ci mëë cɛ tuɔɔk, puc mëë cɛ tuɔɔk. Ci gua̱n ni cɛ rɔɔdɛ da̱a̱kä. Cɛ rɔɔdɛ da̱a̱kä jɛ. Ji̱n kä kɛn diaal cä kɛ lose, cä bɛ kam la ɣöö ni nɛ an homeless. Dhɔrä mi ci ben thi̱n thilɛ kɔn, kam ni ti kɔn diaal ti la tekɛ na whatever thilɛ kɛ kä kɛ. A happen kä ɣöö ni nɛ jalɛ la ɣöö ni nɛ pan jalɛ jɛ kɛ tai tai ni kä cuŋ niɛn wi̱i̱ car wi̱i̱ gas kɛ kä ɣöö ni nɛ bä ram dɔ̱diɛn bɛ thiek kɛ ɣöö bɛ moc kɛ gas. Kä mɛr kɛ mɛ guamɛ kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k. But cɛn gua̱n nyieni cɛn a kulɛ bɛl ni at the time. Kɛ ɣöö tëë kä depression ɛ danɛ cɛ tuɔɔk kä jɛ. Ɛn tuɔɔk kɛ cɛ tuɔɔk kä jɛ cɛ dee bar, cɛ dee näk. So jɛn ɔ ŋa̱c nhök kä ɣöö nɛnɛ bi raan a lar ɣöö nhɔakä gua̱a̱r. Kɛ jɔw gua̱a̱r jɛn tekɛ ama ma tɛm ruac kɔn. He was my best friend, amada an gua̱a̱r. Gua̱a̱r an gua̱a̱r, ni mak cuɔl amada. Mi ca lar ca raan duec, ca raan duec kä kɛl, duec ɛ kä kɛl kä ruaadɛ, duec kɛl mi di̱t mi ci wi̱cdɛ cɛ dee ruëëc. Ɛn duec ɛmɔ kɛ jɛ. I never forget. Ɛn duec ɛmɔ kä tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ram mëëdan ɛ ci nɛ nyieny cɛ dee la̱t kä riɛk kɔnɛ jɛ. Tëëkɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bɛ duec ɛnɔ, cuɛ duec kɛ duec mi di̱t ni ɛ gua̱a̱r ni ɛ maar ca thiec ca jiök gat cuɔl makä jɛn daamɔ. Cuɛ jiök kɛ yes jɛn daamɔ. Ba duec ɛ ji̱ kɛ mɛn daanɔ ci tɛ tuɔɔkä. Cua understand that ɛ ɣöö nɛnɛ ama capable kɛ ɣöö bä mi jiɛk bä la̱t. Kä gua̱a̱r is capable kɛ ɣöö nɛnɛ dee a duec mi tëë mi jiɛk mi ca la̱t. Cua tëkdä cua gɛr tiw. Mi tëëkɛ ko̱r mi dɔ̱ŋ ca wä nyɔk, ca wä nyɔk kä cär kɔlɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nyɛ ciɛ läŋ mi ni wä nyieny mi ciɛ ca kä cakɛ ni kä tɛɛrä ni ko̱r kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdä. Cuɔ̱ɔ̱ŋdä ma cuɔ̱ɔ̱ŋdä jɛn ni dan taar ɛ tɛɛrä. Kɛ ɣöö ciɛ mɛ cä lar ɣän ciɛ dɛ nyieny kä raan whether ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ thilɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, cuɔ̱ɔ̱ŋdä mëë tɛɛrä. Ni mëë ca bä lat ni ta̱a̱ kä cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cakɛ ni kä jɛn ni tëëkɛ cɔ caŋdä mi ciɛ ruet. I̱ jɛn ni ca kulɛ lar ram mi cia guir i̱ tɛɛkä dan kuac a guir ni mɛ ɛn nyan. The same thing ciɛn a jäl kɛ man. La jäl kɛ wuni at the time. Kɛ cɛ rɔɔdɛ guic la ɣän ciek mëëdan. Never. Ka rɔɔdɛ mi guic ɣän ciek. Kɛ ci ɛn ciek. I am who I am. A ramdan ci Kuoth jɛ kɛ cɛ cak kɛ cak dan dɔ̱ŋ cɛ cak kɛ jɛ. So cu ni nyieny tëëkɛ mandan cɔal i̱ kua̱cɛ mi ŋäc yɛn cross bunyni mandan lɛ kɛn a läth ŋuädiɛn. Mi wä gua̱a̱r a nööŋä ni kä wecɛ dan cɔal Awas, ci Awas, wecɛ dan cɔal i̱ Tigray. Kɔrɔɔth mɔ cɛ te ŋuädɛ kɛ run ti nyi ŋuan lɔ̱ŋ ram mi ŋäcɛ dɔ̱ŋ dee la nɛnɛ. Ɛ kɔrɔɔth mi carɛ nɛnɛ. Ɛ kɔrɔɔth ɛ carɛ mɔ tëë ŋuädä kɛ run ti nyi ŋuan ci gua̱a̱r a nööŋä ni mɛ ɛn young girl. La jälɛ kɛ kɛɛl. Mëë kä mi jɛ I was so grateful kä te nyiee maar tekɛ thi̱n kɛ diaal. So cuɛ kamä. Cuɛ jiök kɛ ɣöö nɛnɛ ŋäcni a lam ni a tiit ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ jiɛn gua̱th a wi̱i̱ thi̱n. Cuɛ kɔrɔɔth ma cuɛ lath rɛy ŋuak kä ŋuädä. Ɛmɛ carɛ nɛnɛ ɛmɛ like just it's a black tëëkɛ la buny la tëëkɛ buny along all the time. Dɔ̱ŋ bia nɛn kä buny. It just ŋa̱t ɛ cɛ rɛ ka rɔk mi ca lɛl jɛ. And then cuɛ lath rɛy ŋuädä. Kɔrɔɔth ma cuɛ te rɛy tëëkädä. Kɛ run ti nyi ŋuan alɔŋ cua tekɛ jɛ as a gat mi tɔt. Mëë cä wä kä cär kɔlɛ cua nyieny kɔn nyɛ ciɛ läŋ mɔ. Ɛnɔ. Ko mëë cɛ tuɔk kɔn wä nɛnɛ jɛ ni cɛ lar tëëkɛ cɔ caŋ ni mi ciɛ ruet. Nɛ mɔ kɛ cin ti nyi ŋuan alat. Kɛ cin ti nyi ŋuan. Dee na nyieny kä jɛn a ciek mi ca kuɛn kä mɛr kɛ mɛnɛ at the time. Mëë wa lar a cɔ caŋ ni nɛ mɛ cɛ jiök kä ji̱n ciɛ ŋäth cɛ jiök kä cɛn dee ŋäth kuɛ lɛn a jäl kɛ cɔ caŋ kä kɛn. Kä jal a kɛ gaan maak. Kä ŋuɔt bä ta̱a̱n kɛ go̱o̱r rɛydiɛn. Ti go̱o̱r kɛ ɣän niɛn thi̱n bä. Ta̱a̱n cɔ ca̱a̱n kä ŋäc kɛn go̱o̱r kä. Kɛ ɣän ɛn open mind person. Lɛn duɔ̱ɔ̱r lɛn a lat thilɛ min a lat kɛ cuɛr ni mɛ ŋuɔt a kuɛ. Ɛn tha̱a̱ŋ go̱o̱r kä mëëdan la kɛn ɛ jäl kɛɛl kɛ gaat ma̱a̱ri. Kä ŋäc gaat ma̱a̱ri kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱r kɛn na. Ɛ jɛn tëëkɛ dan ɛ cua te thilɛ nɛ mɔ rɛy tɛɛkädä. Kɛ thilɛ mɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. So mëë cä wä kä cär kɔlɛ ci nɛy wä nyieny kɔn jɛn nyɛ ciɛ läŋ ɛmɔ. I remember correctly kä ɣöö ca jiök kä ɣöö nɛnɛ bi nyam mɛ bi ɛ näk. Ɛnɔ cuɛ cross mɔ cuɛ guan raar rɛy ŋuakdä mëë cä cross cä go̱o̱r kɛ wär kä ɣöö cɛ cuɔl already. Kanɛ luäŋ kɛ jek. Kɛnɔ. Mëë wä gua̱a̱r wee ruac kä. Cɛ jiök kä Nyathiaŋ, what is your goal? Mi wi̱i̱ go̱rɛ kä cär kɔlɛ di̱t ŋu. Kɛ ca lar ɛ cɛ nyieny kä raan. Kä ca dee nak kɛ nyam mɔ. Ca jiök ca thiec ɛn mëë wi̱i̱ go̱r kä Cɛrkɔlɛ diet ŋu what do you want kä kɔr kä Cɛrkɔlɛ. Ca jiök go̱r ɔ wa kä Mɛrkɛ mɛ. Ca jiök kä you forgot the goal dan jäl kɛ ji̱. Ca jiök kä yes ca dap, ca jiök kä ben dhɔ cäŋ ca dap. Ti kɛ cuɔ̱ŋ ko̱n nɛ biɛ ruɔc ca jiök kä cu nyieny kä raan. Focus kä mɛn dan dɔ̱ŋ go̱ri wä wi̱i̱ jek. Mi wi̱i̱ kɛ kä Cɛrkɔlɛ ko̱n nɛ bi form du biɛ wä lat. Bi wä kä Mɛrkɛ mɛ thɔŋ mi. Form ya ci nyama dan cɔal i̱ Nyabaŋ Tut cɛ kulɛ wä ben kɛ jɛ mɔ. Kɔn te Nyabaŋ Tut cɔal i̱ Rebecca Tut. Ɛ form da jɛn form i̱ dan ɛ jäl kä. Ci nɛ everything ci nɛ kɛ lat. I just have to nɛ bɛ jiök nɛ kɛ ni ɛn form mɛ ko Nyimar, just so you guys know. Ɛ Nyimar kä man cɔal Nyimar. We did everything. Ci nɛ ti diaal ci nɛ kɛ lat. Jɛn form mɛ dan ɛ wä kä. Mëë ci form wut mɛ dan cɔal i̱ Junub bum cɛ ben ɛ form da̱ŋ rɛw ŋu dee lɛ lɛl kä mɔ. Even though cɛ interview and everything cɛ kɛ lat cikɛ thuɔ̱k. Ŋuɛn ɔ ba form ba kam Nyimar. Cua form da cua cu kam nyamɛ cɔal i̱ Nyabaŋ Tut Waŋ. Bekɛ rɔ bekɛ Tut jɔak kä jɛn form dan ɛmɔ mëë becɛ. Cua form Junub bum cua cu kan kɛ form Junub bum bekɛ wä cɔal i̱ Abiöth Mak Col cɛ. I love that ɛ wun ɛnɛ bekɛ Abiöth Mak Col. I take it kɛ jɛn wut ɛ dan ɛ kuɛnä. Mëë ci gua̱r a thiec wä what's your purpose dan nɔŋ wecä kä wut dan cɔal i̱ Cɛrkɔlɛ kɛ jɛ mɔ diɛn wec gɔrɔ. Ca lar ɛ wä wa kä Mɛrkɛ mɛ. Then cɛ jiök kɔ focus. Focus kä mɛn dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ go̱o̱r mi wi̱i̱ wä thɔŋ mi bä jɛn the same thing, focus kä mɛn dan dɔ̱ŋ wi̱i̱ go̱o̱r. Jɔw gua̱a̱ran gɔaa cɛ jiɛk. Ruacɛ kɛ kui̱dɛ kɛ ɣän ŋa̱cɛ cuɔm gua̱a̱ran. Ɛn ɣöö bi guur bɛ tëkdu bɛ plan bɛ jak kɛ ɣöö bɛ gɔaa. Ŋa̱cɛ. Ɛn ɣöö bi guur bɛ tëkdu bɛ plan bɛ jak kɛ ɣöö bɛ gɔaa ŋa̱cɛ. Gua̱a̱r himself ni mëë danɛ dɔ̱ŋ tuɔɔk ɛ da̱k ni. Mi ɛn nyɛ ciek dɔ̱diɛn kiɛ ɛn nyɛ wut mi ɛn nyam dɔ̱diɛn cɛ cɛ lam. He should have been. Kä ɛn nyam mëë dan nyam mak col ɛ kɔn da̱k tuɔɔk America mɛ guam, I'm not proud of it. But ɛ nhök dɛ kä ɣä. Jɛn ɛ janɛ kä jaw bä tekɛ freedom. Cä lar wä I'm so proud kä cä mi jiɛk mi ciɛn ɛmɔ cä tuɔɔk dhɔr gua̱a̱r. Ciɛ jɛn. But ŋäcɛ jɛ kä nhɔk kä ɣä, ŋäcɛ nhök gua̱a̱r. La threat ɛ bɛ jiök bɛ ji̱ lam. But yet at the same time mëë dan ɛ ci mëë cä dak. Mëë cä bi dak. After cɛ threat so many time no bɛ lam bɛ lam la threat la jiök ɛ cɛ bi bak run waŋ. Bɛ yɔn jɛ kä bɛ jiök ɛ cä bak but jɛn wä ca bi kuɛn wut ɛmɔ. Puɔth tëë kɔn diaal tëë cɛ kamä kɛ diaal cä kɛ jek. At the end of the day mëë cɛ jiök ɛ gɔaa ciɛ lar puc ɛ wun ɛnɛ ci wut ɛ cɔal ɛ Junub bum ciɛ go̱r cɛ jiök nɔ. Cɛ jiök ŋa̱cɛ cɛ ni bä kuɔk duɔ̱ɔ̱r. You different ŋa̱cɛ ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. But yio̱w Junub buɔ̱m kɛn ɣɔ̱kiɛn kɛn diaal bikɛ pik a bi thɛk kɛɛl. I did. What do you want me to do? Right now mi ruac kɔn Junub bum cɛ dee gɔny kä community ciɛ maar kɔ mi kuɛ gɔny ka̱n kuɛ ɛn dee kua dɛp. Thilɛ mi dee gɔny kɛ jɛ kä thilɛ nuɔɔr mi te kui̱ wi̱c thɔŋ mi mi gɔny kɛ duŋ ni mi jalɛ kɛ jɛ. Cu gua̱a̱r cuɛ bless. Cuɛ jiök bä ɣöö nɛnɛ ɛn da̱a̱ dan te ŋuäädi mɔ kiɛ ɛn kɔrɔs dan cä ka̱m mɔ. Mɛ te ŋuäädi mɔ i̱ ciɛ jɛn dan dɔ̱ŋ ci puɔth ɛ jek kä ruaadɛ nya thiaŋ cɛ wee bia jäli. Mi tiɛɛk riɛk mi dɔ̱ŋ bi jek, you always be out of it. Come on. Gua̱a̱r la wi̱cdä la ja̱ lɛlɛ nɛnɛ kɛ ciɛlɛ. Jek dɔŋ ni mëë dan ila nyuur buɔran mi wi̱i̱dan biɛ wi̱i̱li nɛnɛ kɛ ciɛlu. Such a huge blessing. Kakä. Mɛni mëë cɛ kamɛ puɔth mɔ. Ŋa cuɔm gua̱a̱ran. Ŋa jɛ jɛ dee guur dee ji̱ puɔth di. Rɛy riɛk ni kä kɛn diaal mi cakɛ jek kä cakɛ jek kä cakɛ jek kɛn diaal cikɛ tuɔɔk. Kä ca gua̱a̱r ca cɔl gar cɔl mak. Gua̱a̱r di ni nɛ mɛ jek kä jɛ bɛc la jop la luäk. Cɛ ŋiɛ dan ni jalä kä Gambɛla kɔnɛ ciek mɔ. Mi ciek bärɛ mɔ mi kula kuäär Gambɛla. I can feel my dad ɛn wä tëë nhiamda. Not just only feeling, I saw him. Cɛ nɛnɛ nɛnɛ. Jalä nhiamda. I was falling cuk gua̱a̱r. Ti cɛ prophesied ɛn wä nɛ mɛ bɛ thil tuɔɔk. So ŋa̱cɛ cuɔm gua̱a̱r ran ciɛ ma̱a̱r kɔ gua̱a̱r kä palä nyam a tɔɔt mɔ. Mi kui̱ci cuɔm ran, cuɔm gua̱a̱r ran, it's not fair. Palä jɛ, palä nyam a tɔɔt mɔ. Leave nyam a tɔɔt mɔ alone. A wiɛ kä social media, cäŋ kueth a kueth gua̱a̱r kä. Cua kueth kä cua kä loc. Yɛn nɛy ti kɔn diaal bi video da bi liŋ. Gua̱a̱r ran cuɔmɛ. Gua̱a̱r ran cuɔmɛ kä cuɔmɛ kän yɛn nɛn puɔth kä tekɛ, nyiɛn kä ti kɔn diaal te tekɛ ti niɛ. Kɛ nyiɛn gua̱a̱r. Tikɛ dan yan rɔɔdä kɛ jɛ mɛ everything ti kɔn diaal te tekɛ ti niɛ kɛ nyiɛn gua̱a̱r. Kɛ gua̱a̱r puth kɛ ka̱a̱m. The fact ni ɣöö ba jɔk dee ba ŋa̱c everything te kɔn diaal te te ka̱a̱m mɛn confidence dan te ka̱a̱m. Ɛ gat cuɔl mak mi kɛn ɛ kɔn nyuɔth ɣöö bɛ nhɔk kɛ nhiam. Cɛn dee tekɛ confidence ɛ bɛ ŋa̱c jɛ ɣöö nhial. Gua̱a̱th ɛ ta̱a̱ thi̱n. Even though ci maar cɛ ŋi̱eec. Kiɛ mama ni kä kɛn diaal kɛ ɣöö gat cuɔl tëëkɛ mɛn ti nyin ŋuan even though ci kɛn ɛ ŋi̱eec. But cɛ gua̱a̱r di̱t ɛlɔ̱ŋ rɛyda. Cä preach a lot, cä ruac ɛlɔ̱ŋ. I have cä nyin kä diaal cä kɛ share kä yɛn nhök kɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ci gua̱a̱r anhɔk kɛ jɛ kɛn ti kɔn diaal ti cɛ ŋi̱eec kɛ kɛ rɛy tekä dee gua̱a̱th a ta̱a̱ thi̱n. Nyin kä ti kɔn diaal ti jikä ci mɛ da̱a̱n cä la̱r yɛ. Jɔwä da̱a̱n dɔ̱ŋ cieŋ kä mɔ. Ɛn mɛ gɔaa da̱a̱n dɔ̱ŋ ti kä mɔ. Mɛ te rɛy tekä dee mɛ jiäk mɛ kua̱r ɛ thi̱i̱bɔ ɛ jɔw gua̱a̱r. Ɛn tämɛ ci gua̱a̱r Kuoth Jesus cɛ rɔɔdɛ mathin. Okay. Kuoth ci gua̱a̱r cɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ 25 years. Ci Kuoth Jesus cɛ rɔɔdɛ mathin kɛ kɛn this past 7 years tin 2020. Tëëkɛ mɛ kɛ lëw ɛ duŋ gua̱a̱r Jesus. So nhɔakä jɛ puc ɛn wun ɛnɛ bä yɛ com kä bä yɛ luäk nɔ a gat tɔr ma a pär. A cäŋ kuänh ni jɛn a kuäth. Palä jɛ leave her alone. Mi ti kɛl kɛ jɛ kuakɛ. Mi ti kɛl kɛ jɛ, mi ci ti kɛl kɛ jɛ bi pal kɛ jɛ ci mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ pal kɛ jɛ mɛ gua̱a̱th a ta̱a̱ thi̱n. Ŋa̱cɛ cuɔm gua̱a̱ran. Cuɔm gua̱a̱ran ŋa̱cɛ kɛ gua̱a̱ran my best friend. Cɛ na tɛy. I just don't. Bɛ lat. Ɛn ŋäc marɛ kɛ sometime mi ŋuɔ̱t ɛ kuɛl mar a thiec nya thiaŋ ji̱ nhɔk kɛ bɛ ji̱ nhɔk ji̱ kä nhɔk mar tu. Ɛn nya kɔr nhɔk ji̱ kɛ nhök mi kɛn yɛn ɛnɛn. Nhɔk mar. Dieth kä diaal nhɔk kɛ. Ban ŋa̱c jɛ wun ɛnɛ gua̱a̱r. Ci lɔcdä kɔn jɛ cɛ mat. Even though cɛ jiɛn wi̱i̱ muɔ̱n as we talking, cɛ te gua̱a̱mɛ. Wi̱i̱ muɔ̱n a gua̱a̱mɛ ŋuɔ̱t liɛŋ a jawdɛ. Liɛŋ a jawdɛ. Everything te kɔn diaal te cɛ ŋi̱eec kɛ, kä te kɔn diaal te cɛ jiök kɛ bakɛ lɔ lat. Te kɛn kɛɛl kä. Anyway, pay wɛl ëë ci wä jɛn gua̱a̱th ëë danɛ cɛ interest cɛ lose kɛ everything. Cä kɛ lose, I remember cä jɔwdä cä lar wun ni I'm done. Ci lɔcdä cuɛ pat a lat. Because ŋäc ran nhök däman. Nhök däman, nhök däman. Nhök däman ran. Ŋäc ran. Ci ɛn ta̱a̱ kɛ gaat marä te nhɔakä lat. Te nhɔakä lat, te nhɔakä lɔŋ, lɔŋ, lɔŋ. Ɛn ɣöö bi nhök bi tok kɛ dämuɔr bä la ja jiäki. Ci Thɔn Mak Col was the first brother ɛ tekɛ dä kä gaat Mak Col. Mi ŋa̱c nhökdɛ, mi nhɔakä dämaran kä jɛ. Mi tuɔɔk kä nhök kä jɛ. Ɛn Thɔn Mak Col. Cu gaat mari cukɛ ro̱diɛn kulɛ wä kuël kɛ jɔak. Ciaŋ i̱ dan i̱ yan rɔɔdɛ bä kɛ jɛ bä ka Addis Ababa ram i̱ dan i̱ la luëk bä ɛ Daniel Mak Col. Tëëkɛ ti nyi ŋuan lɔŋ ti gɔw ti cɛ lara ɛn ma rɔm Daniel. Kɛl mi dɔ̱ŋ tɛl lɔcdɛ lɔŋ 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 kɛ jɛ. Mi lɛn a lɛr nyaadä cɛ jiök ko nɛnɛ cu yio̱w cu kɛ kɛn kä wut. Never take yio̱w kä wut. Ji̱n nyal. Never. Cɛ thiec i̱ why? Cɛ jiök kɛn wun nɛ kɛ wut mɔ ma dan mɔ ji̱ kɛ yio̱w. Ɛ wut mi dɔ̱ŋ bi your pride bɛ nöŋ piny kä bɛ ji̱ wä bɛ cɛ ji̱ bo luɔth. As a chick. Ban mi ram mi la cɔwdu thilɛ mi la riɛk bi yio̱w cɔɔd bi kɛ ka̱n. Ciaŋ mɔ cua yiɛn kɛ jɛ mëëdan ɛ kä Gambɛl kä Addis Ababa la na kööt kɛ wuni. Ba ji̱ naŋ rɛy wec mi dɔ̱diɛn bi jiɛn kä French side bi wä kä Shola bi wä kä wut dan dɔ̱ŋ ci yɛn cuɔ̱ŋ kɛ lo wut la yio̱w duëël la yio̱w taxi kä duëël la ka yɔr piny. Mëë ci Daniel Mak cua la lara, I did not. Kanɛ nyɔk a kɛn kä cɛ jiök kɔ ji̱ ca mi̱th ɛ wut. Always lam ni a mi̱th ni wut. Your dignity. Bɛ ben kä action dan dɔ̱ŋ la dudɛ kä ji̱ as a nyal. Cuɔm damaran. Kɛ jɛn the same thing mani cuɔl. Gaat marä kɛn diaal ay nhɔakä kɛ kɛn diaal nhɔakä cuɔm damaran ŋa̱cä jɛ. Nhök wut kɛ la ja jek kɛ dämuɔr kɛ guur kɛnɛ gatdä danɛ ci dap ri jɛdu. Gaat marä kɛn diaal, not to mention buɔ̱m mak. Thilɛ ram mi dɔ̱ŋ kanɛ kam duŋdɛ. Dhiɛ many kä gaat mari. A wanɛ kɛ thok cuaat. All of my brother ni kɛn diaal ɛn tämɛ cɛ lɛ la didɔ. Gaat mari kɛn diaal. Kɛn diaal, kɛn diaal liɛŋä jiöth kiɛn daily. Okay. Nyir wä ni kɛk. Okay. Kan everybody. Nasir, all of my brothers. Kɛn diaal kɛn gaat marä kɛn diaal kɛn diaal jiöth kiɛn they play role rɛy tɛkadä. Mi ciɛn i̱ ciɛkɛ. Okay. So jɛn ɣöö ciek ɛmɔ mɛn da̱a̱n ci cɛ ruac kɛ kui̱ nhökä. Diɔ̱k kɛ tini ci kɛn a tiam a hat ɣöö ba bän. Nhök gaan muɔɔri kɛnɛ nhök guur. Kɛ nhök gaan kuɔt ti kɔn a la dhɔl ti ci jek mi ci kɛ jek wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. You are blessed. Kä mi ci nhök wut ɛmɛ naan cɔal i̱ cɔwdu ciɛ jek ci Kuoth ciɛ jek blessed an ca ŋa̱c ɛ cuɔm wut ɛ. Kɛ ɣän ca kuɛn wut ɛ wut ɛ liŋ li̱th but ɛ wut. Okay. Ɛ wut. That's why jɛn ta̱a̱ kɛ heart issues kä ɣöö nɛ bä nyɔr nyɔr tin te thil luɔt tin bä kɛ accept. But ta̱a̱ kɛ wut kɛl mi ŋa̱c ɛ wee wut right now. He's there. Kan rɔɔdɛ ni nyuɔth kä kan Kuoth ni nyuɔth yet. Kan Kuoth ni jak kä ɣöö nɛ bä nyuɔth na kiɛ bä nyuɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wut. So kɛ ciöt Kuɔth kɛ buɔ̱m Kuɔth. Nyamɔ la cɛ jɛ bless. Nyɛ pukä cɛ jɛ bless nyamɔ gɔaa. Mi kɛn cuɔm wut ɛ kɛn yɛ jek bi Kuoth jak kä bi cuɔm wut ɛ bi yɛ jek. Ci cuɔm wut ɛ ci bi testified kä ruaadɛ la wut ɛ nɛ dɔŋ iɛ duŋ dämuɔɔr kiɛ baba du kiɛ gaatku. Kɛ buɔ̱m Kuɔth bi cuɔm wut ɛ bi yɛ jek bi Kuoth nöŋ wut ɛ wut. Kɛ wut ɛ wut la ti diaal la ka kamɛ raar puɔ̱nydu. Riɛk ku kɛn diaal mäni stress everything la ka kamɛ raar. La jɛ luäk la jɛ yiɛn ɛ la nyaadɛ. Ciɛ ɛn mëë ruëëdɛ mëë da̱a̱n la kap kɛ puɔk kä gua̱n nyiini. Kä mi cä dap la mɔɔrɛ. Bɛ puɔ̱nydɛ bɛ massage kä ba thap amɔ. Kä bɛ jak kä ɣöö nɛnɛ bä niɛn thilɛ mi la latdä. Bɛ man bɛ nööŋ ni rɛy dhɔaara kɛ 2 month. Bɛ rɔm ɛ jɛn wut ɛn ɛmɔ. Ca go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jek kä ji̱ ɛn wut. Yes, nhök la ɣöö la na mith kɛl kɛɛli. La na mith. Bɛ ji̱ moc kɛ duɔ̱ɔ̱r kä bia moc kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn tëk ɛn ɛmɔ ɛ jɛn nhök. You know. Tɛl lɔc nip nip. Ɛ ji̱n you miss my brothers. Mani an cakɛ tɛm. Cakɛ tɛm a laat kɛn gaan marä kɛn diaal. I miss them daily. Cakɛ tɛm a laat. So jɛn ɔ bi Kuoth jɛ wä ba ben nyɛ pukä bɛ bless from ciek to ciek. Cɛ jɛ jak ɔ bi Kuoth jɛ wä ba ben moc kɛ cɔw mi thilɛ ji̱ cɔw ciɛ mɛ ci laat rɔ ram mi gaat ku rɛy dɔar ji̱n kä rɔadu. Bi Kuoth cak ben jak ɔ bi wut bi nhök wut a bi jek. Kɛ ca jek nhök wut a. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö nɛnɛ dee wut dee ji̱ jak ɣöö nɛnɛ bi nyuur rɛy duëël bi ji̱n ɛ ciek kä bi ji̱ luɔth. Wut la jɛ a luth. Liŋɛ jɔwdu, luthɛ jɔwdu. Ɛ cäŋ ci jiɔam yɛn ɛmɛ ciɛ dui̱r la jaak ŋäcɛ ɣöö ɔkɛ ci man nyiini. Cɛ ruac koth thil ram mi la rɔɔda mi la kɔt jɔɔc jiath bɛ ji̱ dap gaat. Kä rɔɔd bi jiath bɛ ji̱ dap gaat. Wut ɛ luäk du mi ci Kuoth cɛ ji̱ jak ɣöö cɛ ji̱ moc kɛ ciek kɛ ciek kɛ puc. Jɛn the same thing mi ci Kuoth cɛ ji̱ jak ɣöö cɛ ji̱ moc kɛ wut ɛ wut, you know that ɣöö wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Cɛ ji̱ dhil bless ɛn Kuoth. So bi Kuoth Jehovah bɛ ji̱ bless. I'm simply here kä ɣöö nɛnɛ bɛ ji̱ bi kam puɔthä. Kɛ buɔ̱m Kuɔth bi Kuoth bɛ ji̱ jak ɣöö bɛ ji̱ moc kɛ ram mi gɔaa mi bi yɛn gaat ku bikɛ yɛn kɛɛl kɛ ɣöö yɛn gan kä ruaadu ŋa̱ jɛ bɛ jɛ. Ɛn ɛn part time. You know. Ɛn part time mom. Ma ruac kɔn ɛn tɛmɛ la ɣöö nɛnɛ lɛn ɛ tekɛ ni da̱ŋ diɔ̱k kɛn kä ruaadä. Rɛy duël ti lɛn wi̱i̱ a keri kɛ 10 o'clock. Ɛn kä ruaadä ti nyiëŋ ka kut gua̱ndiɛn. Kä mi ciɛ wut dee cuuc ɛlɔ̱ŋ. Mi ciɛ wut dee cuuc bieyni gaankä. Ɛ jɛn kɔk ɛmɔ. Okay. Yɛ lar ɛ wut. Ci nɛ i̱ da̱k kɔn ɛ jɛ. Maar kam cioŋ ni kä cɛ thuɔ̱k ni kɛ 2020. Ci nɛ i̱ da̱k kɔn ɛ jɛ. Maar kam cioŋ ni kä cɛ thuɔ̱k ni kɛ 2020. But ti nɛy kɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k ti jäl kɛ nɛy kɛɛl. Bieyni gaankä ɛ jɛn kɔk ɛmɔ. Ɛn ni mɛ go̱o̱r gat kä jɛ mɛ sport. Ɛ jɛn lɛl kɛ mɔ all of the thing. Ɛn ni duɔ̱ɔ̱r kɛ liw. Ɛ jɛn lɛt kɛ mɔ. Mi cɛ tiam rɛy duëël ɛ ta̱a̱ thi̱n ɛn guɔ̱mɛ cä thil mi dɔ̱ŋ tekɛ ɣä. Kä cä jiök ɣöö nɛnɛ walɛ cɛ nɛy tiam. La gaat kä la ka ko̱k ɛ kuän rɛy duëël ɛmɛ ta̱a̱ thi̱n. Rɛy duëël ɛn ɛmɛ. Dee gaat kä dee kɛ kuk kuän kɛ ŋäc jɛ mi̱i̱th ɛn gaat kä ɛ wut ɛn ɛmɔ. Mi tëëk ram mi dɔ̱ŋ ci tekɛ mi ciɛ dee moc kɛ riɛk gua̱a̱r la show up in minute. Ɛn gua̱n nyiin. Ŋuɔ̱t a ɣɔr a mɛn tɛmɛ kɛ wut mi ci ji̱ ɣɔr ciɛ wut. Ɛ gua̱n tɛɛru. Mɛn tɛmɛ ruac kɔn ɛ gua̱n nyiin la ɣɔr kä thil nɛy ma dieth kɔn jɛ. Mi tëëkɛ mi kua struggle kɛ jɛ la luäkɛ rɛy tɛɛkädä. Thil nɛy maar kɔn jɛ. Kɛ maar cioŋ ni kɔ cɛ thuɔ̱k. Maar cioŋ ni kɔ kɔn jɛ cɛ thuɔ̱k. But kɛ ɣöö wut ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ ciek ɛmɔ cɛ kuɛn. Ɛ my responsibility mëëdan. Ɛn tämɛ cä lɛ dap gaat ŋuɔ̱t ɛ kɛn gaat ɛ tɔ̱ni kɛ responsibility dä. Kä ben lar thuɔk ala wut mi cie wut ɛmɔ ŋuɔ̱t ɛ cäŋ cä dap kɛ gaat kɔ̱kiɛn kä wut ɛ dɔ̱diɛn. Dee gaat kä dee kɛ nhɔk. Kɛ nhök ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ nhɔk kɛ gaat ɛ tɔ̱ni kɛ kɛ. Kä cäŋ ta̱a̱ kɛɛl kɛ wut ɛ mi dɔ̱diɛn mi jalɛ kɛ jɛ. Ŋuɔ̱t ɛ dee a luɔth. Ɛ jɛn wut ɛn ɛmɔ. Wut la rik ciekdɛ la ka kɛnɛ la rik kɛ. Kä la ciekdɛ la jakɛ bɛ la nyiman. Bɛ ciekdɛ bä bɛ kɛ bɛ la ɣöö ni nɛ däman. Kä bɛ kɛ bä la ɣöö ni nɛ ciekdɛ. Ca gɛmɛ kɛ jɛ wut ɛ wut. Wut mi gem kɛ ji̱. Mi gem kɛ ji̱ ciɛ wut. Kɛ tha̱a̱ŋ wuni tekɛ thi̱n gem kɛn kɛ tha̱a̱ŋ nath. Kɛ pɛrɛ kɛ wä ciek mi gem kɛ ji̱ cɛ go̱rɛ what is best for you. Ciɛ ciek. Ciek kɛ nyidu. Kä tëë ku camdu kä tëë ku cuecdu. Mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ci cuc kɛ jɛ bɛ ji̱ luäk kɛ jɛ jɛn the same thing mani wut. Mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ cuci bɛ ji̱ luäk. Message mi ce̱tkɛ ni mɔ. Ɛ message mi go̱o̱r ɣöö ni dee nyam mi tɔɔt ɛmɔ mi da̱a̱n cɔal i̱ nyɛ pukä mɔ dee puɔth kɛ jɛ kɛ ɣöö bi Kuoth jɔk wä ba bɛ moc kɛ wut. Mi bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ jɛ mi bɛ cuɔm wut ɛ bɛ ŋa̱c. Mani kɛn wun ti nyɔr nyɔr kɔn ci thil luɔt ti ni kä community dan bɛ Kuoth jɔk wä ba bɛ kɛ jak kɛ ɣöö bi kɛn wuni. Kɛ ɣöö ni mɛ energy mi jiɛk mi ca attack ni kɛ ci jɛn ta̱a̱ wuni mëë dan. Mëë dan wun la yɛn a ruac a la lɔcdɛ la ja̱ jeki. Bia muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn a jɛ. Ci bi läŋ ni jɛ ɣöö nɛnɛ lem ni rɔɔdua kɛ lem ni lɔcdua. La ruac ji̱ kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ confidence. Bia muɔ̱ɔ̱ŋ bia liŋ yɛn jɛ. Kä bɛ lɔcdɛ bɛ lat bɛ nyiŋ dhɔriɛn kɛn diaal bɛ kɛ lat mɛn ɛ ji̱n bɛ nyiŋ dhɔriɛn bɛ kɛ lat. Right now as we talking, ala wä so hard kä ɣöö bia muɔ̱ɔ̱ŋ yɛn raan. Kɛ ɣöö cɛ lɔcdɛ cɛ rɛk piny kɛ dup da̱ŋ rɛw. Kui̱cɛ mi cɛ rɔɔdɛ rɛk thi̱n kä kui̱cɛ mɛ cɛ rɔɔdɛ rɛk thi̱n. Cɛ confused between two women. Kɛ ɣöö go̱rɛ ni benefit. Nɛ mɛ confusion mi jiɛk mi yiet ti ca kam kɔn kä community dan. Tha̱a̱ŋ wuni some men kɛ wuni ka nyurikiɛn kɛ dhorkiɛn kɛ mɛnkiɛn kɛl. They know that wuni nɛ ciek tëë kɛ buɔ̱m kä ciek bumɛ kɛ buɔ̱m kɛ nɛn. But mi cikɛ ruɔ̱diɛn mat kɛ nɛ wut ɛ buɔ̱m di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ nɛn lɛ na lar wuni nɛ mi cɛ wut tekɛ wut nuɔ̱ɔ̱rä mëë dan ɛn yaŋ. Mëë ŋuɔ̱t ɛ kɛ buɔ̱m ɛ ɛn a biɛn mak col. A buɔ̱m a laat. Dee nɛ kɛ kɔk mani rɛy nɛli. But cu generation na cuɛ kulɛ dual. A wa go̱o̱ri ni ciek mi dɔ̱ŋ bi wi̱dɛ bi wä control, bi wä abuse, bi lɛl di di bɛ interest di bɛ wä ruan. Ci kɛn a kui̱c ni wä ni nɛ ciek mi bum bum can be able to do a lot of things. Ɛn tämɛ kun a lɛ ben kualɛ tekɛ caw mi cɛ lɛ ku dɔŋ ɛn tämɛ kä ci buɔ̱m cɛ thuk. Power ɛ dan ɛ dee kam mi dee ci kam nhiar ɛ Nuer community kä jɛ cɛ thuk right now mi ruac kɔn. Tämɛ i̱ ben ɛ diabetes. Ci ben ɛ diabetes. Ɛn ca wä daan ci Kuoth ɛ nööŋ ɛ diɛw jɛn bɛ bɛ rɔm ni raan mi ram mi dɔ̱ŋ tin lɔcdɛ kä wä nɛnɛ dɔ̱ŋ. Bɛ bɛ kual ɛ jɛn kä cɛ tiɛth ɛ cɛ thil mi dɔ̱ŋ bɛ la kual. Bɛ than ɛ raan ɛ kä bɛ raan luäk kɛ dup ti nyi ŋuan lɔ. Kɛ ci buɔ̱m cɛ thuɔ̱k. So I do pray a puc a puc a puc kɛ ciöt Kuɔth. Kɛ bi nyɛ pukä bɛ tekɛ Kuoth mi dɔ̱ŋ bi jak kɛ bi luäk. Kɛ bɛ tekɛ caw mi bikɛ jal kɛɛl kɛ jɛ rɛy tɛkädɛ. Kä ba gaatkɛ bɛ kɛ lɛr. Kɛ cɛ lar wun ni rɔm a gaatkɛ kä rɔadɛ. Cɛnɛ bä lar rɔm a gaatkɛ kä rɔadɛ kɛ guan ni ni jathin daily. Mocɛ kä kɛ bieyni naŋa kä duel gɔrä naŋa kä basketball. Ɛn duɔlɛ dɛ kɛ naŋa gaat kä duel gɔrä kä twice ni daŋ rɛw kä rodiɛn. Ala lɛn kä bä naŋ duel gɔrä run kä run waŋ ala Friday. And then yɔ bä kä nyɔk kä naŋ duel gɔrä kä run waŋ kɛ Monday kä run waŋ. Ɛ kɛ ni daŋ rɛw kɔ lɛn kä naŋ duel gɔrä kä kɛ. Kɛ jɛn ŋɛɛ jɛ wä ladä kä wäär. Kɛ jɛn wut ni mɔ ŋɛɛ jɛ ladä kä wäär. Mi ɛ bɛn ɛ waŋ na dhiɛ kɛ kum col kɛnɛ cuc so jɛ nɔ you cannot be able to bi gaat bi kɛ rial kä bi kɛ miɛth kɛ ŋu kɛ ŋu. Cɛ rɔɔdɛ dedicate ɛ puc. Ɛ liŋ li̱th. Cɛ rɔɔdɛ dedicate ɛ wä bɛ stress mɔ bɛ kam raar ɛ puɔ̱ny. Ni da̱ŋ rɛw ti ni canɛ dee luaŋ kɛ wä bä nyiɛŋ bä kɛ naŋ kɛ kɛ ni dee kɔn ti nyiɛŋ kuɔdɛ kɛ ti kɛn kuɔdɛ kɛ ni da̱ŋ ŋuan ti kɛn kuɔdɛ kɛ ni da̱ŋ diɔ̱k. But he chose kä ɣöö bɛ luäk kɛ jɛn ɛmɔ. Nyɛ pukä tëë gua̱a̱r kä rɔaadɛ ci mɛ ca lar kä video dɛ. That ɣöö ram a gaat kä rɔaadɛ kɛ ciöt Kuɔth bi Kuoth ɛ moc kɛ ram a dɔ̱ŋ bikɛ jal kɛɛl kɛ jɛ. Mi bi kɛn gaatkiɛn bi kɛn kɛ la naam kä kɛ. Kä wut ɛmɔ bi dɔ̱ŋ bi lɔcdɛ ba wut mi tekɛ kɔc lɔc mi tekɛ nhök. Kä ɣöö bɛ gaat nyɛ pukä bä kɛ ɣöö nhɔk. Ɛ jɛn puɔth dan go̱o̱rä ba kam nyɛ pukä. Kɛ buɔ̱m Kuɔth. Kɛ ciek lɛ lɔcda tɛth ni dan dɔ̱ŋ tëë kɛl kɛ wut. Mi ɣöö ti kɛl kɛ wut mi nyuɔr nyuɔr mi thil luɔt mi ci ma wut mi no̱o̱ni ji̱ stress kä cɛ kɛɛr kɛ kui̱du kualɛ rɛ nyin ku. Hey, la bi la ca. La tithɛ, la bɛcɛ. La ŋuän ɣöö bi ti gua̱a̱du ji̱n kä rɔaadu. So jɛn ɣöö ŋa̱cɛ cuɔm wutdä kä ŋa̱cɛ cuɔm baba. Kä ŋa̱cɛ cuɔm dämaran. Ŋa̱cɛ cuɔm dämaran. I know what is it like kä wä bɛ tekɛ dämuɔr. Dämuɔr mi bi ɣɔr mɛ tɛmɛ ruac kɔn gan marä dee kɛn ɣɔr. Ɣɔr kɛn ɛn tam. Kä luäk kɛn ɛn tam. Jiöthkiɛn bä di̱t kɛ lo̱ŋ they play role rɛy tɛkädä. Ɛ cäŋ ca go̱o̱ri a wut kä wä bä yɛ la̱r ni mɛ wut dan cia go̱o̱rɔ. Cia rɛ jɛ kɛ gan mari. Mi wut mi ca nhɔk. Just so you know, cuɔm dämaran. Ɛn yɛn diaal yɛn go̱o̱r kä go̱o̱r jɛ bia ŋa̱c iwä ni nɛ ŋäc gaat maarä jɛ, gaat maarä ŋäc kɛn yɛ. Mi cä ji̱ nöŋ dämaarä ji̱ ram mi dɔ̱ŋ lo̱n ɣöö cä ji̱ nhɔk. But go̱o̱rä dämaarä, my brother opinion ku dämuɔr la ba guur. Mi ɛ wut mi com. La ba guur, la gua guur, la ja kɛth ɛ kä. Gaat maarä cikɛ gua gua̱a̱r cikɛ nɛ kɛth ɛ kä. Nikɛ cäŋ ɛ danɛ cä dak, they do. They do, ci kɛn a käth kä. Ci kɛn gua̱a̱r dämaar, ci kɛn gua̱a̱r gua̱a̱r, ci kɛn a käth kä. Ci kɛn gua̱a̱r cuarɛ bä, ci kɛn a käth kä. Thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ dee mi buurɛ bɛ kɛn a cɛn dämaar kɛl cɛn a liŋ bɛ kɛn a cɛ yɔt kä. Either yɔt a kä kä Africa, kiɛ yɔt a kä kä America mɛ. Kiɛ Canada, Europe, Australia. Kuoth kɔn diaal te cɛ ji̱ gɔal cuɔl juak cɛ kɛ la̱th thi̱n. La gaat mari a ciɛk. Lɛ kɛn a ciɛk. Ɛn mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ciɛ dhal lɛ na ciɛr kɛ kɛ. So ŋa̱cɛ cuɔm dämaran ɣöö dee dämaran dee ran kädhikä. Dee guur dee kädhikä, dee cɔwdu dee kädhikä. Thilɛ mi dhal rɛy duël ɛn gua̱a̱mɛ. Wanɛ kä gaat malɛn. Wanɛ kä gaat ruacnɛ kä gaat närkä. Ŋa̱cɛ cuɔm dämaran. So jɛn ɣöö cä ruac a lat and I'm preaching along. A dhiɛw jɛn cä ruac ni kɛ 3, 4 hours. That is because cien malɛ ji̱ no̱o̱ŋ nɛnɛ däm ben kä Facebook Live. Ci Kuoth cɛ quarantine kɛ different way. Ciɛ lɛ la introvert. La wä thilɛ ti lɛ la wia go̱rä raar thɔk mi ti lɛn kɛ wia go̱rä raar. Mi lo no̱o̱ŋ nɛnɛ däm cɛ wee wa jal la wä jal yɛn kä park. I mind my business. Cɛn bä kä wä nɛnɛ bä campaign kä wä nɛnɛ yɛn nuäri. I̱ cua ŋulɛ cua rodu näk. Gua̱a̱th dan dɔ̱ŋ te kɔn thi̱n, the choice is all yours. Cia jek kɔ näk yɛ rodun, cia jek kɔ thuk yɛ rodun, cia jek kɔ lɛl yɛn ŋotdun, the choice is all yours. Ca yɛ bi luäk. But a jɛn ɔ tiɛt jɛ ɣöö kɛn ti kɔn diaal ti kuarɛ tini. Palä kuarɛ ti dual dual kɔn a dɔ̱ŋ ci raar rɔɔdɔ bar rɛy wec and then bɛ kul bɛ wä nhal bɛ bakä Facebook. Namɔ dual jɛn. I'm talking about nɛy ti kɔn diaal ti lun ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ruec ti kɔn a ca raan hijacked. Ca raan blackmail. Ŋäcni jɛ ɣöö nɛ ram mɔ ca blackmail. Tha̱a̱ŋ nath ŋa̱a̱kɛ ti ca blackmail kɛ. Ti lun ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ ci wuni cikɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ. But they have to bikɛ diet dignity bikɛn a cover. Cɛn kɛ bɛr alɔŋ much more. Ko mɛni ɛn I would do the same thing. An puɔ̱ny ɛn a biöth I would do the same thing. Dee my identity dee jak ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ dee hide. Mi cä tɔ̱ɔ̱c kɛ ciek kɛ dɔ̱diɛn. Dee my identity dee tɛ̱̈ɛ̱̈. Okay. Dee kum. Imagine ɔ bi wut dɔ̱diɛn bɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱ so jɛn ɔ. A lo̱ckun ɛ kɛ cia wek kac. Kac kɛ kɛ. A la pal ran kä wun nɛ one day buɔ̱m Kuɔth. Dɔ̱ŋ bɛ ran bɛ raar kä tëk dan dɔ̱ŋ te ran thi̱n ɔ. Kɛ bɛ community bɛ lät kä. Okay. So jɛn ɔ be kind to yourself. Nhɔk rɔɔdu, be humble kä rɔɔdu. Na that ɣöö nɛnɛ dual being humble ciɛ dual. Ɛn ɣöö nɛnɛ ci ti diaal tɔn ci kɛ pal piny ciɛ dual. Kɛ ɣöö bä yɛ la thuɔ̱k ciɛ dual. It just you getting wiser. Ciɛ ɣän cɛn a gɔr a bak a kɛ na cɛn I don't approach. Dee ram kɛl lar ɣöö kä ni duŋdu dual. Someone will say that, but ciɛ jɛn. You just wiser now. Ci ŋɔak ci ka ŋa̱c a ŋa̱c ŋɔani. Ko ma la na jakä jakä bi na nyieny a physical ɛ kui̱ ŋɔani. But a jɛn ɔ mi ŋäc ji̱ ŋɔak. You can be able to own nɛ dɔ̱ŋ bia lat kɛ ruac. Bi yɛn nyuur yɛn ran kui̱ wec in guɔmɔ bia lat. Mi da̱a̱n dɔ̱ŋ ci tekɛ diw bia lat and then bia päl. Ɛnɔ, ɛn ɣöö ci ko̱r ciɛ päl kɛ na ciɛ dual a ŋäc ŋɔani. Ci kuëth ciɛ päl kɛ na ciɛ dual a ŋäc ŋɔani. Ci guiɛr ciɛ päl kɛ na ciɛ dual. Is a wiser. You just getting older. Kä ci ŋɔak ci kɛ ŋa̱c. Ci mi jiɛk ciɛ päl kɛ ɣöö guiɛr ɛ mi jiɛk. Ci mɛ da̱a̱n lar yɛ ɣöö nɛnɛ ɛ duŋ nyam tɔt raan cä lar mɛ. Mɛ ci nɛ nyieny kɔn ɛ jam kä cɔr kɔl years ago. Mi ci gaan mani ci kɛn ɛ gabɛ nɛ dee nɛ nyieny kä ɛ guiɛr. But I had to ɣöö nɛnɛ bä nyieny kɛ jɛ. Kɛ ɣöö bä nyuɔth ɣöö nɛmɛ mi jiɛk kɛ ɣöö dɛpɛ ni ɛ. Kɛ ɣöö gua̱a̱r is wiser, gua̱a̱r ɛ wut ɛ pɛl pɛl laat. You guys have no idea. Wut ɛ cɔal ɛ Mak Col. You guys have no idea. He just, I've been looking kɛ wut mi ce̱tkɛ jɛ kä Nuer community. And I hope and pray ɣöö nɛnɛ bä jek. I hope and pray ɣöö nɛnɛ bä jek. Tëëkɛ ram kɛl mi dɔ̱ŋ lɛl a pay ben kä lany mi la tekä Libya ni la nɛ pal kɛl kɔnɛ jɛ. I wanted to say though thank you. Cɛn ciötdɛ cɛn a bä lar kɔ kan permission kan a thiec kɛ jɛ kɔ bä ciötdɛ bä lar, but thank you so much kɔ ciɛ lɔc wä nɛnɛ ci Kuoth cak cɛ laŋdan cɛ liŋ. Ci wä kä Europe. And thank you kɔ ciɛ yɔt kä thiaŋ. I know that, oh, bro, dɛ ŋa̱c I just saw you. And I thank you so much. Kɔ ciɛ luɔc kɔn kɔ Kuoth mi cɛ ilɛt kä mi gɔaa. You have to go back kä jɛ kɔ bi luɔc, oh, thank you. So I just saw it la la jɛ kä ŋa̱t kɔ bä jɛ kɔ thank you. But cɛ ruac a lat. God has changed us. Cuanɛ rɔ dan lo̱k kɔ ci kɔn interest ni kɔn ci kɔn kɔ play. Cuanɛ rɔ dan nyier kɔ nɛnɛ ca jɛ bi contribute yio̱w. Mi ca jɛ moc kɛ $20. Cu tekɛ di luac. Ca jɛ contribute kä whatever dan lɛ di mɔ kɛ $20, $30. Cu tekɛ di luac. Ala ɣän personally, normally. Ci mi dan ci riɛk lɔkä cɛ tuɔɔk right now, dee contribution ni dee thup. But yɛ kualɛ la remember dan dɔ̱ŋ ci contribution ni cɛ wäkä jɛ. Okay. The reason ni dan dɔ̱ŋ ci contribution ni cɛ wäkä jɛ is because everything ti kɔn diaal ti ku kɔn kɛ contribute. Ci kɛn wi̱i̱ a cup kä nɛy ti kɔn diaal tin ci jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ bɛ kam kɛ. Ŋuäni ɣöö bi duŋdu bi ɛ naŋ ala ji̱n puɔ̱nydu. Bi jiɛn bi duŋdu bi ɛ naŋ a ji̱n. You see it, la ji̱n kä rɔɔdu. Nakä lɔ community so much a cieŋ mi la mi ca go̱r ɣöö dee kuɛn thin alɔŋ. But ciɛ mɛ ca lar ala ɣöö wa cieŋ mi pɛl wi̱dɛ mi ruac wi̱dɛ kɛ ŋu kɛ ŋu, she's too much kä community kiɛ kä she will be too much. Mɛ danɛ kɛn yɛn a ŋa̱c lɛ na lar all the time kɛn mɛn te kɔn diaal te ruac wäthkiɛn tini. Te ruac wäthkiɛn tini lɛ raar rɔɔdɛ wi̱i̱ a päl cawdɛ guɔ̱ɔ̱rkä. Lɛ cawdu la ji̱ wi̱i̱ a yakä mi ciɛ wun mi ŋäc ŋɔak. La rɔɔdu wi̱i̱ a lo̱wɛ piny. La rɔ wi̱i̱ a päl piny kɛ ŋi̱i̱c jɛ ji̱n ŋäci tëëkɛ mi ŋäci. You know something. Ɛn lɛ rɔɔda luɛr cawda. Lɛ rɔɔda luɛr cawda gua̱n nyini. Cä rɔ luarɛ kɛ so many level. Ɛ jɛn the same thing mäni wut ɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ bia kuɛn ɛ bɔ. Cɛn ɛ bi wä nyuɔth ɣöö tëëkɛ mi ŋa̱c rɛy tɛɛkädä. Thilɛ ciek mi pɛl pɛl mi la rɔɔda nyuuth ɣöö ɛn ɛ tëëkɛ mi ŋa̱c ɛ bä rɔ nyuɔth cawdɛ thilɛ. You always ɣöö nɛnɛ bi wi̱du bi ɛ tiec piny kɛ ɣöö wut. Ci wi̱du ciɛ bi pa̱a̱r kä jɛ ci yɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ pɛn ɛ ɣöö ba nɛ kuɛn ɛ nuääri mëëdan kä generation dä. But right now kä young generation tini ci kɛn ɛ ŋa̱c ɣöö ciek ɛ pɛl pɛl gɔaa. Nhɔk kɛn kɛ kɛ ciek ɛ pɛl pɛl dee ji̱ naŋ guäth ti kɔ̱kiɛn ti gɔw ti ŋuan. Dee ciek ɛ pɛl pɛl dee tëkdu dee ɛ gɛr mi ji̱n wut mi ŋäc ŋɔak. Mi liŋi ɛ liŋi cawdu. I mean liŋi ciekdu. So now this generation ci kɛn ɛ ŋa̱c, which is I am so grateful that ɣöö cia ŋa̱c. So jɛn ɣöö bi män ti kɔn diaal ti ruac wäthkiɛn ti kɔn in tin the talkative ciekä ci mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ ruac wi̱cdä mɛ. You know, kä bum wäthkiɛn ci mɛ da̱a̱n dɔ̱ŋ bum wi̱cdä mɛ. Kä te rɛydiɛn kɛ ko̱r, kä te rɛydiɛn kä wun ɛnɛ go̱r kɛ wä bikɛ ŋɔak, bi kɛn kɛ lat, bi kɛn leader ni. Kɛn mɛn ɛ tɔni right now bi Kuoth kɛ jak ko ba kɛ moc kɛ bikɛ te kɛ cɔw. Kɛ generation mɛ cɛ ŋa̱c wä nɔmɔ gulɛ gɔaa cɛ jiɛk. Kä generation na mëëdan, you make sure ni wä ji̱n wut ɛmɔ mi ci kuɛn kɛ cieŋ mi ce̱tkɛ ɣä. Biɛ moc kɛ gua̱r. Biɛ moc kɛ gua̱r lɔaacdɛ ko biɛ näk kɛ duec. Biɛ moc kɛ gua̱r wecdɛ ko biɛ lät kä riɛk. Bɛ rɔɔdɛ ci surrender kä ji̱ la ɣöö nɛnɛ bɛ cua kɔak. Thilɛ gua̱a̱ bɛ lɛ wä thi̱n. Cɛ rɔɔdɛ bi lɛ wä luɔ̱ŋ kui̱ wi̱c thɔŋ mi. So wä jɛ nɔ Kuoth cɛ a ka̱m raar rɛy mac mi di̱t mi kɛn yɛn ɛ nɛn. Kɔ mi ca kuɛn wun wärä mëëdan ɛ ɛn yaŋ kɛ nyieth ɛ ŋa̱c ɛ nyieth ɛ kɛ jɛ. Rɛy tɛɛkädä. Dee duŋ na tekɛ gua̱r by now. But right now mi wa kuɛn kɛ wun wärä it's okay kɛ ciɛ jɛ kɛ la cä kɔc. Ciɛ mɛ cä la thilɛ ŋaŋ nɔ mi ciɛ la ro an a biöth ɛ ji̱n mi tɔc, I'll be like yes. Ɛn mi tɔc, thanks God. But yet at the same time cua nyiekun cua kɛ jakä wun nɛ bia kɛ lɛl ko she's a leader, she's a controller. Ɛ tëë didi. Nhɔkɛ for who she is. She is who she is. Ciɛ mɛ cä i̱ jiök wun nɛ ɛn ciɛ ɛn wut rɛy tɛɛkädä ka rɔɔdɛ mi guic ɛ ɛn wut. Ɛ rɛy tɛɛkädä. Now ɛ jɛn ca ku guic ɛ ɛn ciɛk. Kɛ cä dɛɛk dä kɔn ɛ wut ca ŋa̱c. Ŋa̱c ɛ wun ɛnɛ mi tëëkɛ ram mi dɔ̱ŋ ci li̱w. Ɛn gua̱a̱th dan ɛ kap kɛ jɛ thi̱n ram mi dan ɛ ci li̱w ɛ canɛ dee luaŋ kɛ kap. Bi duŋ da̱a̱ wi̱i̱. That's jɛn gua̱a̱th mɔ tɔɔt dan dɔ̱ŋ la dɛɛk dä kɔn ɛ wut. But it doesn't mean that wä cɛn dee nɛk. Dee wä ko̱r gua̱a̱th dan wä wuni ko̱r kɛ naath thi̱n dee wä thi̱n. Ci mëë cɛ tuɔɔk kä Cɛrkɔl ɛnɛ cɛ wä ko̱r kɛ wuni kɛɛl. I know that ɛ wun ɛnɛ ci ɛn ciek fully. But ɛn ram ɛ dan dɔ̱ŋ ci Kuoth ɛ cak ɣöö I am who I am. Ɛn ci gua̱a̱r ɛ accept ni mëë ŋuɔ̱t ɛ kuɛ. Na jalɛ kɛ Barcelona nhiamdɛ kä ci na jal kɛ Barcelona at the time. He accept me ɣän ŋa. Ɣöö ɣän. Ram mëë dan ɛ cɛ jek kɛ ba kɔk kɛ Barcelona ɣän. I end up kɛ ɣöö nɛnɛ jalɛ kɛ Barcelona. He knows ɛn ɣöö cä na cɛ bi luäŋ kɛ mi gɛɛra. And then ci ŋut tëë di̱t cɛ cu go̱r ɣöö nɛnɛ bɛ nyuɔk politic ɛ wec dan dɔ̱ŋ da̱t ɛ jɛ kɛ jɛ. Ɛ jɛn määth a kɔn ɛ jɛ, ɛ jɛn tuk dee nɔnɔ kɔn ɛ jɛ. Cu nɛ cu määth kɔn ɛ jɛ. So ciek mi bum wi̱cdɛ kä leader cɛ jiɛk. But go̱o̱rɛ ni wut mi pɛl pɛl. Mi lon ɣöö nɛ dɔ̱ŋ bi wi̱i̱ a däman. Cɛ go̱o̱rɛ wut mi ciek wut. Mi dɔ̱ŋ bi bɛ duac kä bi bɛ cɛŋ a jiɛk kä bi bɛ jiök wä i̱ gɛr ciek du kɛr ciaŋ dan dɔ̱ŋ te ji̱ mɔ bi ji̱n a ciek. Ciɛ jɛn cɛ wut mi ciek wut ma cɛ go̱o̱r. Go̱o̱rɛ ni wut mi ŋäc jɛ jɔɔc ro̱o̱n nɛ ciek mɛ ciek man nyiin pa̱ny bɛ a thɔ̱dɛ kä bɛ dap gaat. Kä yet at the same time bi nɛ ciaŋ wi̱i̱ muɔ̱n bi nɛ yɛn kɛɛl kɔn jɛ ci mɛ dan dɔ̱ŋ ci generation mɛ jɛ kulɛ ŋa̱c. So jɛn ɔ cä ruac a la diɔ jɛn cä ruac kɛ 3 hours. Bia video dä bia lɔ guic mɛ kan mal ben kä lany. I'm here. Thilɛ mi la riɛk puɔl puɔ̱nydä. Te nɛn kɛ diabetes kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkä bi lɛ lany. Cɛ bä kɛ dhök bä lɔŋ a wäni. But go doctor ɛ wä bä wee ji̱ bä luth ɛ nyɔk. Kɛ jɛn ciɛ wä dan ciɛ wä kɛ puɔ̱ny ni ma diɛ wä jɛ wä la tay bikɛ ruɔ̱diɛn wä lany ni thɔŋ mi ciɛ mɛ dan dɔ̱ŋ cɛ lar. Bi Kuoth Jehovah bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Bä yɛ pal wä nyamɛ tɔɔt mɔ kua comfort. Mi ti kɛɛl kɛ jɛ wër dhɔrɛ bi wä kuak bi wä nyuɔr bi wä miɛth bi wä naŋ guäth ni lɔcda tɛth cakɛ lɔcda kä jawa bɛ tɛth. Our life in tan dɔ̱ŋ te kɔn thin ɛ wun ɛnɛ you will have to be survive bi lɔcdu bɛ tɛth rɛy tɛkädu. Tik bɛcɛ kɛ dup ti nyin ŋuan. Ci lɔcdä tɛth mi tëëk ram mi dɔ̱ŋ ci ŋuɔt ɔ guɔmɛ kɛ jɛn this long mɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣän ca ruac ɔ ŋäc yɛn ɛ ɣän nhaka ruac ɛ laat. That's why mi tëëk ɛ guäth kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ wä na thin kä kan jiäkni jɛ wä bä preach kiɛ bä ruac ɛlɔ̱ŋ. I don't talk. Kɛ lɛn ruac kɛ than ti nyin ŋuan lɛn show lɛn a kual. Thɛl a jiök kɛ laat ni mi laat ni mam like no bä show bä a kual. I don't do that. Kɛ ca rɔɔdä ŋa̱c ɣän ŋa. So bi Kuoth Jehovah bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ riet jiäkä dan dɔ̱ŋ mi guic ji̱ wä dɔ̱ŋ cä lar ɔ hopefully bi Kuoth ɔ woc. Mi gɔaa dan dɔ̱ŋ guic ji̱ wä nɛnɛ dɔ̱ŋ dee ji̱ wä luäŋ kä dee ji̱ wä benefit. Hopefully jɛn wä bɛ ji̱ wä yɛn kɛ wi̱c muɔ̱n mɛ cieŋ kɔn through nɛy ti kɔ̱kiɛn ti dɔ̱ŋ bi mi gɔaa bi liŋ kä jɛ. Mi jiäkä dan dɔ̱ŋ ci ŋa̱k kä mɔ jɛ ŋa̱c ɔ bi lesson bi lɛn kä jɛ. Jɛn tëkä dan dɔ̱ŋ ta̱a̱ thi̱n ɛn ɛmɔ. Ci gua̱a̱rɛ my role model. Gaan mari kɛ role model kä. Ci kɛn a ŋi̱eec nyiee ma ti bä jɛn the same thing. Tëëkɛ ti nyin ŋuan lɔ̱ŋ ti gɔw ti cä ŋa̱c kä kɛ. Ci mɛ dan dɔ̱ŋ cä mention in duŋ nyɛ bɔny kä ɣöö la jälɛ kɛ mäthikɛ. Kä yiɛn mäthikɛ gɔaa. I happen kä ɣöö nɛnɛ dɔ̱ŋ I will do the same thing too. Mäthikɛ I make sure ɣöö thil mi lo̱k kɛn kä. Ɛn ɔ ciɛ dual bat jɛn ɣöö bi mi gɔaa bi lät kä nɛy ti tɔ̱ni kɛ ɣöö jɛn tëk. Jɛn ta̱a̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ci bä gaa kɛ mäthikɛ ci yɛr ɣöö dun bä guɛr bä ci yɛr ɣöö dun bä cɛŋ a jiäk. You respect them bi kɛn luɔth kä bi yɛr ɣöö dun luɔth. Nɛmɔ example mi cä nɛn kä nyimaar nyɛ ba̱ny maak co. And I have to live by that example too. So nyama tɔɔt mɔ cieŋä kɛ example guan. Ciɛ rɛy tɛkädä cieŋä kɛ example guar ci mɛ cä lar yɛ. Kɛ Amada, he was my best friend. Amada. So jɛn ɔ bi Kuoth Jehovah bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Gaŋa rɔɔdun. Lath a rɛy pal kä dun kɛ bä rɔɔdä lath kä diet. Kɛ bä wec bä lose. Wec mɛ, I don't ever know. Kua̱ mɛ dan dɔ̱ŋ bä lose kɛ point ɛ ciɛ wä already. You know. Kiɛ ciɛ wä already ni wän. But jɛ nɔ go̱rɛ jɛ wun nɛ bä wec bä lose. A wanɛ nɛ cɛ dhok. And ci riɛm cɛ dhok, I meant. Ci diabetes cɛ luny nyɔk nyɔk. Ɛ jɛ la point la ja luaŋ, ɛ jɛ mɛ kä la ja cuan and everything. So I realized that I need to do something about it. I'm not gonna work out, but you know, ba change in different way. Kɛ ŋa̱c way dan dɔ̱ŋ lɛn wec lɛn a lose kɛ jɛ kɛn way dan dɔ̱ŋ lɛn wec lɛn a gain kɛ jɛ. Because cak bɛ te kɛɛl kɛ yɛ gaŋ a rɔɔdun. The purpose of kä ji̱ rɛy tɛkä ɣöö bi survive bi te rɛy tɛkä. Ɛn ya kua ciötdä kua kam raan rɛy lɛm ni kun yɛn nɛy ti kɔn la guir kɛ ciötdä. I just don't like it. Thilɛ mi naŋ a thi̱n. But I just know, I don't think so. There's no reason for it. Ci na dee la guir kɛ kui̱dä. Ko thilɛ mi go̱o̱rä. Thilɛ kuäär mi go̱o̱rä, thilɛ leadership mi go̱o̱rä. Jiacɛ rɔɔdɛ kɛ run ɔm ba Kuoth ba la tɛ lɔc ba gaat kä ba kɛ naŋ luaak Kuoth. Ba gaat kä ba kɛ naŋ duel gɔ̱rä kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tɔ̱ni. And then ba lɛt kɛ ni̱n da̱ŋ ŋuan. Cä lɛ lɛt kɛ ni̱n da̱ŋ bäkɛl no more due to ɣöö nɛ lɛl a puɔ̱nydä lɛl a jɛ la mocɛ kɛ dizziness, blurred vision, shakiness, you know. Mɛn da̱n cɛ sugar cɛ low kɛ duŋdä te nɛn kɛ sugar, sugar la kui̱ ni jɛn. Ciɛ hyper, cia di̱t ni jɛn in sugar kɛ ɣöö la kui̱ ni jɛn, la low ni jɛn. And then yɔ mi cɛ kulɛ low jɛn bi kulɛ tekɛ jɛn wɛy da̱a̱n dɔ̱ŋ tekɛ mɔ. Kä tha̱a̱ŋ nath jɛn ɣöö la di̱tɛ mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ dhok kɛ ɣöö diabetes la ja ji̱ kɛ dhok puɔ̱ny. But jɛn ɣöö ji̱ kiɛ kɛ mɛn da̱a̱n cualɛ riɛm dee ji̱ dap kɛ jɛ. Kä dee tekɛ DNA, ciɛ kä tekɛ DNA, ji̱ kɛ jɛ kɛ DNA. Kɛ ɣöö ciɛ wa, you know. A nyɔk bɔn wee ciɛ ni mi the lar all the time. I make sure wä ni nɛ a nhɔk wä bä ciɛw, nhɔk jɛ wä bä ciɛw, nhɔk jɛ wä bä ciɛw rɛy tɛk ada. It's good that wä bi ciɛw. Kɛ mi ci dhok lap ji̱n lazy. Tha̱a̱ŋ nath mi ci dhok la puɔ̱nydu la gɔaa. Ɛn mi ci dhok la puɔ̱nydä la jiɛk kä lap ɛn a lazy. But nhɔk jɛ wä ni nɛ bä ciɛw. Kɛ bä kulɛ, biɛn kulɛ healthy. But ŋuɔt ɛ ta̱a̱n kɛ diabetes ni thi̱n. And it has nothing to do with wä ni nɛ ɛ miɛth ɛlɔ̱ŋ kiɛ kuan te kɔn te dee diabetes dee pɛn a kɔ lar ci ri̱ŋ, ci mɛn da̱a̱n cɔal i̱ sugar ni, milkshake ni ŋunä, ice cream, everything muɔny muɔny kɔn diaal tin fast food ni te kɔn dɔ̱ŋ ku diabetes la bɛ rɛydiɛn kiɛ dhok ciɛ jɛn. Is a genetic, ɛ bloodline, te rɛy riɛmda. Te rɛy riɛmda, kɛ ɣän cɛn ri̱ŋ cɛn kɛ cam te diaal tɔn cɛn kɛ cam. Ni mɛn da̱a̱n cɔal i̱ vegetable te kɔn kɛ la cam, lɛn a thatdɛ lɛn a thal kɛ jɛ, lɛn a thal a wä cuɔ wä ni jɛ kɛ pi̱w a pi̱w. And then yɔ bɛ cu moc kɛ katdɛ. And then that's it, bɛ cu cam. So jɛn wä thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ dee diabetes dee a dhil bɛ rɛy puɔ̱nydä kiɛ dhok dee a bɛ rɛy puɔ̱nydä kɛ jɛ. Thilɛ wɛy mi dɔ̱ŋ dee a ben kɛ jɛ. But kɛ wä tëëkɛ bloodline, boom. A bikɛ kɛ kɔr run da̱ŋ wärä bɛ lɛ jiɛn. Ci tɛ cɛ lɛ nyɔk kɛ luny jɔk kɛ nyɔk. But bɛ nyɔk kɛ jiɛn nyɔk kɛ wä dit I will be able to ba careful ba mɛn da̱a̱n dɔ̱ŋ ba weight ba lose. Ɛnɔ kɔn ta ca kua weight kɛ 150. So jɛn wä ca 20 pound cɛ kɛ gain. Ɛn ya bia nɛn, you know. Jɛn puɔ̱ny nɛn mɛ ŋuɔt a dhok a. I mean, ci dhok a loŋ a wanɛ. Ŋuɔt a thatay. But it's a genetic. So jɛn wä ci lɔcdä cɛ tɛth. Bɛ Kuoth Jehovah ba ti kɛɛl kɛ yɛ. Ɛn tëëkɛ comment mi ca la gɔr a ta lɔc nip nip. Oh, wow, ca kɔn tekɛ ji̱ kɛ 16 years. That's a lot. But easy juey. Mi dhok kɛ bɛc ɛ juey mi bɛc bɛc. But mi ciɛ wee ciɛ juey mi di̱i̱t alɔŋ wani kɛ all it takes is bi weight bi lose. Even though cäŋ dhok kɛ bɔn wee, you always have to work out, bi weight bi lose. Kä bi kuan ti kɔn ti tekɛ thiɔl ri̱ŋ kɛ ŋuni, all that thing, rice, pasta ni ŋuni, everything bikɛ päl. So and then that's it. Bi sugar bi a päl kɔ mɛ la riɛk dee sugar guɔr kɔ nhɔkä ti kɛ nhök mi kɛn yɛn nɛn. Mi ciɛ col ti rɛy duelu, rɛy dhɔaru. I am so blessed, ciɛ blessed kɛ jɛ laat. Nhɔkä cay so much. Ɛ jɛn kuan kɛl mi nhɔkä mi. Ala ni mi dan math ɛ jɛn cay dä. It's a lot. Ɛn tämɛ cä lɛ jek math ɛ jɛ baŋ thil thokɛr ala cɛ cuɔm lɛ cɛ wuɔ jɛ math, but ɛ jɛn ɛ ŋuɔt ɛ ba math bä cäŋ thilɛ thokɛr. But anyway, so watch out kɛ diabetes guɔrkä. Either dhok kiɛ ci dhok, it doesn't matter. Bɛ ji̱ dhil käp mi tëëkä bɛ lɛ lany dun. Bi Kuoth cak bɛ te kɛɛl kɛ yɛ, cä ruac a laat, cä testimony dä cä share. Mi kan mal ben kä Facebook Live, ɛn a thin mal puɔ̱nydä. Ci Kuoth cɛ jak kɛ ci ɛn a introvert. Okay, ci ɛn a introvert. Lu run cua look ɔ nɛnɛ kuɔny yɛn a mi tëë mi dɔ̱ŋ ci tuɔɔk ka a guɔrkä. Ɛ kɛ cän interest ni kun cän kɛ lät, cän kɛ lät kä cän yɛ contribute. Ŋa̱cä jɛ bä wä cä yɛ contribute bä cä kɔn luäk bä kä community. You know? So I'm not saying that earlier. Wä cän liw wä ni tam sin guɔr kam sorry, but thin 120. I know that. Nɔmɔ mi ni agreement mi ni lat kɔn Kuɔth. Okay? So, but wi̱i̱ muɔ̱n kɛ pek kɛ bär kɛ go̱rɛ jɛ ba ŋa̱c bɛ la lany dä wee di̱t. Cɛ kɛ ko ca gɛr. You know, on DNA, you guys know that o ca gɛr. So did I come back and worry? Kɛ di̱t ɛ go back kä liŋ li̱th completely. So go̱rɛ jɛ ba ŋa̱c, go̱rɛ jɛ ba ŋa̱c ɛ gɔaa pa̱ny ɛ gɔaa gɔaa. That's why jɛn go̱rɛ jɛ ba dhil down like 120 ko ba ŋa̱c ɛn the five generation cɛ rɔɔdɛ lɔ la di, where did it go? Ɛŋu ci lɔ tuɔɔkɔ? Just in case mi ci na guic piny muɔ̱ɔ̱n, you know. So bɛ Kuoth Jehova ba te kɛɛl kɛ yɛn nhɔk ɛ ro̱o̱dun, nhɔk rɔɔdu ji̱n kä ruaadu, nhɔk rɔɔdu ji̱n kä rɔ. Nhɔk rɔɔdu ji̱n kä rɔ, like truly nhɔk rɔɔdu ji̱n kä rɔɔdu, be who you are. Cia nhɔk rɔɔdɛ either ta̱a̱ kɛ cɔw thilɛ cɔw, either ta̱a̱ kɛ yio̱w thilɛ yio̱w, either ta̱a̱ kɛ lat thilɛ lat, either ɛ nyuan ci ɛ nyuan, anything na dɔ̱ŋ tin la na dir wal right now, ci kɛn a dir, I am in peace, I'm comfortable. I'm in peace, I'm comfortable. Ɛn a ta̱a̱ rɛy mal kä mäni ji̱n teni rɛy mal kä kɛ yiey ku. Ti kɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r, it doesn't matter. Okay? Ti kɛ duɔ̱ɔ̱r thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r, it do not matters. Okay? Ɛn go̱o̱r kä kɛn diaal bia pälikä. Bia pälikä. Okay? Läny ni rɔɔdu thuɔ̱k kɛ nhiam. Mi da̱a̱n ka̱n accept kɛ jɛ mɛs because kɛn yɛ la thuɔ̱k. Kɛn yɛ la thuɔ̱k. Nhɔk rɔɔdu. Ciek kɛ bum bum cɛ jiɛk, there's nothing wrong with it. Right now, buɔ̱m dä cɛ jiɛn, mi bika ko bum a biöth mëë dan cɛ jiɛn right now. Cɛ lɛl ŋuɔt kɛ buɔ̱m, ci na cuɔl. Cɛ cuɔl, okay, sorry. Cɛ cuɔl, ci ɛn ciek kɛ di̱i̱t. And taking care of God. Ɛ jɛn dan la goal, ɛn tämɛ right now, mɛ ci Kuoth a kamä mɔ. Mɛ ci Kuoth a kamä, a wä ba God ba kɛ rɔm. Ba kɛ take care. Ba kɛ naŋ duel gɔ̱rkä, kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw. Ba kɛ kam nyiŋkiɛn ti kɔn diaal te gör kɛn kɛ. Ba kɛ thatdä ba kɛ naŋ luaak Kuɔth. Ɛn ba rɔɔdɛ naŋ gua̱a̱ lat. Ba kɛ latdä kɛ, ɛ jɛn the goal dan ci Kuoth a kamä right now. That's why jɛn guɛ jɛ thil mi dɔ̱ŋ dee lɛ nyiera, kɛ thil mi dɔ̱ŋ dee lɛ gör. Okay. Guɛ jɛ jɛn guɛ jɛ mɔ, ni wee thil mi dɔ̱ŋ dee lɛ guer kɛ jɛ. Kan contribution, kan a lat kɛ jɛn guɔrɛ dan dɔ̱ŋ lɛ rɔɔdɛ mɛ. Matɛ jɛn ɔ ci ŋuan ni ti ŋuan lɔŋ ti ci thuɔk ci kɛ lät guäni kiɛ la ŋuak la ka contribute because misplace guäni kiɛ kɔn dial wä kɛ thin. Mi cɛ lɛ te mi dɔ̱ŋ lɛ raan dɛ thop down the road, mi dɔ̱ŋ thop raan down the road, bi one round, a point bɛ naŋ. Bɛ community bɛ wä lat, bɛ welcome duŋdɛ. You know, so take it easy rɛy tɛka. Right now, right kɔn, pacɛ take easy. Cu koŋ ka. Cu koŋ ka, cɛn koŋ ka ji̱. Take it easy. Cu koŋ ka, cɛn koŋ ka ji̱. Thilɛ mi kɔŋ kɔn. Thilɛ mi kɔŋ kɔn. But ya ci bɔth anak right now, jɛn ɔ ba mith. Kɔn ciɛn mal mith la mith ka ti muɔny muɔny ti tiani, like, you know, fruit and vegetables, so la bɔth na mal anak thin. Ɛ Kuoth Jehova ba te kɛɛl kɛ yɛ, take care of yourself, nhɔk rɔɔdu, nhɔk ciɛ mɔri, luäk ciɛ mɔri. Life it is what it is. Cu na kɔk. Mi ci raan ciɛ kɔk kɛ jɛn ɔ cu nɛy ti kɔn ti ci kɔk tɔn ɔ cu kɛ yɔŋ. Okay. Cu kɛ yɔŋ. Bi Kuoth cak bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Kua rɔɔdun support. All right, God bless. Ɛn ba video da ba gak.